so... Well, they were... I noticed that quite a lot of radios weren't left in the charger cradles, correct? When I come in, I put them all back in, and I saw loads of them straight away coming out. So if you reseat your radio, you give it like 10 seconds, and it will flash, and then stop flashing if it's actually full. It's a little check to do next time you come, but yeah, not really does that. Because I was very careful to be like... Yeah, hwnna'n iawn. Ie, hwnna'n iawn. Just making sure mine was in the right thing. So fi'n gweithio hwnna. Fi ddim eisiau sylwedd. There wasn't a lot of choice for me, unfortunately, but I managed to get this one, so... I don't know if it's going to be that good though, it was flashing, which means 80% full. Oh, really? Flashing green is 80% full. Fast flashing. Ie, mae'n ddim yn conflict, so fi'n gweithio hwnna fel, os ni'n cysaddu, dyna ni ddim bod yn yno. Good. Good. Reit, so ti'n nabod Kitty. Nabod Kitty, nabod Stuart. O ie, ffrind David. A John Kirk wedyn. So, Brydfad Donis, os ti'n ysgrifennu Donis... Synod, ie. So, yna le mae'n dod o. So, Brydfad Donis yw Stuart yn y fe? Na, Stuart yw Blancilla. Ie. Mae e o'r gwyr. A wedyn, Claire yw'r Ffraig. Mae John Kirk, ti'n gweld y car melyn lan fyna? Ie. Na i le fe fyna, John Kirk. Mae'n edrych ar y cefn. O, wych. So mae'n gallu fe beirniadu dosbarthiadau yma o'i gartref. Mae e mor agos. Ie, o, wych. Ie. A ti'n, oh my gosh, ti'n gwybod ti'n gwybod, ond jyst i'r goffa yn amlwg i'n ddechrau diwy, ond unwaith ti'n dechrau gwybod cleaning. Ie, mae hwnna'n iawn. Ie. Achos ti'n gwybod, ond i'n edrych nhw yn achos yn ddod, a mae'n gweithio o ran, achos mae'r pecynnau maen nhw'n dangos yn y rhaglen sy'n cael ei ddarlledu, maen nhw'n gynhwysfawr. Ie. Achos bod ni'n trafod, fi'n gwybod ni wedi trafod, a mae'n sy'n yn ail y drogys. Ie. A mae'n gweithio, achos maen nhw'n pecynnau llawn gwybodaeth. Ie. Ti'n modd? Ie. Really good. So, achos wedi sy'n gwneud yn ddau. Wedi gael one fake news. Wel, mae'n fwy mawr i newid e. Yn rhywbeth, yn rhywbeth yn rhywbeth. Fi jyst yn neud y eithriedig ar ymchwil. Yn falle bod yn Ie. Hefyd, wel, fi jyst yn gwybod yn gyflym. Fi'n cael y headset ar, jyst i fi, pan y cyfathrebiad i. O, unrhyw beth ti'n cael o ti? Na gywir. We're on air at 8. Bore da. Bore da. O. Ie. Bore da. Helo. Gret. Ti'n iawn? Ie. Ydw, good. O, gret. So fi jyst eisiau checo bod hwn yn gweithio, achos... So ti'n bod unwaith ni'n... Os fi eisiau gofyn rhywbeth wrtho ti Rhys a bod fi'n cael hunan? Ie, ti'n dawel iawn, ti'n siarad o'r hynna. O, ti'n bolon. Achos mae hwn yn werth y byd. Ti'n bod, unrhyw beth fi eisiau cael i ti, neu os fi eisiau gofyn am rif neu unrhyw beth. Mae hwn yn priceless. Na, ti'n glir, ond ti'n sefyll o'r cael ei papa mwy drwy ddweud. Na i weiddi! Price yn ôl o wan. Ie, siwmai, ti'n clywed fi? Ydw, dwi'n fi. Gaf fi troi hwnna lan. Ti'n o'r clwch. O, gret. Falle bod yn good thing, ddo Rhys. Clywed halen ar ddifrod yn glir, ond mae'n dawel a fi troi holl o lan yna. Dyma gael get a bit more. Ie, sori, ffilus i gael cyfle wedi diolch i chi gyd ddo. O, ti'n cofio? Go ahead. Sorry, ti'n gael pam yn gwybod yn dda. Oedd ei gyd yn gwybod pam ddys fy gofyn Sherry Sinead i na i diwedd. O, ti'n beth, nes i ddefnyddio fe i ddarllen a disgrifennu gwbl o lines a bethau fel la, so... She's holding the button down at the moment. Helo, siwmai, fel la, ie. Ti'n So where she's clywed off, fi? and now she's on again. A Now she's on. hwnna gyda Rhys. Helo, siwmai. Helo.
swap something in the box, alright? Felly, mae'r adran A yn y cylch ar hyn o bryd. Na, mae'r adran A yn y cylch. O, sori, ti'n meddwl pa gamra yna? Mae'r adran A yn y cylch yn barod. Hello, I just swapped your talk button, I'm sorry, to this one, mate. Hello. For the director. This one. Okay. Do you want to just Hello, Shmai, please. Ti'n clywed? We're on the fifth talkback, you know. Hello. I don't think there's anything different between the volume which is talking at, it's the same volume which is speaking at a programme. Is there a chance there's a cut in the actual reach on the telex? Ti'n clywed fi? Great. How's ComC coming through? Is ComC louder? Rhaid Hello, clywed. Shmai. Hello. Hello, Shmai. Ydy hwnna'n swnio'n iawn? I don't know if it's possible for you to add gain to the cross point and put it back on the original key so it's less confusing for them. So hwnna'n off. Oh, so is it better on the last key then? Tegwyn. Hello, ti'n clywed fi, Rodri? I might just move the direct on this onto the fifth key as well so it makes sense for them then quickly. Rodri. Just going to do one more change. Sorry. Os amgen y ti Rhys? Helo. Ti'n hapus ar y dechrau jyst sgwrs gyffredinol gyda Owen, ie? Nes bod ni'n gwybod pryd i fynd. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes ato ni ar ail ddornod y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Mae'r niwl wedi codi ac i ni yn codi'r llen ar y cystadlu yn y Prif Gylch ar ddydd Mawrth. Yn glynu at y traddodiad a bore yma mae'r cyfrwy wedi ddiosg. Ar ôl y cystadlu ddod tan gyfrwy, mi fydd y cystadlu heddi mewn llaw. Byddwch chi'n falch o glywed bod fi ddim yn hwylio'r llong me ar ben yn hunan. Heddi eto, mae yna gwmni gyda fi a wedyn ni, mae fe yw capten y llong a gweud y gwir, Owen Griffiths.
Wel, bore da heledd, a diolch i ti am y croeso caredig, a braf i'w cael bod nôl yn dy gwmni unwaith yn rhagor eleni fel yr arfer. A tithe hefyd, oeddi'r 364 o ddwrnodau diwetha, wedi dy 3 dydd ddechrau? Wel, ydy, mae wedi bod yn flwyddyn dda. Mae'r llais bach yn gryg bore yma. Rhaid i fi glero'r llais, ond bydd yna gysadlu brwd yn y cylch y bore yma, a dwi'n siŵr bydd hynny'n clero'r llais yn y man. Yn sicr. Ac i ni yn edrych ar y stoc ifanc fel yr arfer ar yr ail ddornod yn dyn ni. Maen nhw wedi dechrau dod mewn yn barod i'r Prif Gylch. Ydyn. Mae gyda ni'r adrannau y stoc ifanc y bore yma. Mae gyda ni'r merlod Cymreig, y merlod mynydd Cymreig. Felly dyma ni yng nghanol y Prif Gylch, a mae yn sedd ardderchog i ni bob blwyddyn i ni'n dweud hynny ac i ni'n gweld y cwbl o'n blaen ni fan hyn. Yr cyfrwy wedi ddiosg ddo, a mi oedd i gysgu gyfle o gwbl i weld y cystadlu ddo? Felly, yn anffodus, o'n i ddim yma ddoe, ond dwi yma am 2 ddwrnod heddi ac yfori i weld yr adrannau Cymreig mewn llaw, a fyddwn ni'n 2 yn tywys y gynulleidfa trwy'r adrannau yma dros y 2 ddiwrnod. I ni'n gweld bob blwyddyn, ac i ni'n gweud bob blwyddyn, bod hon yn ffenest siop ardderchog yn dwi i'r byd cyffyle ac yn sicr gyda'r bridiau Cymreig. Pan ti'n gweld sylw'r byd ar y Prif Gylch? Ydy, mae hynny'n hollol wir heledd. Mae'r byd yn edrych ar y cyffyle yma, yn edrych ar y cylch yma ar hyn o bryd. Fydd yna bobl o Awstralia wedi codi'n gynnar neu mynd i'r gwely'n hwyr mwyn sicrhau bod nhw'n gweld y dosbarthiadau yma. Rhai wedi dod drosodd i weld y sioe yn fyw wrth gwrs, ond mae yna bobl o bob rhan o'r byd yma, rhai o'r iseldiroedd, pobl o Loegr, pobl o America. Mae'r sioe yma yn unigryw iawn oherwydd dwi ddim yn meddwl bod yna'r un sioe yn y byd sydd yn denu pobl o draws y byd i weld yr adrannau Cymreig fel mae'r sioe yma yn gwneud. Glywes i rhywun yn disgrifio y Prif Gylch fel theatr, a wi'n yn credu bod nhw'n anghywir, bod nhw'n bell o'i le. Na, mae hynny'n hollol wir, a mae'r llenni wedi codi ar y gystadlu erbyn hyn hefyd wrth gwrs. Mae'r cylch heddiw wedi rannu yn 2, ac mae'n llyged ni nawr yn y canol, achos yma fyddwn ni drwy'r dydd yn edrych ar yr adran A, y merlod mynydd Cymreig. Y cystadlu wedi dechrau gyda'r ebolion blwydd. Yn wir, Brian a Jennifer Thompson, Pennec Gypsy King yw'r ebol blwydd yma. Brian yn arddangos. Felly, dosbarth cryf yw'r dosbarth cyntaf yma i'r beirniad. Kitty Bodili o Frydfa Glebdale o'r Fenni. Ac os oes diddordeb gyda unrhyw un sydd yn edrych ac yn gwrando heddi, a bod da chi ddiddordeb mewn adran benodol, cofiwch mae pob un o'r adrannau yn cael ei ffrydio'n fyw ar y we drwy gydol yr wythnos. Felly os da chi ddiddordeb penodol, sy'n rhaid chi golli eiliad o'r cystadlu fan hyn yn Llanelwedd. Cole Potillo, eiddo y diweddar Ann Overton Ablett a Sam Mosley yn arddangos. Dyma dy adran di. Dyma dy arbenigedd di yr adran A. Wel, ie, un o'r adrannau. Mae'r teulu wedi bod yn magu adran Ec a adran D ers blynyddau maith. Ni'n medru olrhain y teulu nôl i 1892, dwi'n meddwl, gyda'r cobiau Cymreig. Ond dileit personol yw'r adran A. Mae gyda fi dros 10 o gyffyle adran A erbyn hyn, ond fel teulu y cobiau Cymreig a'r adran Ec i ni wedi bod yn cadw ar hyd y blynydde. Felly, dileit eitha diweddar yw'r adran A yn y 10 mlynedd diwetha i fi'n bersonol, Eledd. Felly, beth nath agor y drws i ti 10 mlynedd yn ôl i'r adran A? Felly, nes i dechrau gyda ebol o Frydfa Ceilan, Dr Wyn Davies, un o'r goreuon wrth gwrs, y diweddar erbyn hyn. Felly, fe nath agor y drws hynny fi gyda'r adran A, ond wrth gwrs,
y teulu wedi bod yn cadw cyffyle ers cyn co. I ni'n gallu olrhain hanes y teulu a hanes y cyffyle nôl yn gyfartal mewn ffordd. Mae yna brydferthwch mawr yn perthyn i'r adran A, yn dros pan ti'n edrych ar beth fydd Kitty Bodley yn edrych amdano fe, Kitty yn beirniadu. Ie, mae hynny'n wir. Felly'r ceffyl yma, Thistledown Jungle Book, eiddo Sandy Anderson, brydfa Thistledown. Gareth Lapin yn arddangos wrth gwrs. Felly, i fy nôl i'r cwestiwn, wyt ti'n gofyn beth fydd Kitty yn chwilio amdano heddi. Mae Kitty yn berson sydd â diddordeb mawr yn y dan gyfrwy, felly fydd pen llinyn yn bwysig iawn iddi hi. Fydd symudiad hefyd yn bwysig. Felly, fydd hi'n chwilio am geffyl fydd yn medru cael cyfrwy arno mewn cwpl o flynyddau. Felly, fel wnaethon ni sôn, mae'r pen llinyn, felly hyd y gwddwg a siap y gwddwg yn bwysig iawn yn ogystal â'r symudiad gyfer hynny. Felly, Joe Shield, Four Oaks Lightning McQueen yw'r ebol yma. Joe yn byw yn lleol, yn Llanfair y Miallt, felly heb deithio yn rhy bell y bore yma. Felly dyma ni y beirniad yn y llwyd, yn gwylio, yn edrych ar y camera ar hyn o bryd. Yn aml iawn, mae'n anodd gweld pwy yw pwy, mae'r stiwardiad mor smart yr un. Mae hynny'n hollol wir. Mor trwsiadus ar beirniad i hunain. Mae hynny'n hollol wir. Fydd sawl stiward wedi bod yn siopa gwisg newydd yn barod i'r sioe, ond fel o ti'n sôn yn aml iawn, mae'r beirniad a'r stiwardiad mor smart a'i gilydd. Dyma ni, Islyn Grosyn, yn iddau Chris Piper. Allan o'r marcheniarth showbiz a'r gaseg Islyn Grigiar. Wyt ti'n sôn am mewn blynydde bydde ti eisiau marchogaeth y ceffyl yma, felly edrych ar ddyfodol a potensial mae'r beirniad hefyd heddi gyda'r stoc ifanc. Ie, mae hynny'n hollol wir, ond gyda'r anifeiliaid yma, maen nhw'n gallu newid siwr gymaint, ond fydd Kitty yn chwilio am geffyl sydd yn edrych yn dda ar y dydd. Mae'n bwysig bod hi'n beirniadu ar y dydd wrth gwrs, ond yn ogystal hefyd chwilio am y siap y ceffyl, mae hynny'n bwysig iawn, y pen llinyn, y symudiad, y ffordd mae ceffyl yn dala ei hunan hefyd, mae hynny'n holl bwysig. Y nodweddion ar y pen hefyd y llyged mawr, y ffroenau. Ie, mae hynny'n wir. Mae rhaid bod y ceffyl yn edrych yn Gymreig iawn, ond os wyt ti'n meddwl am ceffyl dan gyfrwy, ond dal y cyfrwy mae'r pen yn gwneud, felly bosib bod y pen ddim mor bwysig i'r dan gyfrwy, ond mae'n bwysig bod nhw'n edrych yn Gymraeg ar yr un pryd. Felly tipyn o gysadlu yn y dosbarth cyntaf. Un ar 15 yn y dosbarth yma, ac o'r hyn wyt ti wedi weld, achos i ti a Kitty a finne yn gweld rhain am y tro cynta, dyma'r cyfle cynta i greu argraff. Beth yw'r argraffiadau o'r dosbarth hyn ar hyn o bryd? Felly, o'r olwg gynta, mae'n amlwg mae'n dosbarth cryf iawn, mae yna ambell i geffyl wedi dal sylw'n barod, ond fydd Kitty nawr yn gofyn iddyn nhw gwneud sioe unigol. Byddwn ni wedyn yn cael cyfle i astudio'r cyfle yma yn fwy manwl, ond wedi cael golwg ar nhw'n gyflym hyd yma. A mae pethau medru newid siwr gymaint hefyd, maen nhw'n gallu dod fewn yn edrych yn arbennig, ond maen nhw'n gallu gwywo hefyd, felly mae'n bwysig bod nhw'n cynnal yr egni hynny hyd y diwedd. Dyna ni Kitty Bodley yn beirniadu yr adran A drwy gydol y dydd heddi. A mi fydd Kitty yn beirniadu cofim i'm ham. Ie, mae hynny'n wir. Mae mam dal gyda ni wrth gwrs, Jill Williams, ond Jill wedi bod yn cadw cyffylau ers blynydde maith yn enw cyfarwydd iawn, yn wyneb cyfarwydd iawn, ond erbyn hyn, Kitty sydd yn gwneud ei beirniadu, mam eriod wedi cael y gwahoddiad hynny i beirniadu yn y sioe frenhinol. Felly, fel nes i sôn, mae'n beirniadu yma heddi fel cofeb yw mam mewn ffordd, bod ei mam dal gyda ni, wedi colli'r siawns nath ei mam hi yn anffodus. A mae'n dangos pwysigrwydd pasio diddordeb ymlaen o genedlaeth i genedlaeth. Ie, mae hynny'n wir. Mi oedd Jill a diddordeb mawr iawn yn y Britiau Cymreig, ond
bosib bod gyda Kitty mwy o ddiddordeb. Mae hi'n cystadlu'n frwd iawn gyda'r dan gyfrwy. Yn ogystal ar mewn llaw, mae wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn rhyw wythnos yn ddau yn ôl gyda Glebdale Geronimo. Rhif 50 fi'n credu wedi cael ei dynnu mewn Thistledown Jungle Book. Ie, wir. Yn rhyfedd iawn, tad y ceffyl yma, nath Kitty rhoi tad y ceffyl yma yn bencampwr yn y ffair eia nôl yn 2021. Felly, yn amlwg, mae'n gwybod y patrwm mae'n chwilio amdano. Bydd Kitty heb gweld gwad y ceffyl yma lan hyd yma. Felly mae'n diddorol gweld ei bod hi'n driw iawn i'r teip. A mae dy ti ffydd pellach wedyn ni mewn beirniad os wyt ti'n gweld patrwm? Ie, mae hynny'n wir. Mae'n dangos bod hi'n gyson yn dweud y ffordd mae'n asesu a'r ffordd mae'n gosod. Mae gofyn bod gyda'r beirniadu ceffylau oherwydd mae llygad y byd arni hi ar hyn o bryd, felly mae'n bwysig bod hi yn driw iawn i'r hyn mae hi'n gadw adre a'r hyn mae hi'n hoffi hefyd. Felly Gareth Lapping yn arddangos i Sandy Anderson, brydfa Thistledown. Sandy sy'n berchen ar sioe ceffyl y flwyddyn hefyd, fel mae'n digwydd bod. Mae cofio mai stoc ifanc yw'r rhain, a oblygiadau dod mewn i Prif Gylch yn rhywbeth ychwanegol falle i feddwl pan i ti'n dangos stoc ifanc. Dim gymaint o brofiad ar rhai hun, felly mae yna rhyw fath o elfen arall yn dod mewn di. Ie, mae rhai o'r cyffel yma yn ddibrofiad. Allu di weid, rhai nhw heb fod i sioe o'r blaen, mae gyda ni ambell i gyn-enillydd yma wrth gwrs. Dwi wedi gweld enillydd y ffair eia yn y cylch. Dwi'n meddwl bod y lawr yr rhestr ar y foment, ond mae pethau'n gallu newid yn gyflym iawn gyda'r cystadlu yma. Ond dwi'n meddwl yr un sy'n ar y brig ar hyn o bryd, dwi ddim yn credu bod y ceffyl yma wedi cael ei arddangos o'r blaen. Mae'r niwl wedi codi, ac i ni'n codi'r llen ar y cystadlu yn y Prif Gylch, ac yn glynu at y traddodiad bore yma, y cyfrwy wedi ddiosg, a'r cystadlu mewn llaw wedi dechrau. Ar hyn o bryd mae'n golwg ni yn y canol fyny. Yr stoc ifanc sydd ar Fôredi Mawrth fel arfer, ac yn y canol, Merlod Mynydd Cymreig, yr adran A i ebolion blwydd. Ac i ni'n gweld yn asesu ac yn dechrau ar ei gwaith fyny yn beirniadu'r gystadleuaeth hon Kitty Bodley o Abergavenny. Yn edrych yn hynod o smart. Ac wrth yn ochr i, wi'n falch o groesawu Owen Griffiths yn ôl. Croeso ato ni, Owen. Wel, diolch am y croeso, Caredig Heledd, a braf i'w cael bod nôl yn dy gwmni, un o'r goreion. Cyfeir at ti dina neu ti fyna? Na, dim o gwbl. Ie, 364 o ddwrnodau wedi pasio ers i fi dy weld i ddiwetha, ac y flwyddyn ddiwetha wedi bod yn ddechau iawn, ydy? Ydy, mae'r blwyddyn wedi hedfan, wrth gwrs, mae'n teimlo fel petai hi, ond yn ddoi, o'n i yn cwmni'n gilydd yn y blwch sylwebu yma. Ond mae'n braf cael bod nôl ar yr ail ddiwrnod y cystadlu yn y Prif Gylch yn Llanelwedd. Fel o ti'n sôn, mae'r llenni wedi codi ar y cystadlu, a'r cystadlu wedi dechrau erbyn hyn. A dyma'r un sy'n ar y brig gyda ni yn y dosbarth cyntaf yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Gareth Lapping yn arddangos ar ran Sandy Anderson, Thistledown Jungle Book. Sandy Anderson a'i gysylltiad cryf gyda sioe ceffyl y flwyddyn yn berchen. Ie wir, perchenog yr ebol blwydd yma. Dwi ddim yn meddwl bod yr ebol yma wedi cael ei arddangos yn y gorffennol, ond ebolion blwydd i nhw, felly dechrau gyrfa i nifer o'r cyffylau yma. Kitty Bodley i ni'n gweld fyny yn yr het y beirniadu yr adran A drwy gydol y dydd, ac Kitty o ardal y Fenni, a mae wedi gweud i hunan y mae'n beirniadu heddi fel diolch i'w mham. Ie, mae hynny'n hollol wir. I mam Jill Williams, i mam yn dipyn o gymeriad, ond eriod wedi cael y gwahoddiad hynny i feirniadu yn y sioe frenhinol yn anffodus. Ond fel o ti'n sôn, mae
mae Kitty yn beirniadu fel clod yw mam mewn ffordd. Mae mam dal gyda ni wrth gwrs, ond bellach mae mam rhy hen i feirniadu, felly mae'n braf gweld Kitty yn cadw'r traddodiad i fynd hefyd, herwydd mae teulu Kitty yn hen law ar yr adrannau Cymreig yma. Brydfa Glebdale. Yn wir o'r fenni, felly Kitty ddim wedi bod ar y panel beirniadu ers blynydde maith, ond wedi beirniadu yn y Ffaerea nôl yn 2021, wedi bod dramor yn Awstralia, mi oedd yn Gwlad Czech rhai wythnosau nôl hefyd yn beirniadu, felly tipyn o brofiad gyda Kitty. Bod hi heb bod ar y panel beirniadu ers blynydde maith, mae yna dipyn o brofiad magu ar ddangos gyda Kitty. Atgoffa ni o'r nodweddion fydd Kitty yn edrych amdanyn nhw gyda yr adran A ar stoc ifanc. Yn amlwg mae'n anodd iawn darllen meddwl person, ond byddwn ni'n tybio fydd hi'n chwilio am geffyl sydd yn medru cael ei gyfrwyo. Mae Kitty wedi bod yn magu ceffylau sydd wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn droion. Felly mae'r pen llinyn hynny'n bwysig, y ffordd mae'r ceffyl wedyn yn cario hunan, y pen yn uchel. Y symudiad yn gywir, felly dim gormod o'r ben glin yn cael ei defnyddio, ond eisiau gweld y ceffyl yn cyfro'r ddeiar, felly gweld y gos yn mynd mlaen o flaen y ceffyl. Hefyd, mae angen bod y cefn yn gryf iawn hefyd i gario'r cyfrwy a i gario plentyn hefyd, felly ceffylau dan gyfrwy fydd llawer o'r ceffylau yma i blant wrth gwrs. Felly, megis dechrau yma gwaith Kitty, a digon o ddifanwch o'n blaen ni fan hyn hefyd yn y Prif Gylch ar y fore di Mawrth. Yr ysbryd yn uchel. Yr ysbryd yn uchel. Y ceffyl yma wedi ennill yn y Ffaerea, y llynedd. Y ceffyl yma yn eiddo i Rhys Freeman, Peniel Crusader. Felly fe nath ennill y dosbarth yr ebolion yn y Ffaerea llynedd. Wedi cael ei arddangos dipyn, felly yn brofiadol iawn. Ond yw profiad ddim wastod yn cario'r dydd. Gyda'r rhai sydd heb cael ei arddangos o'r blaen, wyt ti'n gweld nhw'n o bosib yn fwy siarp. Wedyn, mae'r rhai sydd wedi cael ei arddangos dipyn wedyn wedi gwywo erbyn hyn. Odi hwnna'n mynd yn ei herbyn nhw os dyn nhw ychydig bach rhy siarp? Mae'n gallu bod. Mae gyd i wneud a medru sianelu'r egni na mewn i berfformiad da, yn dywe. Weithiau, mae'r nerfau yn gallu bod yn ormod i'r rhai ohonyn nhw. Gyda eraill, mae'n gallu defnyddio'r nerfau hynny i'w advantage mewn ffordd. Eiddo y diweddar Ann Overton Ablett, Ann yn enw cyfarwydd iawn yn myd y merlod Cymreig, Brydfa Couln, Sam Mosley sy'n arddangos y ceffyl yma, Couln Portofillo, neu Portillo hyd yn oed. Mae'n gymaint o enwau yn y Beibl fel ni'n galw e. Yn wir. Felly'r ceffyl yma wedi cael ei arddangos dipyn yn y gorffennol, ddim i weld yn gyfarwydd iawn ar eisteddle. Bod e wedi cael ei arddangos, mae'r awyrgylch yma yn y sioe frenhinol yn wahanol iawn wrth gwrs i'r sioe eraill. Mae yna nifer yn ostwr amseru'n gywir yn bachu'r y cyfle i arddangos yn y Ffaerea hefyd, ydyn nhw, cyn y sioe fawr? Ydy, mae hynny yn wir. Bydd llawer o rhain wedi bod yn y Ffaerea, wedi bod mewn amryw o sioeau bach hefyd. Gyda'r sioeau bach, bosib bod yr awyrgylch ddim cweit yr un peth. A mae hynny'n gallu cael argraff ar y cyffylau ar y dydd wedyn. Edrych ar y ceffyl yma, oedi'r dish, os angen hwnnw hefyd? Ie, mae hynny'n o fantes, gallu bod o fantes. Mae yn gwneud y pen i edrych yn Gymreig iawn. Bosib, gormod o dish yn gallu bod yn edrychiad arabaidd. Wyt ti ddim eisiau nhw edrych yn rhy arabaidd, ti eisiau nhw edrych yn Gymreig, ond yn sicr mae'r siarp y pen y dish fel ti'n sôn, mae hwnna'n nodweddol iawn o'r brydiau Cymreig. Y llyged mawr? Llyged mawr, ie, yn wir.
Felly, rhywun lleol. Ie, Joe Shiel. Yw'r ceffil yma. Four Oaks Lightning McQueen. Ac wyt ti'n gweld gwahaniaeth maint o fewn y dosbarth yn dwyt ti? Ie, mae hynny'n wir. Mae'r ceffylau yma yn tyfu yn wahanol i gilydd. Erbyn maen nhw'n cyrraedd rhyw oedran 7 oed, enghraifft, maen nhw'n fwy cyson o ran eu maint. Ond gyda'r oedran ifanc, mae'n anodd iawn tybio os ydyn nhw'n mynd i dyfu'n gyflym neu yn araf. Ond wyt ti mwy neu lai yn beirniadu beth yw dy dyflan di ar y dornod, wyt? Ie, mae hynny'n hollol wir. Mae rhaid beirniadu ar y dydd. Mae hynny yn bwysig. A maen nhw'n gallu newid siwr gymaint hefyd dros y blynydde. Yn aml iawn ti'n cael ebol sy'n arbennig o dda, ond erbyn bod yn geffil hun, mae wedi newid siwr gymaint, dyw ddim yn geffil cystal. Ac mae yna rai eraill wedyn, maen nhw fel elyrch, maen nhw'n cael eu geni yn salw bron, ac wedyn ti'n gweld nhw fel merch hun, a maen nhw'n brydferth iawn. Wedi tyfu mewn fi hunain. Ie, hynny yn wir. A mae hynny'n wir gyda llawer o'r cyffylau yma hefyd, felly mae rhaid bod gyda ti dipyn o patience. Mae rhaid ti sefyll wrth eu ochr nhw trwy'r da a'r drwg. Dyna chi'r olygfa ar fore dydd Mawrth a gyferbyn fyny yn y brif eisteddle, dyna'n cartre ni am yr wythnos. Di ni'n cwyno dim. Mae dyn ni sefe ardderchog, Owen Griffiths yn gwmni fi bore yma, ac mae yn wledd i'r ligad yn dwi. Ie, mae'n braf gweld yr adrannau Cymreig yma yn y cylch ochr wrth ochr. Yr ebolion blwydd sydd gyda ni ar hyn o bryd, yr adran A yn y canol, mae gyda ni'r cobiau Cymreig wedyn yn y gogledd, ac wedyn yn yr ochr dwyreiniol, mae gyda ni'r adran ec. Ond newn ni ganolbwyntio am y tro ar yr adran D yn rhan ogleddol y Prif Gylch. Y cobiau Cymreig, yr ebolion yn parhau gyda'r stoc ifanc ac yn beirniadu'r gystadleuaeth hon gŵr, bron y bod ella gystadlu o adre. Ie, mae hynny'n wir. Ei beirniadu, dylen ni wedi. Ie, gyda fe feirniadu o stafell flan bron. Mae'n gallu gweld y cylch yma o'i die. Ni'n gallu gweld ei die o'r blwch yma, fel mae'n digwydd bod. Mae mor agos. John Kirk, wrth gwrs, brydfa Donis Llanfair y Miallt. Felly'r ebolion blwydd David Hughes o Tregaron yw'r gŵr yma. David yn chwaraewr rygbi brwd. A fydd y ffitrwydd yn dod yn ddefnyddiol iawn heddi wrth arwen Yn wir. cobiau. Felly o'n i'n sôn gynne gyda'r adran A o edrych ar ddyfodol a photensial yr ceffylau gyda'r stoc ifanc, ac i ni'n edrych yr un peth yn dynnu gyda'r adran D, y dyfodol mewn ffordd. Ie, mae dyfodol yn bwysig iawn, ond mae'r gyffylau yma'n gallu newid dipyn erbyn bod nhw'n gyffylau hun. Mae yna gyfrifoldeb ar y beirniad i beirniadu ar y dydd wrth gwrs, felly mae'n rhaid bod yn mynd am y ceffyl sy'n edrych ar ei orau ac sy'n perfformio orau heddi, ond yn cefn i ben, mi fydd gyda fe deip, a bydd e'n ceisio bod yn driw i'r teip hynny hefyd. Os dati amcan beth yw i deip? Felly, gyda Mr Kirk, mae e'n draddodiadol i ni'n meddwl am brydfa Donis gyda'r adran ec, ond mae wedi cael cryn lwyddiant gyda'r cobiau Cymreig yn ogystal. Byddwn i'n dweud fydd yn chwilio am geffyl traddodiadol, ond mae pobl yn aml iawn yn gofyn beth yw traddodiadol. Beth yw traddodiadol? Dyna fe. Felly,
Mae'r siwrlen, neu'r macsen, sef y blew ar y trad, mae hwnna'n draddodiadol iawn o'r bryd Cymreig. Wyt ti ddim eisiau gormod, oherwydd os mae gyda ti gormod, mae'n adlewyrchu gwad y ceffyl gwedd, felly wyt ti ddim eisiau gormod o hynny. Wyt ti eisiau'r ceffyl edrych yn Gymraeg, wyt ti eisiau'r pen fod yn bert, y llyged yn fawr, y clustau yn fach. Maen nhw'n gweud, gyda'r clustau, os nhw'n fwy na llon llaw, maen nhw'n rhy fawr. Mae'r pen llinyn yn bwysig hefyd, mae rhaid bod yna asgwrn, mae'r asgwrn canon, sef yr asgwrn ar gwylod y gos, mae rhaid i hwnna fod yn fyr, a mae hwnna'n draddodiadol gysylltiedig ar brydau Cymreig. Felly, y peth yw, mae pobl yn gweld y gair traddodiadol yn wahanol hefyd. Ond fydden ni'n meddwl fydd John Kirk yn mynd am deip i ti'n cysylltu ar gorffennol ceffyl o bosib sydd yn tynnu cart. Cefndir John Kirk, dyn o Linden, yw yn reiddiol. Mi oedd ei deulu yn cadw ceffylau oedd yn tynnu certiau ar draws Llundain, certiau llath. Felly fydden ni'n meddwl bydd hynny yn cefn i ben, fi eisiau bod yn driw i gorffennol. Mae hwnna'n ychwanegu rhywbeth arall yn dweud pan ti'n dod ar elfen bersonol. Twtio hireth, falle? Mae hynny'n wir. A dyna sy'n neud cysadlu mor ddiddorol. Mae pawb yn dod â diddordeb neu profiad personol i'r beirniadu. A dyna sy'n gwneud y cysadlu mor ddifyr, ynddo fe, mae pawb yn hoffi rhywbeth gwahanol. Ond ddiwrnod John yw i heddi, John Kirk, y beirniad, a bydd hi'n ddiddorol gweld sydd bydd e'n ei gosod nhw ar ddiwedd y dydd. Wy'n credu bod ni'n newydd weld un o ser llynedd fyna, do Freddie Deacon yn arwen. Mi oedd Freddie yn arddangos, dwi'n meddwl, i Glebdale y llynedd, Glebdale Deja Vu, dwi'n meddwl, os dwi'n cofyn iawn, ond cath tipyn o lwyddiant yn y sioe y llynedd, ond erbyn hyn yn dangos y cobiau Cymreig heddiw. Felly, dosbarth cryf ar gŵr lleol John Kirk o Lanfair y Miallt yn parhau a'i waith o bendroni a phwyso a mesur gyda'r cobiau Cymreig a dosbarth i'r ebolion blwydd. Nôl â ni i'r canol ar gyfer yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, yr ebolion blwydd. Ag y Kitty Bodley, Brydfa Glebdale, ardal y fenni yn cael golwg manylach wedi edrych arnyn nhw i gyd gyda'i gilydd, ond yn dilyn traddodiad, pob un ohonyn nhw'n cael y cyfle i arddangos yn unigol. A hwn sydd mor bwysig, Owen, yr cerdded a'r trot nôl tuag at y beirniad. Dyma le wyt ti'n gweld patrwm y ceffyl yn fyw mewn ffordd. Patrwm y ceffyl, y symudiad hefyd sy'n holl bwysig i'r dangyfrwy. Mae'n bwysig bod y ceffyl yn symud yn syth, felly fydd Kitty'n edrych ar y carnau yn sicrhau bod nhw ddim yn troi fewn nac allan. Mae'r symudiad hefyd yn bwysig o ran y penglin. Mae'n bwysig bod y penglin ddim yn rhy uchel gyda'r symudiad, a bod nhw'n cyfro deiar hefyd, sef bod y gos yna'n mynd allan o flaen y ceffyl pan maen nhw'n symud.
Mae'n wych gweld yr trinwyr ifanc hefyd yn dwy yn arwen yn cael y cyfle i ddod i'r Prif Gylch, a pan ti'n meddwl am y safon sydd yma ar bri a gael bod yn y sioe. Mae'n dipyn o brofiad. Ie, ni'n gweld y fwy o bosib gyda'r adran A, sef yr adran lleia o ran maint. Ti'n gweld pobl yn dechrau bant gyda'r adran A ac wedyn yn symud i fyny i'r adrannau eraill. Lot o bobl ifanc yn cystadlu yn y copiau ar adran ec wrth gwrs, ond fel arfer maen nhw'n dechrau bant gyda'r adran A. Fi'n credu mai Mary Verstappen sydd fan hyn. Allan o'r march Hope Prince Llywelyn a'r gaseg Calmer Mirror Edition. Ie, brydfa Hope o gyrion Llandeilo fel mae'n digwydd bod. Harris yr Hope. Mae'n siŵr os ti'n nabod nhw heledd, ond yn lleol iawn i ti. Efe ti gat Newyn? Teg at Talethyche. Ie, na ti, wy'n gwybod le mae Hope ar y cornel. Dyna fe. Na ti. Mae hwnna wybodaeth lleol iawn fyna nawr, wy'n gwybod. Dyma ni Rola ond un yn cael ei feirniadu. Ie, wir. Luso Benji, iddo i Lucy Courtney Roberts. Allan o'r march Heniarth Question a'r gaseg Zonofid Mary J. Blige. Ie, y gaseg o'r Iseldiroedd. A'r feirniad Kitty Bodilli yn taflu golwg manwl iawn ar y ceffyl yma. Os tipyn o ddiddordeb gyda'r Brydiau Cymreig o'r Iseldiroedd? Ydy, mae'n boblogaidd iawn yn yr Iseldiroedd. Mae Australia hefyd yn debyg iawn i'r Iseldiroedd. Pan o'n i'n cyrraedd bore, mae'r person cyntaf nes i weld o dyn o'r Iseldiroedd fel mae'n digwydd bod. Felly, dwi'n yn siŵr pam yn hollol, ond mae'r delight yn fawr iawn yn yr Iseldiroedd. Felly, Lucy Courtney Roberts, Luso Benji. Ni'n gweld y stiwardiad hefyd yn neud i gwaith yn ardderchog yn cadw trefen, a pan wyt ti'n meddwl am yr amserlen sydd angen, mae angen bod yn gyson ac yn driw i'r amserlen, a mae hwnna'n dipyn o bwysau hefyd yn dywer y stiwardiad a'r beirniad hefyd. Ydy, mae'n gofyn cadw i'r amserlen fel o ti'n sôn. Mae yna gloc i gael yn nghanol y cylch, wrth gwrs, a ni'n dilyn y cloc yna'n fanwl iawn. Felly, mae yna bwysau ar y beirniad i sicrhau bod hi ddim yn rhedeg drosto na rhedeg dano, a mae'r cyfrifoldeb hynny wedyn yn cael ei gyfathrebu trwy'r stiwardiad. 1 ar 15 wy'n credu oedd yn y dosbarth yma, yndy fe? Ie, dwi'n meddwl bod ti'n wir. Dwi'n meddwl bod hwn yw'r ceffyl diwetha sy'n gwneud y sioe unigol. Mae'r 16 yn y cylch wedyn yn gwneud rhestr i lawr o flaen yr eisteddle. Felly'r adran A, yr ebolion blwydd yw'r rhain. Pyrtwel Hugo fan hyn, allan o'r march blaenau Feipin a'r gaseg Maes Gwyn Havaiana. Yn eiddo'i Callum a Jade Curry. Braf gweld yr haul yn disgleirio ac yn dangos yr ebolion blwydd ar ei gore. Yng nghanol y Prif Gylch, mae'n i'r Merlod Mynydd Cymreig yr adran A. Dyma fydd 'u cartre nhw drwy gydol y dydd heddi. Pob un o'r Merlod Mynydd Cymreig wedi cael ei beirniadu yn unigol bellach, ac Owen Kitty Bodley wedi bod yn neud ei gwaith yn eitha cyson ac yn eitha chwim. Chwim iawn, wedi bod yn gyflym iawn dwi gyda'r beirniadu yma. Mae'n taro golwg ar y rhestr sydd gyda'i ar y bryd, ar y brig brydfa Thistledown Jungle Book, Gareth Lapping sy'n arddangos ar ran y perchennog Sandy Anderson. Mandy Higgins yn ail, Simon Charlesworth yn arddangos, Pinewell Hegarty. Pennech Gypsy King wy'n credu sy'n drydydd. Dyna fe, dyna'r tri sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond mae'n cerdded i lawr y llinell. O edrych ar y tri sydd ar y brig, wyt ti'n gweld y patrwm? Ie, mae wedi bod yn gyson iawn yn ei theipi byddwn ni'n dweud. Mae'r tri cyntaf, ti'n gweld bod yna ben llinyn, y cyntaf yn cario i
gorff yn dda, mae ben yn uchel yn dweud, ti'n gweld ceffil, mae'n browd iawn yn dweud yr ceffil cyntaf yna, mae dipyn o ben llun iddo fe hefyd, ond dwi ddim ar ben eto, gellith pethau newid yn gyflym iawn. A dyma'r eiliadau, dyma le dyn nhw ddim, wel, yn amlwg yr un sydd ar y brig, ddim eisiau bethau newid. Maen nhw'n neud popeth o fewn i gallu yn dyn nhw fel y trinwyr i ddal sylw'r ceffil i ddangos ar ei gorau. Ie, ond mae gyda ti ambell i geffil wedyn sydd yn gwneud y gwaith yn hawdd iawn. Byddwn ni'n dweud bod y ceffil yma'n dala i ben yn naturiol yn uchel, yn dwe? Odi. A natur eitha tawel i weld. Ydy, mae natur yn bwysig iawn gyda'r adron na, oherwydd bydd angen i nhw fod yn geffylau marchogaeth i blant. Felly mae'n bwysig iawn bod nhw yn geffylau tawel a bod y temperament yn un da, wrth gwrs. Fi'n credu bod y cardiau yn dechrau dod allan ydyn. Ond dwi ddim ar ben eto, Heledd. Na, wy'n gwybod. Ti'n ti bron yn timlo nhw'n dylai anal yn dwyt ti? Wyt ti yn wyt. Hawdd iawn i ni sy'n eistedd fan hyn. Hawdd iawn, dwi. Ond Kitty, wel, yn hamddenol iawn, yn mwynhau'r diwrnod byddwn ni'n dweud. Ond dwi ddim ar ben eto. A fydd Thistledown Jungle Book yn dal gafel ar y safle cynta. Kitty, y beirniad yn y siaced lwyd, a mae'r het i ffwrdd. Ardderchog. Y stiward Edwin Prosser wedi diosgar het ac yn dangos mae'r enillydd yw Thistledown Jungle Book yn fab Ilar Dakota a'r fam Thistledown Jungle Queen. Felly pob clod i'r enillydd Sandy Anderson a Thistledown Jungle Book. Da iawn nhw. Come for a walk, come on. The first result of the day, now going to the 150 section, that's the name of this meeting today. And first, went to number 50. This is Thistledown Jungle Book, the captain of Sandy Anderson, shown there by Brian Hopkins. Second was 57, and this is Kyle Hegarty, the property of Martin Higgins from Suffolk, shown there by Simon Charlesworth. Third was 67, this is Heather 63, the property of Brian Thompson, David Wood from Lancashire. Fourth was 55, this is Heather Sader, the property of Christine Freeman from Welsh. Gareth Lapping, Pencampwr y ffair. Gareth Lapping fan hyn, Pencampwr y ffair eia. Ie, wir, fe, ath y brif Pencampwr i het, felly wedi cael 2 flynedd dda iawn. Nid ar chwarae bach mae cael gafel ar y wobr gynta yn y sioe fawr, ond dyna'n union nath Thistledown Jungle Book ar ben i ddigon. Llon gyferchedau mowr iawn fyny i Gareth Lapping hefyd. So moving on now to class 9, and this is number 3 of Devon Miller. So Costa now, Nicholas, Alpha Blue, these are the teams of Leicester, and then that's on the Well, Gareth Lapping, the producer from Hereford, I imagine you've got a very busy week, but what a start winning this Section A Colts class. Yes, it's unbelievable. I couldn't believe it. Definitely didn't expect it, to be honest.
showing on behalf of Sandy Anderson, I believe, of the Thistledown stud. How many of his have you got up here this week? I think we got 4 of his this week. Yeah, so a couple of section Bs and a part bred on Thursday as well. Well, a very busy week for you, and of course your wife, Kerry. I'm sure you're all here with lots of ponies. You've got the Yearling Championship coming up. Good luck for the rest of the day, and I'm sure I'll be seeing a lot more of you. Perfect. Thank you very much. Thank you. Llongyfarchiadau. Mae'r beirniadu yn parhau ac wrth i ni droi'n golygon nawr at rhan ucha y Prif Gylch. Yma i ni'n galw'r rhan gogleddol. Dyma yr adran dy, yr cobiau Cymreig, yr ebolion blwydd. Ag yn beirniadu'r gystadleuaeth hon, Mr John Kirk. Ie, y gŵr yn y canol, Aled wedyn y steward a Cemais sydd wrth i ochr e. Anodd iawn weithiau os nag wyt ti'n nabod nhw, gwahaniaethu gan bod pawb mor smart bellach. Mae hynny'n wir, mae pawb a bowler, mae pawb a siwt hefyd, a pawb yn smart iawn. Felly Gemma Paxford, ni'n gweld ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod y dosbarth yma ar ddod i ben. Dwi'n meddwl bod e wedi gosod nhw unwaith, mae nhw wedi danfon nhw nôl allan, a fydd yn tynnu nhw fewn wedyn yn y rhestr terfynol. John Kirk, brydfa Donis, yn beirniadu, yn ŵr lleol. Yn lleol iawn, gallu di ddim fod yn fwy lleol wrth gwrs, ond mae John Kirk, mae'n gallu gweld y cylch yma o'i ystafell wely bron. Mae'n gallu gweld ceiau i ffermau Pen Mawrth o'r cylch yma, o'r blwch sylwebu hyd yn oed. Felly, y brydfa Donis sy'n ddiddorol iawn, os ti'n ysgrifennu'r gair Donis ffordd arall rownd, mae'n sillafu synod. Felly mae parch mawr iawn i brydfa synod sydd wedi bod yn gysylltiedig ar adran ec, ar y cobiau Cymreig, a'r adran a hefyd ers blynyddau maith. Nawr, wy'n credu nôl ar y brig i ni yn gweld Llan Morlais Buster. Ie, Llan Morlais, brydfa o'r gwyr ger Abertawe. Sgwn i os mae fan hyn fydd hi'n aros. Ie, Mark Swiston yw'r perchennog Christian Harris wedyn yn arddangos. Casgo Brenin Dafydd yw'r tad cyn enillydd yma yn y sioe frenhinol, a'r fam wedyn Llan Morlais, The Temptress. A mae'n wych yn dwi pan wyt ti'n clywed yr enwau mynd dod nôl fel Casgob Brenin Dafydd a'r llinach. Ie, mae hynny'n wir. Ie, a'r ail wedyn Gemma Paxford, Cynera Fireball, y tad Bryn Sir Mab y Brenin, Cillebec, Carolina. Ceffyl yma dwi'n meddwl wedi cael ei fagu yn yr iseldiroedd gan deulu Baca. Ond ai fel hyn fydd hi. Fi'n credu bod y cardiau a'r hosglymau i'w gweld, ond os dim byd yn derfynol eto. I ni eiliadau wy'n credu i ffwrdd o ddod o hyd pa ebol fydd yn mynd ar wobr gynta yma yng nghystadleuaeth cynta gyda'r adran dy, y cobiau Cymreig. Mr John Kirk, brydfa Donis, wedi bod yn beirniadu'r gystadleuaeth hon, a fe fydd, wrth gwrs, yn beirniadu yr adran dy drwy gydol y dydd. Dyma fe. Ie, dyma'r dyn holl bwysig yn ei siwt las a'i bowler llwyd. A Cemais Evans wedyn, y steward wrth ei ochr ar y chwith. Felly, Llan Morlais, Buster sy'n ar y brig, ar hyn o bryd Christian Harris sy'n arddangos, a ran Mark Swiston o'r gwyr ger Abertawe. A mae yna enwogrwydd fan hyn allan o'r march Casgob Brenin Dafydd. Ie, Brenin Dafydd yn gyn bencampwr yma yn y sioe frenhinol. A gwych clywed yr enw yma yn codi pen yn aml ar hyd y blynyddau. Ie, ti'n gweld yr un llinach yn codi ben yn aml iawn. Bosib fydd John Kirk yn
yn driw iawn i'r teip hynny, felly bosib byddwn ni'n gweld yr enw Casgo Brenin Dafydd yn ymddangos mwy nag unwaith yn ystod y sioe yma. Ond a fydd Llanmorlais Temptation yn dal gafel ar y safle cynta. Mae'n edrych yn fanylach hyd at ddiwedd y rhes. A mae hwnna gystal â dim pan wyt ti'n newid lleoliad tuag at ddiwedd y rhes hefyd, yn dwi? Mae hwnna gallu golygu dipyn i ti fel rhywun sydd yn bridio ac yn dangos. O, mae pawb yn hoffi symud lan safle neu ddoen, dyn nhw, ti'n gwybod? Edi ffwrdd. Mae wedi diosg. Mae'n swyddogol. Mae'r morthwl wedi disgyn. Ie, Llanmorlais Temptation sydd yn hawlio'r dydd. Christian Harris yn arddangos ar ran Mark Swiston. A mae'r siglo llaw yn hynod gadarn. Cadarn iawn, dyna'r gair oedd yn mynd trwy men hi hefyd ar pan nes i sôn. Felly, ochrau gwyr? Ie, dyna fe. Mark Swiston yw'r bridiwr, bridfa Llanmorlais. Felly, yn ail wedyn mae gyda ni Gemma Paxford, Cynera Fireball, Bryn Sir, Mab y Brenin o'r Tad a Cilebec Carolina y Fam. Ond Llanmorlais Temptation. Christian Harris yn dangos a'r llun holl bwysig na. Ie, moment fawr, mae'n bwysig bod ti'n cael y llun. Y llun fydd yn atgoffa yr perchennog o'r diwrnod arbennig yma. Eiliad i'w thrysori i Llanmorlais Temptation a Christian Harris yn arwen ac yn gwasgu pob diferyn o'r profiad unigryw yma a llongyfarchiadau mowr iawn ar ddod yn fuddigol yr ebol blwydd gyda'r adran dy. Well, Christian Harris, you're a little bit out of breath here after running around the main ring, but I think it was worth it. It's our dream when we show in ponies, and it's what it's about. I'm tough for Mark Swiston. Michelle, who does them every day, it's awesome. It's brilliant. What makes the Royal Welsh in winning here so special? Well, look at it, isn't it? Well, it's unbelievable, isn't it, you know? Second every year, but to win a Royal Welsh is the best, isn't it? As you say, every breeder's dream. I'm not going to keep you because I know you've got another one in the next class. You're already sweating. There's more sweat to come, I'm sure. Pob lwc gyda'r dyfodol a llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Thank you very much, Diolch.
Nôl i'r canol ewn ni at y merlod mynydd Cymreig yr adran A i'r ebolesu ar adfeirch blwyddod. Ac ebolesu ag adfeirch yn aml iawn yn rhannu dosbarth Owen. Ie, mae hynny'n wir, felly mae wedi ebolesu bosib o gyda ti ambell i adfarch yn y dosbarth yma hefyd, ond fydd y mwyafrif o rhain yn ebolesu. Felly Anwen Griffiths, Craig Eva Elegant, sydd gyda ni ar hyn o bryd, sef yr eboles flwydd adran A. Daniel Eiling, Springborn Classy Lady. Wernderus Caramel y Tad a Springborn Clemency. Odi'r ebolesu ar adfeirch yn rhannu dosbarth gan bod yna lai o adfeirch? Ie, yn aml iawn, gyda'r sioe frenhino, mae yna ddosbarth i gael i'r adferch i hunain erbyn hyn. Yn y gorffennol doedd dim y dosbarth i gael, felly maen nhw wedi cadw yr adferch gyda'r ebolesu hefyd, neu gyda'r cesig. Felly mae hwnna'n yn hen traddodiad. Dosbarth cryf di nawr. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, dyna le mae cartre yr adran ec drwy gydol y dydd. A'r dosbarth cynta yw'r merlod Cymreig Tape Cop i'r ebolion blwydd. Stuart Morgan yn beirniadu y gystadleuaeth yma a'r adran yma drwy gydol y dydd. 19 yn y dosbarth Owen, felly mae'n dosbarth cryf. Ydy, mae'n dosbarth da iawn yn dweud i ddechrau'r dydd. Nes i sôn fyna, Stuart Morgan yw'r beirniad o Frydfa Blaencilla yn y gwyr ger Abertawe. Stuart yn gyn chwaraewr rygbi i'r Strade, i'r Scarlet sydd yn yn y Strade. Ond y ceffylau yn ei wade hefyd. Ceffylau yn ei wade. Mae wraig e wedyn Claire a diddordeb mawr iawn yn ogystal a'i dad yng Nghyfraith, sef Brydfa Windmill. A dyw wir i wed gath Stuart i geffyl cynta pan oedd e gwmpas rhyw 10 oed ar adran ec oedd hi hefyd? Ie, dwi'n meddwl bod ti'n wir fyna, ond yn amlwg iawn cath y ceffyl yn argraff mawr arno fe, oherwydd dyma ni heddi mae'n beirniadu'r sioe frenhinol. Felly dyma'r drefen ar hyn o bryd fel mae wedi gosod wedi bod yn beirniadu'n unigol. Ie, Stuart yn cerdded yn awdurdodol iawn yn dywe, yn smart iawn eto, gyda'i siwt a'i fowler. A nodweddion yr adran ec. Pan i ti'n sôn am rhein, ti'n dod yn agosach wrth gwrs at y cobyn. Ie, mae'r maint yn mynd i fyny yn dywe. Ti'n dechrau bant gyda'r adran A, sef y rhai lleia o ran maint. A wedyn mae gyda ti'r adran B, wedyn sef y rhai sydd wedi cael ei magu gyfer marchogaeth yn draddodiadol. A wedyn mae gyda ti'r adran ec yr un maint ar adran B, ond y bosib bach yn gryfach o ran i asgwrn. A wedyn y cobiau Cymreig wrth gwrs yw'r rhai mwyaf o ran maint. Dyma'r un sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond mae pethau'n gallu newid. Mae Stuart wedi danfon nhw'n nôl allan. Felly mae'r eiliad yma ni'n bwysig iawn. Mae'r un sydd ar y brig, dwi'n siŵr, yn gobeithio fydd e'n cadw i le. Ti'n gweld pob un ohonyn nhw yn rhoi o'i gorau i ddal gafel ar yr ebolion. Ie wir, cwm awr Avenger
yw'r un sy'n ar y brig ar hyn o bryd, eiddo Bowsfield a Cooper. Dyma ni Stewart, y beirniad eleni. Yn tafoli, yn craffu i sicrhau pwy fydd yn mynd ar wobr gynta, gan gofio bod na sawl beirniad o gwmpas y cylch hefyd yn dos. Mae pawb yn feirniad. Ie, ond dim yn unig o amgylch y cylch, ond mae gyda ti llyged y byd arno hwn ar y cylchoedd yma ar hyn o bryd. Mae yna pobl Australia, o America, o'r iseldiroedd draws y byd yn taflu golwg ar y cylchoedd yma. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, dyma le fydd cartre y merlod Cymreig teip cob, yr adran ec drwy gydol y dydd heddi. Y dosbarth cynta yw'r ebolion blwydd. Yn beirniadu yr adran ec, mae Mr Stuart Morgan o'r Gwyr. Wy'n credu, Owen, bod yna newidiaeth wedi bod rhwng y safleoedd, os? Ie, yn sicr. Y cynta'r ail wedi newid rown, dwi'n meddwl. I ni'n gweld Kelly Gibbons, Glynwyn, Austin Powers wedi dod fyny'r brig. Mam y ceffyl yma, Glynwyn, Annie Power. Nath hi fynd ar brif bencampwriaeth yma rhyw 2 flynedd yn ôl. Dwi'n mynd siŵr os ti'n cofio heledd. Ond yn amlwg, y llinach yma yn dod i'r brig unwaith yn rhagor fel hifen yn diwe. Ydi. A dyna bwysigrwydd pan maen nhw yn cael I beirniadu yn unigol, os nad yw'r beirniad yn hollol siŵr, y cyfle ola I gerdded, I gael y symudiad a'r llun cywir cyflawn o'r ceffyl. Ie, a mae'n bwysig bod y ceffyl yma'n cynnal ei hunain I hyd y diwedd oherwydd mae'r beirniad yn medru newid pethau ar y funed ola fel I ni wedi gweld yma nawr. Does dim eiliad I ymlacio nagos. Ond mae'r het dwi'n credu ydi wedi ddiosg. A ganadlwn. Eiliad arbennig fyny. Glynwyn Austin Powers yn mynd â hi a braf gweld y gyfeillgarwch wir. Hefyd rhwng y cystadleuwyr. Ie. Scott Gibbons yn arddangos. Glynwyn Austin Powers. Glebdale Ding Dong yw'r tad. Brydfa Glebdale yw Brydfa Kitty yn yr adran A, wrth gwrs. A Kitty sy'n beirniadu heddi. Yr adran A, wrth gwrs, ie. Felly dyna ni, mae'n derfynol. A Stuart Morgan o'r Gwyr wedi wneud I benderfyniad. A dyma ni felly ganlyniad cyntaf bore yn yr adran ac. Our judge in the section C's has made a decision in the first class of the morning, the yearly court class. And it gives us great pleasure to welcome Sam Thomas from Locksley Solicitors, the sponsor for the junior classes here today, to the ring to present the awards. Felly, dyma sut y mae here. Here are the results. In first, in class 52, is number 562, and this is Glynwyn Austin Powers, property of Kelly Gibbons, shown here today by Scott Gibbons. Felly, llongyfarchiadau mawr I chi. In second, we have 558. Mawrth Avenger, property of C&L Bowsfield and Cooper. Yn y drydedd safle, in third we have Bowman Brothers with Trenewydd Nathan, and this is number 559. In fourth we have 572, Hannah Parr with Infield Black Russian. Yn bumed heddiw, in fifth, 575. Jodie Sillett with Dicot Chris Brown. Ac yn chweched o'r yma, in sixth, we have 578. And this is Ross Thomas with Ronas / Harry.
Mae'r holl waith paratoi ar ymdrech wedi talu ar ei ganfed a Glynwyn Austin Powers yn sicrhau'r wobr gynta yn y Prif Gylch heddi. Llongyfarchiadau mowr iawn i Scott a Kelly Gibbons. A dyma ni yr ebol blwydd gyda'r adran ec yn mynd â hi. And in third and drydydd 559. The Bowerman Brothers, Ternewydd Nathan. A dosbarth nesaf yn yr adranach fydd y dosbarth ar gyfer FYW neu adfeil fluid. So the next class in the section C will be the yearly filly or gelding class. We are very grateful this year to Locksley Solicitors for sponsoring the Welsh ponies of Cobb type and specifically the junior classes here today. Locksley is a specialist law firm advising on all aspects of rural property and agricultural business. The firm acts for clients throughout Wales and England. Locksley's lawyers advise on farm sales and purchases, agricultural tenancies, planning and development, wills and probates, succession issues and property disputes. We are very grateful to Sam Thomas for representing Locksley Solicitors here today to present the awards for the section. Felly, ydyn yn gwerthfawrogi cefnogaeth cyfreithwyr Locksley tuag at adran Morlog y Beint Cob yr adran ec yma heddiw. Well, Scott Gibbons, you are here with a Royal Welsh Red Rosette. How are you feeling? Fantastic. It was worth, we set off, well, alarm clock went off at 11:45 this morning in Yorkshire. We set off about 2 o'clock, so it's been a long journey straight in. Got here for about 6, so amazing, it's fantastic. So that is a very long journey, isn't it? Is this the only pony you've got competing up here? Section 8-year-old filly later on, a junior gelding and a senior Baron mare tomorrow. So lots of running over the next few days. It is, yeah, it is. This one's real special because it's out of any power. It's her first foal and she was Supreme Champion here in 2022. So, and I also noticed he is by. There we go. We'll get there in the end. He is by a stallion bred by Kitty Bodley, who is of course judging the Section A. Yep. So there's a lot going on in this ring, isn't there? Many congratulations. I hope you get some rest today after that long journey, but I think this is going to keep you awake for a while. Yeah, thank you very much. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Yng nghanol y Prif Gylch, mae'r merlod mynydd Cymreig yn draddodiadol ar bore dydd Mawrth ac yn cadw cwmni I fi fan hyn yn y Prif Sylwebaeth mae Rob Jones ac y dosbarth i'r ebolesu neu adferch blwydd, Rob, sydd dan ni'n sylw. A dosbarth cryf. Fel arfer mae'r ebolesu neu'r adferch blwydd o hyd yn ddosbarth cryf yn y sioe frenhinol, ond a wi ddim yn credu bod blwyddyn hyn yn exception o gwbl. Un o ddoi'n Dalan Ligadi yn glir, ond wrth gwrs dim ond barn Kitty Bodley neu Catherine Bodley, fel o'n i'n gweld I anyway ar bapur, o'n i'n meddwl pwy hwnna? Kitty. Kitty I bawb sy'n nabod hi. I dewis hi sy'n o'r bwysig wrth gwrs. Wedi dewis yr ebol blwydd. I'r ail ddosbarth yn yr adran yr ebolesu neu adferch.
Wel, Eirig Einon yw'r dyn sydd o blaenau ni, ac wrth gwrs, dyn ni gyfarwydd iawn yn gweld Eirig yn dangos yr hanfryd, y cyffel y chwaraeon, ambell i gob, ond ddim gymryd ar yr adran a, ond dwi'n meddwl y bolus bach Ela'r ferch yw hon. O, rhywbeth i'r ferch yma. Cilmeri Desire yw hon. Wrth y march Hope Prince Llywelyn ac allan o Cilmeri Surprise Edition. Rhif 92, David Hibbert o Gogledd Cymru, Pont Blyddyn Nancy. March Pont Blyddyn Gerallt ac allan o'r gaseg Pont Blyddyn Dilys. Wrth gwrs, dyma Kitty. Yn berniadu'n siŵr smart heddi, dwi. Yndi, smart iawn. Nes i siarad efo'i ar nos Sul. Nes i gofyn os oedd hi wedi cael gwisgydd newydd ac oedd hi'n deud fyddai'n smart iawn. Oedd yr ateb ac wrth gwrs yn llawn hyder fel mae Kitty. Wel, mae'r het yn bwysig. Rhywun wedi wneud i yna bygyddenni. Ac wrth gwrs oedd hi'n gweud bod yr het wedi dod o'r rhywun sydd yn gwisgo'r teulu frenhinol. O, ochr y teg. So, mae yna standard i gael mae heddi. 74. Dyma ni Danwood Sienna gyda Hannah Atkinson o Swydd Efrog. Y march Thistledown Iceman ac allan o Brackenrig Swci. Just informing people who are watching from the grandstand around the ring, the sections and the classes that are introduced. The far side by the member centre. Catherine Bodley, wrth gwrs, Kitty, yn Abergyfenni'n reiddiol. Brydfer Glebdale sydd wedi magu Rob ceffylau llwyddiannus iawn dros y blynydde. Does dim adran dyn nhw ddim wedi magu. Mae rhaid cofio wrth gwrs i mam, Jill, ac fi'n gwybod mae Kitty yn parchu hi yn cytuno i ferniadu fan hyn y blwyddyn hyn, a yn parchu'r y bywiad ceffylau mae wedi cael yn dyfa, fel o ti'n gweud, oeddi maen nhw wedi magu'r A, B, C, D, ceffylau rhanfryd a'r Palabinos, a wedi cael tipyn bach o lwyddiant gyda nhw gyd yn y sioe frenhinol dros y blynydde. Cos mae Jill yn cymeriad hefyd yn dydi. Wel, dyna un gair am Jill yn dyfa, cymeriad. Si sylwi fod Jill wedi dod lawr i wylio Kitty bore yma ar ei mobility scooter, ac lawr yn y ffrant, a wedyn oedden ni wedi colli Jill, mae erbyn hyn yn y Royal Box. Sydd yn addas iawn, sy'n ni'n deud. Ie, a dyna le dim ei fod yn dyfa, Jill. Williams, Brydfa. Glebdale. Mae ni Chris Cobley. Tryfel. Bolis bach sydd wedi cael ei ddangos dipyn yr ham am barod. Wrth gwrs 79 yw'r nifer. JNS Cyddi, felly dangos i rhywun arall wedyn ni. Ceidrith Sia. 75, Springbone Classy Lady yw'r ebolus yma, gyda Daniel Eiling. Ac yn un o sawl ebolus neu adfarch blwydd sydd yn cystadlu yma yn yr adran A y bore yma yn y Prif Gylch. Daniel Eiling, Springbone Classy Lady. Gan y march Werdenderys Caramel ac allan o Springbone Clemency. Pob parch i Kitty, ti'n gwybod, mae pawb sydd yn berson yn magu adran A, maen nhw gyd wedi dod o dano i gael ei barnu. A dwi'n meddwl dyna di'r gwahaniaeth pan ych chi, a dwi'n meddwl bod yn iawn i ddweud efo'r adran D a'r adran E heddiw, mae pobl sydd yn magu, mae gen nhw parch a pobl eraill sydd yn magu hefyd. A dyw hwnna ddim o hyd y ces, ydw i, ti'n gwybod. Mae bobl yn dywys yn galed, ond mae Kitty, mae bron bawb sydd yn magu a dyle fod, maen nhw gyd wedi dod o dano ddi. Mae ni 77, Serena Crump, Rookery Heaven Sent, wrth Rookery Rocketman ac allan o Rookery High Spirit.
Ebolis nice, Rob. Odi mai, o'n i just yn syni, fel mae'r ferch yn disgwyl fel i mam sy'r un y cromp yn dywi. Maen nhw fel twins mewn amser. A lwcus i gael merch sydd â diddordeb yn yr teulu, wrth gwrs, Brydfa Rwcwri yn hen enw, tra ni gweld yn benni, ond mae'r dyfodol yn saff yn dwylo. 95. Geian Lotty. Bechnogaeth E.A. Jones wrth y march Rhydyfelin Satellite ac allan o Pengraig Gwynora. Gael ei arddangos gen Holly Roberts. O, dyma'r hat, David. Rhaid ni gael golwg yn hwn. Gwerth yr arian, Rob? Ydy, wel, so mae'n gwybod lot yn bwyty nhw. Mae'n disgwyl yn un da i fi. Gwrs Holly a Gethin yn brysur yn arddangos yw'r wythnos yma. Wrth gwrs, Holly wedi cael ei magu yn dangos bob penwythnos yn rhywle. O, di wi? Gyda'i dad i Graham Roberts. Merch Graham Roberts, wel. Graham y trwser Roberts, yn dyfe. Mae fe wedi tawelu tyma bach yn y blynydde cynt, yn yw e? A dyn ni'n ddiolchgar am hynna hefyd. Ni'n sôn am y lliwiau oedd e'n arfer gwisgo ar ei drwser, ond... Wel, dyma ni Dr Dora. Dr Dora, wrth gwrs, ie. Islyn Cariad Pyr. Wrth y march, Eniath Showbiz, ac allan o Islyn Cariad Gwyn. Wi o hyd yn ffili cofio, mae ddwy war yn dod. Dora yw'r doctor, a mae un arall yn milfeddyg. Eleri yw'r milfeddyg. Reit, achos o'n i glebran i un, a bwyt ti rhywbeth oedd o'n bod ar y geffil, oedd hi'n edrych yn o fi'n bach yn siom, tymor, ond na fe. Ie, wrth gwrs, o traws fynydd. Erbyn hyn mae Dora yn doctor yn meddyg yn y Fermo. Ac o ryw 11 o cyffyle y wythnos yma sydd gen nhw. Wir. Lawr yn y sioe. Mae yna deulu gyda i helpu. Dyma Ashley Oldroyd. Danash Angel Enchanted. Wrth gwrs, mae Dan Williamson ac Ashley Oldroyd wedi cael dipyn o lwyddiant dros y blynydde diwetha yn bencampwr cwpl o flynydde nôl gyda Idyllic Spectre ac yn cael pencampwriaeth y stoc ifanc llynedd gyda Lynad Dyfenni. Do. So mae'r boys yma sydd wedi ymgartrefi yn y Dolgellau, yn reiddiol o Manceinion, yn cael dipyn o lwyddiant gyda'r adran A. Wrth y march casgob Wild at Heart ac allan o Idyllic Angel of Music. Patrwn falle, wedyn ni, dala llygad. Mrs Bodily. Mae'r boys wedi bod rhoi glyfar dros y cwbl o flynyddoedd diwetha. Yndyn nhw. O ran, just yn dod â rhywbeth sydd yn addas i'r beuned i'r sioe. Ie, a pyrnu'n dda fyd. Pyrnu'n dda. Ac wrth gwrs, lwcus i fod yn magu mlaen yn dda fyd. Ashley sydd yn neud y dangos rhan amla. Ac Dan sydd yn neud y paratoi. O, i fe, na fel mae'n gweithio i fe. Da iawn, Danash Angel Enchanted. Brian Thompson. The Penech Miss World. Wedi cael gwobr y trydydd yn credu yn yr ddosbarth cynt. Hwni o'n eitha well fan hyn eto. Batrwm o geffil sy'n mynd i siwto Kitty wedyn ni. Kitty wrth gwrs yn un sydd am y marchogaeth. A mae wedi bod digon clir wrth gwrs bod hi'n edrych am rhywbeth sy'n tyma bach o ffrant arno fe. Rhywbeth patrwn o boni gallu di reido, rhywbeth sy'n symud yn rhydd fyd. Ac wedyn ni, tyma bach o uchder a tyma bach o sgôp fyd i Kitty yn dyfe, achos... Dyna maen nhw'n dweud, ydych chi siarad efo Kitty neu Jill, eisiau magu ar gyfer cyffylau neu merlod ar gyfer plant. Ie, wy'n cytuno, ie. A mae digon clir yn hwnna fyd, dim ond siarad yw e, ti'n gweld yn ei stoci un rhyw ti. A di'n wir, mae gormod o stoc i siarad am, wrth gwrs, glibdel ding-dong, fe oedd hwnna mewn llaw yn is-bengampwr yn sioe ceffil y flwyddyn, a ceffil gorau mewn llaw yn y wlad un blwyddyn. Ac
Pendog Pageboy, mae nhw wedi pyrnu y march na yn ddiweddar, wrth gwrs. Mae fe wedi cael medal aur fan hyn blwyddyn diwetha neu blwyddyn cynni. So mae nhw'n dewis ac yn fysi yn magu fel teulu, wrth gwrs. A magu David, a dangos da, dyn nhw fel teulu. Wel, dyna mae Kitty wedi bod yn neud wrth yma. Oedd e? Ie. Oedd i'n fan o Sil. Si siarad fe'n o Sil ac yn dweud bod hi'n rhyfedd pidio dangos cyffyle eleni, so ar y gwartheg oedd hi ar dydd llun. Ie. Odi, mae digon clir mae'n rhywbeth i symud. Na beth mae wedi gweud. A ni wedi gweld digon o ddewis yma yn y dosbarth hyn. Bryn Sion Myrtle i Ceri Ffel. Wrth y march Heniath Showbiz. Ac allan o Bryn Sion Manon. Adam Fletcher. 1-1-5 gyda Llanddewi Brefi Queen Bee. Wrth y march Comedi Bonwr ac allan o'r gaseg Llanddewi Brefi Caris. Adam Fletcher un arall sydd yn dangos dipyn. Dosbarth cryf, David, wedyn ni, o'r ebolesu blwydd yma. Mae'r un gorau ar hyn o bryd yn yr adran A, ynddo fe? 1-7, Judith Reid, Haverford, Itzel. Wrth gwrs, sori, Rob, jyst i agoffa chi, bod rhai o'r rhain wedi cael ei anfon allan o'r dosbarth, ydw i'n iawn i ddeud? Bod na ddwy rhes wedi bod? Wi ddim yn siŵr i wedi gweithio ti. Fi'n credu bod na'n wir. Cadw'r gorau mewn, wrth gwrs. Judith Reid sy'n berchen hon yn cael ei cynhyrchu gen Lowry Reid o Brydfa Tingwndwn, wrth gwrs Shea Price yn cymryd ar owennau heddiw. So bod Lowry'n brysur yn y cylchoedd eraill. Ie. Wrth y march Springborn Caradog ac allan o Haverford Ivy. A pawb sy'n abod Kitty yn sicr yn cytuno bod hi'n licio cael chat bach, ond dim lot o amser yn y cylch heddi, ys e. Mae'n gwneud gwaith digon ffast yma. A mae rhaid fyd ar niwmerau hyn. Graham Roberts. O'n i'n mynd i weid Graham y dyn o'r trwser. Does dim lot o liw heddi. Mae pethau chwrdd i symud lan i'r Cris nawr, ynddo e? Mae'r trwser eitha llwm, ond mae'r Cris na yn ffantastig, mae'n rhaid gweud. Un dim 4, cath Owen Lilly, Catums Allegra. Wrth y march Allen's Gold Solstice ac allan o Catums Calendar Girl. Idyllic, dwi'n nabod ar y gwallt na. Gwrs Brydfa Idyllic yn ffyddlon iawn yn dangos yma bob blwyddyn. A wneud na fyd. Lliga glas. Un ffasiwn maen nhw'n gweud. Dim byd yn erbyn e. Mae rhaid yn meddwl yn erbyn e, ond dim ond lliw yw e. There's Kilby yn trafod. Idyllic Governess. Wrth y march Spring Lane Dragoon ac allan o Idyllic Gwynefie.
God, dyma eboles sydd wedi dalan gadi, mae rhaid gweud. Roedd hwn i fewn yn hyfryd. A ti fyd, ie. Na, mae'n anferth o eboles blwydd yn dwi. Ac yn Gymraeg, wedi trafod a troi mas yn berffeth. Gwrth y march, Eilir Dakota, sydd gath ei magu gen Owen, sydd wedi bod yn y blwch bore yma. Ie. A'r march na, tad yr ebol blwyddyn i llofyd, so mae Owen yn cael diwrnod bach eitha da. Thistledown Sugarloaf. Mae'n tynnu wrth y march Eilir Dakota ac allan o Thistledown Copacabana. Greu ddangos gen Liesl Mead. Ond na wen fach i weld gen Kitty? Dwi'n meddwl bod na. Anodd gweud. Mae rhaid gweud, yn y farn i fi'n dwlu ar yr eboles na. Y perchynog wrth gwrs, Sandy Anderson o'r brydfa enwog Thistledown, sy'n magu A B, ac yn dwylo brofiadus Liesl Mead, sydd yn cael yr run gynta o'r wythnos, wedyn ni bydd sawl bydd hi'n brysur, dwi'n siŵr, o'r cylch yn dod. Ond mae hon, mae rhywbeth am hon i fi. Hwn i a bydd Kitty yn cytuno. Fe nes y Daifig, Sunwillow Freya. Brydfa Sunwillow, wrth gwrs, wel, beth gallwn ni weid am wyt nhw, maen nhw wedi bod mynd am blynyddau, wrth gwrs, a Vanessa wedi cymryd mlaen wrth ei mam, Wendy Frank, a colli cawnt o sawl anifel da a cesig da maen nhw wedi magu a gwerthu, ac sy'n cadw magu mlaen yn ddafyd. Mae'n ddiddorol cael gweld y dylanwad mae ceffylau Sunwillow wedi cael mewn brydfeidd blaengar eraill. Odyn, tymod, lle di rilo nhw a phelheniaeth y brydfeidd a tymod gorau mewn ffordd. Mae yna dyma bach o Sunwillow yn y gwad yn y pellter yn rhywle. A mae hwn wrth yma'r Spring Lane Dragoon ac allan o Sunwillow Mimosa. Mae nhw'n cadw dod, David, o rhyw 45 cais. Yn bod fel o ti'n gweud, dwi'n credu mae hanner. Neu mae rhai wedi cael ei hala mas i gadw mewn amser, wrth gwrs. Dosbarth cryf. Anwen Griffiths gyda Crig Eva Elegance wrth y march Hoicos Example ac allan o Penllyn Mystique. Wrth gwrs, Rob, mae wrth i ni gystadlu a dyn ni'n sôn bod rhai yn gael ei anfon allan hanner ffordd trwy dosbarth i wneud siŵr bod gen ni ddigon amser. Mae hynna'n gallu bod yn siom, yn dydi? Wi o hyd yn twmlo bod e'n drenu, ond ni'n deall pam amserlen, ti'n gwybod, dim neb moyn bod mam hanner awr wedi 10 heno, ond mae pawb wedi talu i ddod i'r cylch, a wi o hyd yn twmlo falle mae'n drenu bod bobl ffili aros mewn, achos wrth gwrs beth sy'n bwysig, un beirniad yn cylch, mae yna ganodd milodd tu fas y cylch yn dweud. A os beth yw ti'n arwen ar werth neu rhywbeth, falle gile ti werthu ddi rhywun ar ochr y cylch sy'n meddwl fi'n o ffona, ynddo fe? Hwna dipyn o drafodaeth o hyd, dwi'n meddwl bod y gymdeithas o wastad yn trafod yn y pwyllgorau yr un peth, ond mae'n anodd dod o hyd i ryw fath o rhyw ffordd arall mewn ffordd. Ti'n reit, mae hwn yn gweithio, ynddo fe, so pam newid e. Ond mae'n drenu, ti'n mori ambell un, ynddo fe. Falle dylen nhw gweld tam bach fwy amser yn y cylch.
Wel, y beirniad Kitty Bodley yn anfon yr ebolysu neu adferth blwydd yma allan unwaith eto. Jyst i atgoffa chi adre, dyn nhw ddim mewn unrhyw drefn benodol. O'n i'n mynd i ofyn, o'n i'n rhif eisiau'n clebran y bore yma. O'n i'n mynd i ofyn, o'n i'n meddwl ni, falch bod ti wedi gliro yna i fi. Ond mae hi wedi cael cyfle gweld pob un ohonyn nhw'n unigol ac cyfle erbyn hyn dynnu nhw fewn mewn drefn. Un lygad i, mae hwn yn anodd fel beirniad. Mae digon o batrwn bydde hi'n hoff o. Dewis ddim yn rhwydd yn y dosbarth hyn wedyn ni. Mae'n siŵr o fod yn... Mae'r meddwl na'n overdrive wedyn ni, ynddo fi? Mae yna ambell un sydd... Ti'n ni'n dweud bod yna rhyw 5 neu 6 fan hyn sydd yn hollol haeddiannol o ennill. Ond just be sydd wedi cymryd llygad Kitty Bodley yw'r cwestiwn. Y cwestiwn mawr. A dyna hi yn y het. Kitty Bodley o Abergyfenni, o'r Fenni. Brydfa Glebdale. Wel, wrth gwrs... Mae'n anodd, David. Fel o'n i'n gweud, mae'n anodd. Dyn ni'n aros i Kitty Bodley, y beirniad yn yr adran A, cael tynnu'r ebolysu'n adrych blwydd i fewn mewn trefn. Ac mae'n dipyn o gystadlu, mae'n dipyn o ansawdd, a felly mae Rob Jones o finne. Ni di dewis, yndyn ni? Do, dwi'n meddwl bod gynnau ryw feddwl o lle mae'n... A dwi'n meddwl falle bod ni'n gytun. Fi'n credu am unwaith i ni yndyn ni. Ond fel wyt ti'n gweud, mae yna rhyw 5 i gael sy'n cystadlu'n erbyn i gilydd yn y farn ni. Anodd, anodd. A mae Kitty yn eitha cryf ei feddwl, sy'n ni'n deud. Wel, wy'n excited nawr. A mae hyn yn adeg i'r arddangoswyr hefyd. So dwi'n siŵr bod y calonau'n curo yn eitha gyflym. Te. Droi dwylo, oedd y sleeves yn mynd lan. Paratoi i ddewis. Wel, mae'r rhain dal i fod mynd rownd. Mae rhaid bod yn siŵr mae penderfyniad fi'n deall yn dod. Wel, Rebecca France sydd yn mynd â hi. Ie. Wel, y boles nais iawn hefyd. Yndw i, ie. Popsters Jelly Tots. Fel o ti'n gweud i Rebecca France. Wrth y march Pendog Page Boy ac allan o Rookery y Rapture. Ac yn ail, Idyllic Governess i Mark a Liz Kilby. O, David ennill ffefryn, ni ddim yn man. O, di, yn drydydd. Yn drydydd. O'n i ddim yn... Wel, na pam i ni'n eistedd fan hyn a mae Kitty yn y cylch, ynddo fe. Ond wi still yn hoff iawn o'r trydydd. I fod yn onest, mae'r 4 cyntaf yna, a 5 hefyd. Mae Dan ac Ashley
wedi dod fewn yn bedwerydd ac Dora Islin yn bumed. A mae hynny, a dwi'n meddwl, res o ebalesu arbennig yn fanna. Un o'r gorau wy'n cofio, tymod, yn blas i wedd gwrs yn dyfe, ond oedd rhyw, fel o ti'n gweud yn arach, oedd rhyw 4 neu 5 eboles yn cystadlu'n erbyn ei gilydd. Pedwerydd, 101. Ashley Aldroyd a beth yw'r partner gwed? Dan Williamson. Dan Williamson yn dyfe. Dan Ash Angel Enchanted, pedwerydd. Mewn linell cryf. Dwi'n siŵr bydd Kitty yn hapus iawn gyda'r safon ebalesu sydd wedi dod i gystadlu heddiw. Wel, y 3 cynta, maen nhw'n batrwn, a fel o'n i'n gweud, i blas Kitty rhywbeth sy'n atma bach o hyd ac uchder a cryfder, rhywbeth am y cyfrwy na. Maen nhw'n berffedd, maen nhw'n berffedd. Ac holl bwysig wrth gwrs ni'n gweld bod y cylch yn cadw fynd a fynd. Holl bwysig, ti'n mo, plesio bob anifel yn iawn fyd. Yng nghanol y Prif Gylch y Merlod Mynydd Cymraeg sydd dan ein sylw ni yn y blwch sylwebu ac yr eboles neu adferch blwydd sydd o'n blaen ni. Wrth gwrs y beirniad Kitty Bodley o'r fenni Prif Gylch sydd wedi bod yn gyfrifol am beirniadu'r adran yma ac Rob Jones yn cadw cwmni i fi fan hyn. A dyn ni'n gweld yr olygfa fan hyn, Rob. Mae Kitty wedi tynnu'r ebolesu yma i fewn. Ac yn gynta, mae Popsters Jelly Tot gyda Rebecca France. Yn yr ail safle, mae Mark Alice Kilby, i dilys gyfynnes ac yn drydydd wy'n deall oedd, wel, yn ffefru ni yn dyfe, Sandy Anderson gyda Thistledown Sugarloaf. Rebecca France, wrth gwrs, fi'n siŵr bydd hi wrth i bodd. Wrth i bodd yn dyfe, wrth y march yr ebolesin, wrth y march Pendrock Page Boy ac allan o Rookery Culture. Wyt ti'n nabod y perchynog? Rebecca a Jonathan, mae ddillon nhw llynydd gyda gasig fach adran A yn y Cysig Gweigion. Ond mae Jonathan diddordeb yn yr adran ec. Partner hi ac wedi bod wrthi yn arddangos ar ran Jonathan Batt eleni gyda y march ar y gyfennu Oscar. Fi'n gweld, ie. O bwy barto'r byd maen nhw'n dod? O ochre, yn agos iawn i Jonathan Batt, ochre y fenni. Y fenni fyna, ie, dim yn bell, dim yn bell. Odi, mae hon yn ar enillydd. Wel, mae'r 3 cyntaf gwrs yn batrwn i Kitty wedyn ni. David, os wyt ti'n cytuno fel o'n i'n sôn, mae'n digon o sgôp, ti'n bach o uchder. Mae'n asgwr na hefyd yn dod. Odi. Ac yn mynywaith hefyd. Ie, mae hwnna'n bwysig fyd yn dywe. Ti ddim yn moyn gweld rhywbeth sy'n rhy blaen. Mae eisiau rhywbeth bach. Rhywbeth pert ar yr oedran hyn, boles blwydd. Llon gyfechiadau gresog i Rebecca France yn ennill y dosbarth yma i'r ebolesu neu adferch blwydd yn yr adran A gyda'r eboles Popsters Jelly Tot. Results for you for class 78. Dosbarth, Saesneg, the yearling Prif Gylch.
Second prize this morning going to exhibit 906. And that's Byron Preston with Aberlogi feedback. Third prize going to exhibit 892. Joanne Davis with Italy Leslie. Third prize going to exhibit Yn rhan ogleddol y Prif Gylch yn yr adran da. Dyna ni'r beiriad gyda'i het wedi diosg Mr John Kirk, Brydfa Donis. Wrth gwrs y Lambert y Miallt ac yn cyflwyno'r gwobre yn yr adran da. Yr enillydd, dyna ni Brydfa Rhydeilian, Alun Hughes, gyda'r eboles Rhydeilian Emerald Queen. Wrth y march Hannah Fiery Jack ac allan y Rhydeilian Queen Ruby. Special. This is special 10. This is for the best yearling, the reference between classes. This is the Robert Owens Chrysler Memorial Award. And also they have a special highlight present. So this will be competed for best yearling. So the winner and secondaries from yearling board class, followed on by the first and second prize winner from yearling junior class. So we're competing for special 10. The Robert Owens Chrysler Memorial Award. So we're developing now about 10 April, Abelas Louis, Photography, and people, just have the Donald Day, under the Robert Owens big back players. Dyma ni yn adran Merlod Mynydd Cymreig, gwobr Robert Owens, Brydfa Freyers. A mae'r eboles neu adfarch gore yn yr adran A. So enillydd y cynta'r ail o'r naill dosbarth by'r yn yr adran A sydd yn dod i gystadlu Rob. Wir. Ac i atgofio, y ceffil ti flaen i ni, Thistledown Jungle Book, yr ebol gore, hwn yn ail, Pinewell Hegarty, yn dwylo profiadus Simon Charlesworth, a mae perchennog Mandy Higgins. Wrth gwrs mae'r ail yn gallu gystadlu. A wedyn fe oedd eboles. Popsters Jelly Tots. Enillydd yr ebolesi, neu adfer blwydd. Ac fel o ti'n gweud, David, am tlws Robert Owens, Freyers. Ni'n clywed yn ddiweddar, David, oedd Sian Morris, merch Robert Owens Freyers, a'i gŵr wedi cael cic a torri gos. So fi'n siŵr bydd y ddoi nhw ffili bod yma i'r rhoi'r wobr hyn. So cofio ato ti, Dafydd, gobeithio bod ti'n gwella. A mae ceffil blwydd gore. Dyna beth yng ni'n cystadlu am fan hyn. Sy'r eboles y blwydd fuddigol. Popsters Jelly Tot gyda Rebecca France. Ydy wir yn gweld i eto, mae'n felys iawn yn dywi. Yndi. Amser wyt ti'n edrych arni ddi. A dyma enillydd yr ebol gore, ebol blwydd gore, Thistledown Jungle Book i y perchennog Sandy Anderson yn dwylo
Gareth Lapping. Mae hwn yn anodd ar ôl gweld y dewis cynta, yr ebol a'r eboles y blwydd. Mae yna batrwn a character yn agos iddi gilydd, ond eto mae'r eboles yn anferth, yn dywi. Yndi. Falle'r yr eboles bydd well da Kitty, gewn ni weld. Wel, yr eboles sydd yn mynd â hi, a'r eboles sydd yn ail gyda Liz Kilby yn mynd ar gil y wobr. Fel o'n i'n gweud, mae yn felys fyd i Kitty, i Rebecca. Popsters Jelly Tots yw'r eboles. Enillodd y dosbarth y flwyddyn hyn, a wedi cael ei garoni gyda wobr Robert Owens Fryers am yr ebol neu ebores gorau. Popsters Jelly Tots, Popsters Rebecca France from Cheshire. So you can see Shadow Wings something the father of the Memorial Award, which is Robert Owens place in the Memorial Award for Best Yearling in the Westminster Pony section. Fi'n gweld mae Sian merch Robert Owens sydd yn cynnig y wobr hyn. Mae hi yn yr het. Mae wedi dod. Gadael i gŵr gydre a'i gos wedi torri. Dyna beth yw'r pwl y sioe frenhinol. Wel, am llun hyfryd. Yn dwi, cofio'n cynnes am teulu'r Owens Brydfa Fryers fyd. And on we go then to the reserve yearling, and this also went to the filly. Mae'n gofio idylig gyfynes yn dyfe. A'r ddwy yma yn esiampl hyfryd mewn ffordd, dydyn Rob, o ran o batrwn ar adran A. Ti'n gwybod, mae yna hyd sgwrs am batrwn ar adran A. Ti'n gallu cael poni fel y mynydd sy'n llai o seis. Dim gymaint o sgôp pen pert, wrth gwrs. Ac wrth gwrs, mae yna ddigon o bobl yn dewis ac yn hoff iawn o'r patrwn A. Ond Kitty, mae'r ddoi ni gweld ti flaen i ni fan hyn ar dechrau beirniadu y ceffylau ifanc yn yr adran A yn dangos yn glir i fi beth mae'n edrych am. Rhywbeth mwy at y coed coch, maen nhw'n gweud, yn efe, hen ffasiwn, mae'r rhai yn gweud. Jelly Tot wedi cael llon bol. Lleniniad y llon bol o Jelly Tot, straight nawr. Wel, llongyfeiriad mawr i Rebecca France yn ennill y gwobr arbennig yma i'r eboles neu adferch blwydd gorau yn yr adran A, gyda'r eboles Popsters y Jelly Tots. So questions is the winner there, Rebecca France from Cheshire, with Popsters Jelly Tots. So we're ready to move on now to class 11, and this is the two-row coat in the Westminster Pony section. So slipping in that now, just starting that big, and then that jam level with the break, and going to the ball to the blue. Well, Rebecca France, you're a little bit out of breath, but all for the best reasons. You have just won the best yearling in the Section A's at the Royal Welsh 2025. I know you're out of breath, but how is this feeling? Oh, just surreal. Like, these things don't happen every day, so to have a filly like her and be able to do this is just unreal. What makes the Royal Welsh so special? Just the atmosphere and how big it is. It's like the Olympics of the horse world, isn't it? And the atmosphere is just a buzz here, so
everyone's behind you, supportive. It's been a blast. It helps the running, doesn't it? Oh, definitely. Look at my face, yeah. So what are the plans with this filly now? I've not done much. I've ridden Lampeter this year. She got 3rd. Tucked her away a little bit, let her mature, and I don't really know now from here because I wasn't expecting this, so... Well, I don't know. You can go away now, digest this amazing result. Good luck for the rest of the week, and we look forward to seeing more of this one in future. Thank you. Llongyfarchiadau. Tro'r cobiau Cymreig yr adran dy yw hi I gael sylw nawr, a dosbarth i'r ebolion dyflwy ddod. Yn craffu yn agos iawn ar yr ebolion, mae Mr John Kirk, brydfa Donis o Lanfer y Miallt, yn lleol iawn dyna fe, a Rob elle fe daflu carreg o'i lolfa. Wyt, ti'n di gweld I ffarmau o'r maes fan hyn oeddi na. Dim beth I John I drefelu, ond mae rhaid gweud, mae fe wedi trefelu digon I ffindio'r siwt na. Mae wraig Jackie Kirk yn gweithio fi'n gynharach yn y flwyddyn. Mae wedi bod I Llundain 2 ar 4 gwaith I gael fittings am 2 siwt. Mae rhaid cael un am heddi a un am fori, wrth gwrs. Mae fe'n berniadu'r y merch ar cesig yn hwyrach yn yr wythnos. So, mae'n ddyn sydd yn... Mae'r dillad yn bwysig I John. Yeah. Mae'r dillad yn bwysig. A mae'n dangos y parch sydd gyda ge tuag at y gystadleuaeth a'r digwyddiad a'r ferchog mae hefyd yn dywe? Odi wir, odi. So, diddorol gweld Wi ddim wedi gweld yn agos iawn, ond beth wyt ti'n meddwl? O'r siwt? O'r siwt, ie. Argraffiadau arbennig o dda. A bowler llwyd. Ydi. Wahanol. Ydi mae e. Wahanol. A finne, a fe yn craffu ar yr ebolion dyflwy ddod, treini hefyd yn hynod o smart. 4 ar 10 yn y dosbarth, Deina wedi cofrestru, felly mae hwnnw yn ffigwr eitha cadarnhaol. Mae John a Jackie I wraig, Kirk, fel ydys I, na ddoi berson ffein. Mae rhywun sy'n abod nhw yn dwlu arno John a Jackie, a mae fe'n lleol fel y ti'n gweud. So, os wyt ti moyn ffefr, os dorri dy gard I lawr yn rhywbeth hyn o, na'r ffefr, bydd John yn helpu rhywun I wneud rhywbeth. Odi e'n gymryd asgar iawn? Mae fe'n ffein, mae fe'n, lycsa ni fyw dros nesaf, ddo fe, i'r ddoi o nhw, mae fel par, mae nhw'n ardderchog. Ond un peth wneith John ddim yw rhoi ffefr yn y cilch. Yn farn I, mae John yn un onest yn berniadu. Dyw e ddim, oedd e'n gweithio fi, dyw e ddim wedi fynd I dim siow arall trwy'r flwyddyn, oedd e ddim yn moyn gweld cobyn, fel bod e ddim yn creu fel opinion neu ffasiwn yn ei benni e. Dyma'r tro cyntaf mae fe wedi gweld cobyn y season hyn. Felly mae'r llechen yn lan. Honest. Dyna beth yw John. A fel o ti'n gweud, rhyw 14 tu flan iddo fe. A'r dosbarth yw ebol 2 flwydd gore yn y cobyn Cymraeg. Os gyda ge batrwm arferol, mae e'n dieddol o fynd tuag ato fe? John yn un anodd I fi. Wi ddim yn fwy cob I weid y gwir, fel wyt ti'n gwybod, ond bydd e'n gwybod beth yw ceffil da,
A wedyn ni bydde John yn mynd am rhywbeth, tyma bach fel yn hen ffasiwn mewn ffordd, digon o asgwrn, digon o ffeather neu blew ar y cwrs. Un peth, mae John yn hala lot amser mae fe'n dangos yn troi pethach mas yn berffaith. Os nag yn nhw'n disgwyl yn reit, pa i dod yn nhw wedyn ni, yw geiriau John. Bobl wedi cael sgwrs da fe, gaethon ni sgwrs da fe cyn beirniadu wrth gwrs, ac oedd e digon clir, mae rhaid rhywbeth sy'n dod i flaen i fe ar y diwrnod i ddisgwyl yn y reit am y diwrnod. Ond fel patrwn, dim rhy fach, dim gormod o poni wedyn ni, dwi ddim yn moyn ceffil. Ond un peth mae wedi gweud, a wi ddim yn mynd trafod gormod o fe, mae rhaid o nôl da gyda fe. Beth mae'n meddwl de, Heledd? Wel, i dynnu'r cart... Eglura i fi. Ie, yr cryfder yna yn y cefen i dynnu, yr cert hefyd yn dweud pan ti'n meddwl am swyddogaeth y cobyn. Ie. A John fyd, fel teulu, o'n nhw'n gwerthu lysiau, ffrwythau yn Llundain. Yn boi o Llundain yw e. Ac mae tynnu cert yn ei gwad hefyd. Mae digon o'n i yn y teulu. So falle byddai'n edrych am nerth rownd popeth yn dyfe. I ni'n aml yn clywed y brydfeidd yn dod nôl wrth gwrs flwyddyn ar ôl blwyddyn, a Danaway yn un enwog iawn. Ac ar y brig ar hyn o bryd, ni'n gweld o'n blaen yn ni nawr, Danaway Alessandro, allan o'r march Fronarth Prince of Wales a'r gaseg Danaway Queenie. Ond a fydd Danaway Alessandro yn aros ar y brig. A dyma ni, mae'r dewis cynta yn dechrau yma yn cylch y Cobyn Cymraeg yn y gogledd. O dan beirniad John Kirk, ac ar hyn o bryd, beth wedwn ni, Heledd Danaway Alessandro, yn dyfe, y ceffil melyn hyn 915. Sam Atrell. Allan o'r march Fronarth Prince of Wales a Danaway Queenie, y fam. Wrth gwrs, bryd mae Danaway wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynydde yn y cylch hyn. A mae'r wythnos yn disgwyl yn dechrau yn dda iddyn nhw. O ochrau Kent, dwi'n credu, Ie, ger Llundain yn lleol, dwi'n credu, ond wedi symud mas i Kent yn dyfu. Dyma fe, Alessandro. A teulu'r Atrells yn rhoi bri mawr ar y cobyn. Maen nhw, dyna beth maen nhw yn magu. Dyna gyd maen nhw'n magu, fi'n credu. Ond ni o hyd amser mae nhw'n ennill ambell i ddosbarth a dod mlaen i gael bencampwriaeth. Ni o hyd yn syndod, mae'r teulu i gyd yn dod i Llanelwedd am yr wythnos. A os oes rhywbeth i weiddiam, maen nhw'n swnllid yn supporto'r cyffyle. Maen nhw'n bresennol iawn. Ydyn nhw. Wyt ti'n gweld, ti'n gweld ar y brig fyny nawr, oedd hwnna'n batrwm perffaith, bydde ti'n gweud, o ebol dyflwydd gyda'r adran dy? Mae'n disgwyl yn dda, yn berffaith fel ebol dyflwydd. Anodd cael ceffil i dyfu, i fod yn barod o'r oedran na i'r cylch yn ganol flwyddyn. Ond mae hwn yn disgwyl ar rhywbeth bydde John yn licio. Tyma bach o fel trwch a rhywbeth ein ffasiwn, tyma bach o'r poni fyd. I ni nesau at ddod i wybod pwy fydd yn cipio ebol dyflwydd o'd gyda'r adran dy, y Cobiau Cymreig. Ar hyn o bryd, Danaway Alessandro yn eiddo i teulu yr Atrells sy'n ar y brig. Dyna chi ar y chwith fyny yn beirniadu'r gystadleuaeth hon, Mr John Kirk, y gŵr lleol o Lanfair y Miallt. Ac yn ôl yr arfer Rob, mae hon yn gyfle perffaith i John i weld symudiad yr ebol. John digon clir, oedd e moyn penol da, a ni wedi trafod ni, so a dwi'n i hwnna fanna.
Ond, y coesau'n holl bwysig i John. Fel o ti'n sôn am tynnu cert, mae gyrru yn y gwlad y teulu hyn, a oedd e digon clir bod eisiau rhywbeth sy'n mynd i symud yn bod tra a coesau da gyda fe fyd. A ti'n gweld y blew fyd ar y coesau. Ie, y siwrlen, ie. Hyn ffasiwn yn dweud. Ydi. O rhywbeth yn melys bwyt ti'n yn ei gadi. A tueddu tuag at yr hyn ffasiwn, mae'r teulu atrels hefyd fel arfer, ie. Mae'n nhw'n hoff iawn o'r olwg yna draddodiadol. Ie, ti'n reit. Ie, falle bydd y beirniad ar un sy'n ar y brig ar hyn o bryd yn gweld yr un peth, ynddo fe. Dim yn aml, wyt ti'n gweld Palomino yn yr cobyn Cymreig. Ond dyma a nifel da. Oedden ni'n gweld tym bach o batrwn, wyt ti'n gweld tym bach o'r poni A yn y cobyn. Mae rhywbeth melys yn bwyty nhw, ond os e? Ti'n gwybod, a trwch yn y tyriol, oedd mae'n gi o hyd yn gweithio fi. Os ti'n mynd i fagu ponis Cymraeg, mae rhaid bod nhw yn ganol geia, mas ar y mynydd, mae rhaid bod nhw still yn ysgol bod nhw'n llond i chat. Ti'n deall beth i'n meddwl? Yn y tyriol. Ie, ac yn ei cynefin y tyriol yn gysurus. Ie, dyna fe. Yr olwg rhydd neu hefyd gyda'r mwng y cynffon. Just fel dy wallti, heddi hele. Mae tipyn bach o waith wedi mynd mewn iddo fe. Paid a meddwl bod dim gwaith yn mynd mewn iddo fe. Ti moyn dod nôl, Rob? Na, mae'r rheolau yn y Gymdeithas Gymraeg. Mae rhaid bod pethau yn disgwyl yn y tyriol, ond wyt ti ffili mynd ar sisiwn na. Os wyt ti'n gweld leins bach yn rhy syth, wyt ti mewn trwbl. So fel tynnu fe, wyt ti'n neud, fel tynnu mwng, tynnu blew mas. Dangosau ti. Amser gewn ni egol bach. Ddau goch smooth operator o'n blaen ni fan hyn. Allan o'r march Gwynfaes Culwch a'r gaseg Thornyside Rosemary. Gwynfaes Culwch yn enw cyfarwydd iawn. Enwog wedi bod y march gorau y Gymdeithas am blynydde. Symud yn dda. Odi. A poni. Dim ceffil fan hyn, ti'n gallu gweld fel character y poni yn dwi ti a symud yn dda. Mae chydig bach o ysbryd yn byth da, ond rheoli'r ysbryd hwnnw yw'r gamp siwr o fod. Ie, os mae eisiau bach o dan, ond dim explosion fel un i'n gweud yn dyfe. Mae rhaid dangos y camau yna. A does dim lot amser i John gael golwg. John Kirk, fi'n credu, os mae yna ddau frydfaws, Donis a Swan Hill? Wedi bod, ie, yn gynharach Swan Hill, Donis ar hyn o bryd, bod nhw gaseg copyn wrth brydfa synod. A meddyla di, mae synod a Donis, mae Donis y geiriau backwards. Dyna'r parch sydd gyda John i brydfa synod. Wel, newn ni roi llonydd i John i barhau a'i feirniadu yma yn rhan ucha y Prif Gylch, y Cobiau Cymreig, yr adran dy a'r ebolion dyflwydd ddod. Yng nghysgod tŵr Sir Benfro, i ni dal yn lwcus iawn gyda'r elfennau a'r tywydd yn braf ac hael yn disgleirio ar yr adrannec, y merlod Cymreig teip cob yn rhan ddeheuol y Prif Gylch. Y dosbarth, i ni'n edrych arno fe ar hyn o bryd, yw'r ebolesu a'r adfeirch blwydd ddod. Mae yna 20 yn y dosbarth ac yn beirniadu mae Stuart Morgan o ardal y Gwyr yn Abertawe. Mae yna drefen ar hyn o bryd, Rob, yn dos? Os, dwi'n ddim wedi bennu to, wrth gwrs, ond ar hyn o bryd. O beth yw i'n gweld i'r teulu'r Charman a Fuller, y Copperthorne, Glitz yn Glama yw'r eboles y dewis ar hyn o bryd.
Dyma hi. Ac yn ei gweld, yn yr ail safle hefyd, Lowri Reid fyna, mi oedd Lowri yn gwmni ni yn y blwch sylwebu ddo, ac iddi'n braf iawn i gael ei chwmni hi am y tro cynta hefyd. A pan wyt ti'n gweld rhywun, wyt ti'n nabod yn cystadlu, Ti'n excited yn y ti. Os, mae yna falchder yn dros dyna ni, Lowri Reid, o Brydfa Tyn Gwndon. Ac yn dangos Popsters Nursery Rhyme. Ie, Stuart Morgan wedi gofyn i'r linell gynta fe ddywysodd e. Wrth barnu i gerdded mas iddo fe gael cymharu. A cael gweld nhw to. Ti'n gweld, mae'r gwall yna'n bwysig. Na ni Copperthorne Glitz and Glamour. Ar y brig ar hyn o bryd. Allan o'r march Donis Dick Turpin a'r gaseg Copperthorne Special K. Ac wrth gwrs, Donis Dick Turpin, Donis yw Brydfa John Kirk, y cobyn, beirniad y cobiau. Ac y march na, fe enillodd e o dan gyfrwy, ddo. So mae John Kirk yn cael wythnos bach digon da. Ond yr adranca o dan lyged Stuart Morgan. Atgoffa ni eto falle o'r unweddau yr ebolysu a'r adferch fan hyn o dan lygad Stuart. Ie, mae'r gwahaniaeth yn glir yn diwe, ond mae'r adferch mor bwysig, ti'n gwybod, i bod nhw'n cael cystadlu yn erbyn mewn dosbarth. Achos gall rhywbeth gael ei eni, a ti'n gwybod bod e ddim yn mynd i ddisgleirio yn ffast, ond bod e'n bonni digon da. So, ti'n gwybod, bydd yr ebol yn cael ei sbaddu a gefn y gystadlu yn erbyn yr ebolysu fan hyn. Mae'n bwysig bod yr adfer yn cael ei chans fel bob un arall. Mae wedi tynnu nhw'n ôl mewn to, ond ni ddim yn siŵr bod wedi penderfynu neu plesio nhw to, di we. Mae'r het yn sownd ar ei ben ar hyn o bryd. Ydy, ar un linell. Roswch chi'n ei gael gweld, o'r gwyr. Brydfa Blaen Cila. Wy o hyd, mae'n dafod i o hyd yn cael trwbl gyda Blaen Cila, ond enw'r Brydfa wrth ffarm Dydcia, fi'n deall. Berffeth bore yma, Rob. Yr yngani'n berffeth ydy bore yma. Wedai fe unwaith to, Blaen Cila. Ardderchog. Stuart ei hunan yn dipyn o chwaraewr rygbi wedi bod yn chwarae i'r Scarlets. Criced fyd. Chwarae criced da. Ond y cyffyle sy'n mynd a'i fride. Ers iddo fe fod yn grwtyn 10 mlwydd oed. Pan gasau yr adran ec am y tro cynta, ond odi'r het nhw mynd i aros ar y pen. Mae fe'n cerdded yn bwrpasol. Copperthorne Glitz and Glamour ar hyn o bryd yn y safle cynta, ond fel ni'n gwybod bellach, mae yna bethau'n gallu newid o fewn eiliadau, yn dys e? I ni eiliadau o ddarganfod pwy fydd yn mynd â hi yn y dosbarth i'r ebolysu ar adfeirch blwydd oed yr adran ec. Stuart Morgan yn edrych fel sef yn cerdded yn benderfynol tuag at y steward. Mae wedi, fi'n credu... os yna newidiaeth eto? Mae yna newidiaeth, oes e? Na. Nagos. Mae gormod o excitement i fi ar bore di Mawrth. Wir. A mae'r het i ffwrdd. Odi, mae fe wedi penderfynu a cael aros ar y brig. Copperthorne Glitz and Glamour. Enw da am eboles gore y sioe frenhinol y flwyddyn hyn. A ti'n gweld yr yddhad ar yr wyneb yn dwyt ti unwaith mae'r het yna yn do bant. Ie, Abergyfenni Proud Mary yn ail i Jonathan Batt. Odi, o parch i'r ail. I fod mor ffein, bydden ni'n pwdi, wy'n credu. I wedi gweithio ti, bydden ni'n pwdi. Fe ti di mynd mas o'r Prif Gylch? Tantrum mowr. Na, dim da. Mae'n braf i weld y cydweithio a'r llongyfarch yn dywi rhwng y cystadleuwyr. Yn diwe. A na ni'n gweld Lowri Reid yn y trydydd safle. Trydydd, da iawn, Lowri. Da iawn. Fe gawn ni glywed to. Y stori na. Ac os gofiwch chi, ac os ydych chi'n gwrando gyda ni ddo, mi oedd Lowri yn ymuno gyda ni yn y blwch sylwebu am y tro cynta leni, a braf iawn oedd cael ei chwmni hi hefyd. O Brydfa Tyn Gwndon. Na ni, Lowri. Benni digon mae'n siŵr wedi cael trosglwm a charden. So in the section steering we have
Newyddion gwych. Ond, ar y brig, Coppathon, Glitz and Glamour. O'r march Donis Dick Turpin a'r gaseg Coppathon Special K. With Coppathon, Glitz and Glamour. An aisle in second today we have 583, and this is Abergavenny Proud Mary, property of Jonathan Batt. Ernest Sadler in third, we have 586. And this is Hopster's Nursery Rhyme, property of Jane Darts. Bedwara Sadler in fourth, we have 594. Border Valley Roses for You, property of Lauren Hudson. And Bidmed in fifth, over the page of the catalogue, number 614. John Welsh with Newgap Lady Marmalade. After the Chweched Sadler, in sixth we have 587, and this is Thomas Davis with Pontar Dawer Shakira. Gyda diolch unwaith eto i'r nofl, and thanks once again to Left Street solicitors for their sponsorship towards the class. Lle mae'n ddornod arbennig heddi eto di Mawrth. Wrth i ni weld. Dyma ni felly. Give a round of applause to the winner of the yearly Philly of Gelding class in the section C, 585 Coppathon, Glitz and Glamour. Followed in second by 583 Jonathan Batt with Abergavenny Proud. Lle buodd y nerfe bellach ma gorfoledd a Coppathon, Glitz and Glamour yn cipio'r safle cynta. Newyddion gwych i deuluodd Charman a Fuller. A dyma ni yr ebolesi'r adfeirch blwydd o'd Adran Ec yn dod i ben. Sef gwobr ar gyfer yr eboles neu adfarth blwydd gorau. So in the section C, we now move on to special 54 for the best yearling colts, Philly or Gelding. Ma Kitty Bodley, y beirniad o Brydfa Glebdale, yn parhau â'i gwaith o feirniadu a wedi dyfarnu yn fuddugol gyda'r ebolion dyflwydd o'd. 2 flwyddyn nhw, ie, yn dife. A mae Kitty wedi tasgu trwy dosbarth hyn wrth rhoi'r wobr gynta i Fox Hill Farm Prince Cartier i Melanie Arnold yn dwylo a trafod yr ebol hyn fel ni'n gweld Liesl Mead sydd yn dangos y cyffyle i Melanie. So yn y llydd, yr gore o'r ebolion 2 flwydd yw Fox Hill Prince Cartier a wedi fagu wrth y march Ilar Dakota a dyma'r ail enillydd i'r march na fel tad ac allan o Thistledown Princess Charlotte. Os na rhywbeth am y lliw arbennig yma sy'n mynd â llygad Kitty, ti'n credu? Na, wedi mae'n credu wedi gwir, mae eitha hefasiwn i gael y coesau gwynion a tymor ambell waith tipyn o wyn ar y gwyneb. Ond wrth gwrs mae rai cofio yr lliw hyn, y lliw fel glas, mae nhw'n cael llwyd, fe ath e'n wyn mewn amser, a wrth gwrs fe welwn nhw ddim y marciau yna. Ond mae rhywbeth Cymraeg amdano fe, tymor y coesau gwynion, a mae tymach o fel contrast i gael, yn dros e. Ond eto, mae hwn yn batrwn, yr trydydd dosbarth yn ei gweld yr adran a, mae fe'n batrwn o ynifel. Fi'n credu mae plesio fi bod Kitty yn dewis rhywbeth sy'n siwto hi. Yn cipio calon y beirniad ac yn sicrhau'r garden goch. Mae ni Fox Hill Farm Prince Cartier a llon gyferchiadau mowr iawn i Melanie Alford y perchenog. Enillydd yr ebol dyflwydd o'd gyda'r adran A. So felly cynlyniad dosbarth 11 Cyfreinio yn y golau efo 2 flwydd
A ni atgofio wrth gwrs, ar ail yn y dosbarth na, oedd top banc Gucci I Lewis Morgan. Plentyn Lowry Morgan. Lowry. Lowry Tyngwndwn. Lowry ni, Tyngwndwn, ie. So, gan bod hi'n trafod rhywbeth yn y cylch yr adran C, mae rhywun yn dangos i'r teulu yn yr adran A i'r ail swyddfa. So, digon bles fyna wedyn ni. Trydydd yn yr adran C ac ail yn yr adran A. Wythnos bach da. A mae yna genedlaethau yn dos yn Tyngwndwn. Os. Yn dangos diddordeb yn y ceffylau. Os. Well, Liesl Mead, we're on day 2 of the Royal Welsh. You're no stranger to competing here. However, you are holding a red rosette. Yeah, as always, a real thrill to win. And he's a lovely pony, and he seems to be the kind of right type and breeding that I think the judge is going for, so... And of course, you're producing this one on behalf of Melanie Alford, and you've just told me she is here watching in the grandstand. I believe in the grandstand watching. She's usually in the cattle sheds, but I'm not sure they've actually got any cattle this year, so... So you're doing the job for them in the horse ring. Yeah. Now, you've got a few more championships to come. How many have you brought up with you this week? I've got 9 here this week. Oh, just 9? Yeah. Plenty of running this week, then? Definitely. I have got a little apprentice who is showing a couple for me, so... You get to sit back and watch. Rest for the next class. Perfect. Well, many, many congratulations. Good luck with all of the championships and, of course, the other 8 ponies. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau. Dyma ni nôl yn y cylch y gogledd. Ga golwg eto ar y Cobyn Cymraeg, a'r dosbarth i ni'n gweld i flaen i ni nawr, y Cobyn Cymraeg, yr ebol 2 flwydd o dan y beirniad John Kirk. Y dewis cynta gyda John yn y siwt las, special na yn y pellter, oedd Danaway Alessandro i'r teulu Atrel, ond dim ond dewis cynta oedd hwnna, dyma fe. Danaway Alessandro wrth y march. Ronodd Prince of Wales ac allan o'r gaseg Danaway Queenie. 40 yn y dosbarth. Am yr oedran, mae hwnna'n dosbarth da. Pam bydde ti'n gweud na? Achos bod e'n oedran caled i baratoi ceffyl i. Tymod, meddwl am dy blant. Tymod, beth o'n nhw'n disgwyl fel amser nhw'n 10 neu 11. Tymod, lle ti dwlu bwyd mewn nhw, ma'n ystod yn tyfu nhw. Siwr o'n nhw hyd yn berffedd. Wy'n trial backtracko dyma bach nawr. O'n i'n trio dyla fe nôl i fod yn onest y ti. Ag yn ail ar y dewis cynta oedd i Julie Evans yn credu Antares di Gwynel. Wedi cael ei fagu'n Ffrainc, wy'n deall. Palomino, ond dyna y dewis yr 1 a 2 cynta, ond fel ni'n gweld, maen nhw'n cael wacen mas, a mae'r enillydd yn cael dod nôl i'r brig i Sam Atrel. Danaway Alessandro. Ond beth bydd y dewis am yr ail lle? Mae newidiad wedi bod, dwi'n gweld, mae'r Palomino wedi colli i spot yn yr safon, yn yr ail safon, a Cethu Bach D wedi dod lan. Wyt ti'n gallu deall y rheswm y tu ôl i'r newidiaeth?
amser wyt ti'n gweld nhw yn agos, wyt ti'n notisio byddach chi ni ddim yn gallu gweld o fan hyn. Mae'n bwysig beirniadu a gweld nhw'n cerdded, a ni'n gweld nhw'n cerdded a mynd yn drot nôl ato John. So there's symudiad ddim yn straight. Gall fod rhywbeth yn dyfe sydd wedi newid I feddwl e. Ond mae John, bydd e'n onest a bydd e'n edrych am y bethau oedd e moyn. Partol da, coesau da, trad da. Yn cerdded ac yn sefyll yn bwrpasol. Na chi Mr John Kirk, brydfa Donis o Lanfair y Miallt, y gŵr lleol sy'n beirniadu yr adran dy eleni a cobiau. Yr ebolion dyflwydd ddod, a mae John di bod yn pwyso y mesur yn ofalus iawn, ac Danawi Alessandro di bod ar y brig drwy'r cwbl, ond mae wedi gofyn iddyn nhw gael cerddediad a ddath yn ôl ar y brig. Ond yn sicr, mae fe still yn camo. Yr Palomino wedi symud lawr i'r trydydd safle. O, berhethi biosg. Ie. Wel, 3 tro I Gymro ma'n yn gweud. Ar y trydydd pip, mae fi'n deall y Danawi Alessandro wedi cael coron yr ebol 2 flwydd gorau yn y sioe y flwyddyn hyn. A mae fe'n betrwn, dwi'n gallu gweld hwnna mewn car John Kirk. Gros yr hewl o'r maes yma. Mae'n disgwyl yn a pan agos. Ti'n gweld nhw o'r ochr, mae yn ffordd wych ydw fi o weld y llun cyflaw o'r creadur. A mae hwn wedi droi mas a paratoi yn berffaith, a mae hwnna'n bwysig I John. Mae rhaid, gall fod geffil da, ond os ydy e ddim yn cario digon o bwysau, os ydy e ddim yn tyfu'n iawn i'r oedran hyn, bydd e ddim ar y brig. Achos, fel fi wedi gweud, John, un gair am John yw honest ar y diwrnod. Oedd hwnna 3 gair yn roedd A'r Palomino yn y trydydd safle. Wedi cael ei fagu o Ffrainc, wrth gwrs. A mae rhaid gweud disgwyl tymor bach yn llwm, a fi'n deall ni fyd, ond dyna fe. Trydydd yn y sioe frenhinol, mae hwnna'n rhywbeth special. Sam Atro. Ie, y mab, wrth gwrs, teulu Etrel, maen nhw'n anferth. Mae'n job cadw lan ar teulu I gyd, ond teulu ffein iawn, ond mae yna basiwn am y cyffylau yma a'r cobyn, a fi'n siŵr bydd dim neb yn neud fwy o sŵn ar ochr y cylch amser bydd hwn yn cael drot mas o'r cylch. Wedi ennill y dosbarth ebol 2 flwydd. Ond bob parch, disgwyl yn special ar y diwrnod. Penol da. Dewis John, wrth gwrs, ni'n mynd I gadw gweud y geiriau yma. Dyna beth sy'n angen. A trada, ti'n gallu gweld, mae asgwrn a trada. A rhywbeth bach o hen ffasiwn o bwy ti fe fyd. Mae mateb y gynulleidfa yn gweud y cwbl ac yn cadarnhau mae Danawi Alessandro sy'n cyrraedd y brig heddi gyda'r ebolion dyflwydd ddod yn y cobiau Cymreig. Llongyfarchiadau mowr iawn I deulu yr Atrels. Well, Sam Attrell, you're walking out of this ring with a red rosette. I know this colt means a lot to you and the family. I could tell when you were pulled initially forward. But explain to me how you're feeling. Words can't describe how we feel. As a family,
all the team, the effort, even down to the girls cleaning the bridles for me this morning because I was not up together, but it means the world to us. There's generations of breeding that goes into these horses. How important is that part of the prep? It's everything to us, especially because obviously the father's now passed away, who was a legend himself, and hopefully I can fly the flag for him. I'm sure you're doing a grand job. It's off to a great start. Many, many congratulations. Good luck in the championship. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Ar hyn o bryd, ni'n edrych ar yr hosglwm arbennig ar gyfer yr ebolion ebolesu neu adferch blwydd ddod, gyda'r adran ec. Ie, o dan Stuart Morgan, a mae'r dewis wrth gwrs rhwng yr ebol gore, a hynny oedd Glynwyn Austin Powers a'r eboles ore, Copperthorne, Glitz and Glamour. Os da ti deligad ar un ohonyn nhw? Mae ar y spot nawr. A mae, wrth gwrs, mae'n ambell i ail wobr yn gallu cystadlu fyd. Yr ebol I fi, fi'n credu, yr un coch yn y pellter. Diolch i ni gael gweld I le I Ferhet. Ar rhywbeth bach coch yn y pellter. Ydy fe wedi dewis? Na'r enillydd, mi'n credu. Oes tipyn o dasgu I gael na? Odi, mae'n disgwyl fel yr enillydd yw wrth gwrs Kelly Gibbons. A'r ceffil yn cael ebol gore flwyddyn hyn yn cael ei drafod gyda I gŵr Scott Gibbons, Glynwyn Austin Powers. A hwn wedi cael ei fagu wrth Glebdale Ding Dong ac allan o Glynwyn Annie Power. Glebdale Ding Dong wrth gwrs yn farch. Fe fagodd Kitty Bodley. Mae'r teulu yn y cylch hyn heddi yn anferth yn yw I magodd tad yr ebol sydd I ennill y wobryn. A Kitty sydd yn beirniadu yr adran A. Ie. A ni gweld tipyn o nifyd rhwng John Kirk a mae pawb yn cadw yn y teulu heddi, dyn nhw? Ond yn yr adran wahanol. A dyna pryd ti'n gweld yr berthynas mewn ffordd yn dyfer rhwng y gwahanol brydfeidd. Odi. Maen nhw'n agos, ond ar y diwrnod heddi mae digon pell ac ystadlu yn y fe. Ac yn Is-Bencampwr wrth gwrs i'r teuluodd Charman a Fuller, Copperthorne, Glitz and Glamour, y gore o'r ebolesu blwydd yn yr adran C. Stuart Morgan wedi penderfynu digon cloi fyna, wedyn ni. A rhaid cofio, mae wedi cael golwg manwl iawn ar bob un ohono rei. Odi. O flan llaw yn dywe yn y dosbarthiadau. Odi. A dyma ni felly, in the section C range. Felly dyma ni llongyfarchiadau mawr iawn I Glynwyn Austin Powers yn ennill yr hosglwm arbennig yn adran yr ebolion, yr ebolesu gyda'r adran ec. Diwrnod i'w gofio'n sicr i'r teulu. In reserve is the winner of the
Wrth i ni edrych yn syth o'n blaenau ni le ni'n eistedd yn y brif eisteddle, dyma ni ganol y Prif Gylch, a mae'r rhan hon o'r Prif Gylch wedi benodi yn uniongyrchol ar gyfer yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Yr ebolesin i'r adfeirch dyflwydd o'd sy'n rhannu'r dosbarth ar hyn o bryd, ag o dan ligad y beirniad, Kitty Bodley, mae Danash Angel Eleganza. Dyna beth yw enw yna fe i'r perchynog wrth gwrs, y partners Ashley Aldroyd ac Dan Williamson o Canol Gymru rwle, dim rhy bell o'r maes. Ac dyma dewis cynta Kitty ar dechrau berniadu'r dosbarth hyn, yr eboles neu adfarch dwyfrydd. Gore, ac mae hon wrth y march Idyllic Spectre ac allan o Idyllic Angel of Music. Maen nhw wedi bod yn fysi yn hal arian yn idyllig gyda ni am mam a dad, ond drych beth sydd wedi dod i'r maes. Maen nhw wedi magu fe. Y munud y ligad i? Odi eto, tymod eboles dwyfrwydd, disgwyl yn balanced, mae gran da arno ddi, tymod gwaith da ar y ddoi foi hyn i droi ceffil mas, tu flaen i Kitty ar y diwrnod. Ac yn ôl yr arfer, maen nhw gyd wedi cael y cyfle i fynd o gwmpas y cylch i Kitty, sydd yn beirniadu i gael yr olwg gynta, ond nawr mae'r cyfle iddi hi gael golwg manylach, a cerddediad yr un mor bwysig, a pwysig peidio cael beth maen nhw'n galw'r disio. Mae rhaid bod y symud na'n straight yn bob anifer, bob ceffil yn dyfe. Resfa'r Lady Diana yw hon i'r perchynog Patricia Gibbons. Wedi cael ei magu gyda Kelly Gibbons, y ferch wy'n deall, ac wrth y march Crossfield Cockrobin ac allan o Caer Heilog Lady Jane. Nawr mam hon, Caer Heilog Lady Jane, yn arnferth o gaseg, a wy'n gweld tipyn bach o'r gaseg yn yr eboles hyn, sy'n ar hyn o bryd yn sefyll yn ail yn dewis cynta Kitty. Mae'n ddifyr gweld shwt mae'r gwad yn dylanwadu ar hyd y cenedlaethau. Mae tymod. Does dim pwynt cael rhywbeth sy'n, yn y farn ni, does dim pwynt cael rhywbeth sy'n ennill yn y cylch hyn trwy'r amser, os nag yw e'n mynd i fynd mlaen i dwlu plant sy'n gallu cadw'r gwad i fynd, yn fe. Dyna beth wyt ti moyn. Ar diwedd dy fywyd, ti moyn rhywbeth ti wedi perchen ennill yn y cylch, ond bod e wedi twlu mlaen i gadw'r gwad i fynd, yn fe. A pan wyt ti'n mynd ati i fagu, yr gymysgedd a cymysgu'r gwad a beth sydd yn gallu dod ohono fe, yr arbrofi mewn ffordd. Ie, ond dod i'r cylch oedd ar bod ni'n blentyn a edrych a dysgu, a ti'n gweld beth o'r gwad da a beth sy'n cadw fynd, a dyna beth wyt ti moyn dewis, yn dyfe. Rhywbeth sydd wedi brofi bod e'n gallu cadw twli mas cyffle da, ti'n gwybod. O'r patrwn wyt ti'n hoff iawn, ond dyfe. Fan ni'n sôn gyda David Oliver yn arach, ni o hyd yn ysgwrs am beth bydde Kitty neu Catherine Bodley yw enw iawn i dreian. Kitty ni gyd yn galw ddi. Beth bydde'n edrych am? Mae yna o hyd cymharu yn ysed dros y blynydde o'r poni mynydd, a wedyn rhywbeth mwy hen ffasiwn, rhywbeth mwy at y patrwn coed coch, brydfa enwog iawn. Mae Kitty yn sicr yn edrych am rhywbeth yn fwy hen ffasiwn, rhywbeth a digon o sgop, bach o uchder. Ti'n bod, falle mwy na beth ni'n edrych am yn y blynydde cynt, tra da coesed rhywbeth am y cyfrwy yn bendant. Beth am y pen? Mae rhaid cael pen, ti'n bod, pert yn dos e. Ti'n bod, mae hwnna, wyt ti ddim yn farchogaeth y pen, ond na beth sy'n edrych arno ti dros drws y stabal am sut ti'n halad arian i fwydo fe, neu fe? Mae gofyn bod ti'n gweld rhywbeth sy'n plesio ti pob bore. Ond yn nodweddion yr llygad fawr. Llygad mawr, clist bach. A maen nhw'n gweud wrth gwrs, mwy na llon llaw o glist, mae hwnna'n gormod. Lle newn ni roi llonydd i Kitty Bodley o Brydfa Glebdale, Sir Fynwy fyny, i barhau a'i berniadu yn y dosbarth i'r ebolesin i'r adferch gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Gyda'r adran A, pan ti'n edrych yn ôl yn hanesyddol ar y Merlod Mynydd Cymreig, bod angen cofio bydde ti eisiau gweld nhw yn gysurus yn rhydd allan ar y mynyddodd?
Ie, wi o hyd yn meddwl, ti'n gwybod, wyt ti'n gallu paratoi a bwydo ceffil i ddod yn, dim gordew, ond yn dew, ti'n gwybod, yn disgwyl yn iawn, llanw i ffrem fel, ar y diwrnod, ond fi o hyd, ti'n gwybod, fi wedi gweud yn barod unwaith, oedd mam gi oedd yn gweud, mae rhaid bod rhywbeth yn, ti'n troi mas yn ganol geia, mae'n colli bwysau, mae fe still yn disgwyl llondigot yn naturiol. Mae fel muscle gyda fe, mae'r corff a'r asgwrn just yn cadw dala dyligad i bod e'n gryf, bod e'n geffil cryf, ti'n gwybod. Ond diddorol i fi, yn y dosbarth cynt a'r dosbarth hyn, mae yna ambell un sydd yn mynd falle mwy at yr adran A y mynydd. Ti'n gwybod, wedyn ni falle hwn ti flaen i ni nawr. Diddorol gweld beth yw barn Kitty amdano hwnna, achos wrth gwrs mae ddoi batrwn i gael, a mae bobl yn ffefro y ddoi ochr. Mae nhw'n ddoi batrwn digon da, ond i fi, mae'n glir beth mae Kitty Bodley'n edrych am. Ond yn sicr, rhywbeth gall gario cyfrwy. So mae eisiau tyma bach o uchder a sgop i wneud y gwaith ni. Yr ochr ymarferol. Odi. Dyna beth mae Kitty wedi cael tipyn o lwyddiant gyda yr adran A, yw ponis o dan gyfrwy wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynydde. Gydeis Cardiff, fan hyn o'n blaenau allan o'r march Thistledown Sugar Daddy a'r gaseg Molsterbergs Celine. Ac i ni'n aml yn cael trafodaeth am yr enwau. A sut mae'r enwau yn cael ei dewis. Gaerdydd, Cardiff. Ie, hwnna'n un newydd i fi. Enwach da, fi'n credu. Bydd fi gofio hwnna. Beth am beth i si, siwr o ti'n mynd ati i ddewis? Yn amlwg mae'r brydfad y ti, ond o ran yr enwau sydd yn dod ar ôl ni. Wel, i ddechrau yn yr adran B, o'n i'n mynd am lliwiau. A'r un cyntaf ddywyses i. Oedd, amser mae'n gyr rhegi. Pa becso nawr, rwy ddim yn mynd i'r rhegi. Ond oedd hi hyd yn gweud navy blue. So'r ebol adran B cyntaf ages i oedd Pont Steffan navy blue. Pont Steffan navy blue? Ie. O parchu mae'n gyd. A mae'n braf gwybod beth yw'r rheswm y tu ôl i ni'n dywe. Mae yna gymaint o enwau diddorol iawn, gwreiddiol iawn yn cael ei glywed, a pam bod nhw'n mynd am rhywbeth penodol. Lliwiau dy ti'n clywed yn aml iawn am... Lliwiau a dŵr i fi, pysgod. Sea trout, rhywbeth fel la. Na fel fydda i'n mynd nawr, ti'n bod. Felly ti wedi cael Pont Steffan navy blue. Ie. Dy'r enghreiffti eraill i ni? Beth oedd e? Scarlet, Ivory, amlan. O eira, fi'n mynd yn o'r fyd ambell waith. Ti'n bod, mae'r tywydd yn dod mewn i'r penderfyniad ambell waith. Ond, ein ffasiwn yw, mae rhai, still yn credu ni, mae rhaid i ddewis y gair gynta. Gwed, gaseg, os ydyw'r gaseg o enw heledd, bydd yr ebol yn dechrau gyda H. A mae lot o bobl yn neud ni, ond na, wy'n off-piste tyma bach. Ond mae hwnna'n dipyn o arferiad, ydy e? Wel, mae rhwydd cofio, os wyt ti'n neud na, wyt ti'n cofio pwy sy'n mas o pwy yn dy fe. Os wyt ti'n magu rhyw 10 eboles mas o gaseg, falle gallu di gofio, ti'n bod, pwy gaseg y mae mas o. So, rhwyddach fel na. Ond na, mae'r enwau, fel o'n i'n gweud, Cardiff. O, hwnna'n un da. Falle Caerdydd yn well. So, mae'n gwybod. Inglis-di. Fi'n neud nod bach nawr. Blanche Mala, fan hyn, allan o'r march Crempwell Siamson a'r gaseg Blanche Musset. Yn eiddo Chris Lapping. A'r wyneb yn nodweddiadol iawn yr adran A fan hyn. Odi, y coesau gwynion ar y gwyneb wrth gwrs. Mae yna reol wrth gwrs, mae rhaid sôn bod yna reol gyda'r Gymdeithas Gymraeg. Wyt ti'n gweld ambell i gwaith fel splash bach ar y corff. Eitha aml o dan y bol, ond mae'n bwysig bod, a mae hwnna'n mynd ôl trwy'r gwad i'r arab, a mae'n amser lot o wyn oedd hwnna'n boblogaidd iawn, oedd e'n flash mewn ffordd. Ond y diwrnodau hyn, mae gofyn bod rhywbeth yn cael ei enni sydd ddim mas flash dros lefel yr penlin, dim y penlin, yr steithl maen nhw'n gael fe gosol, top y goesol de. A os oes rhywbeth dros ben, neu patch ar y cefen yr penol, wyt ti'n mewn trwbl. Ond o dan o fysa ti'n iawn? O dan lefel y coesau, iawn. Pam? O dan y bol, iawn. Wi ddim quite yn siŵr i wedi gweithio ti. Mae fe just... mae'n dangos fi'n credu o beth fi'n deall bod y marcyn
yn dod o marcyn y gos, a bod e ddim rhywbeth, ti'n bod, odd sy'n just yn o mas, os ydy hwnna'n neud sens. Odi, fel sydd yn barhad. Ie, yn mednod, ie. 147, fe sydd yna fan hyn, Rhys Taylor. Cefn fi. Wrth y march, mennau Aminsian, ac allan o cefn Fiena. Wy'n credu heladd yn y dosbarth hyn, yr adran A, eboles neu adfarch 2 flwydd. Mae yna ambell i adfarch i gael yma, a pleser gweld nhw. Anodd gweld, wrth gwrs, pwy sydd yn eboles a pwy sy'n adfarch, a wi wedi gweld 2 yn barod, 2 adfarch. A mae hwnna yn dangos, achos mae yna gymdeithas yn gofalu am yr adferch yn dos, mwyn sicrhau bod na barch iddyn nhw, a bod nhw'n cael yr un safle ar gydnabyddiaeth mewn ffordd a meirch. Yn sicr, achos mod yr adferch sy'n mynd mlaen fel aml i wneud gwaith o dangyfrwy. Wel, Rob, tools ar y bar i ti am nawr. Mae dy shifty ar ben. Diolch i ddiw. Cer nawr. Fe welaid ti prynhawn ma, wy'n siŵr. Edrych mlaen. Diolch i ti. Mae'r het i ffwrdd yn rhan ddeheuol y Prif Gylch sy'n golygu bod na benderfyniad. A fydd e ddim yn symud nawr, Stuart Morgan o'r Gwyr ger Abertawe wedi wneud i benderfyniad. Ac yr ebol dyflwyddod sydd yn dod i'r brig gyda'r adran ec. Matsfield Legacy, dan berchnogaeth Nelson Fuller wrth y march, Coastal Royal Edition ac allan o Matsfield Lady May. Ac y beirniad Stuart Morgan yn edrych yn hamddenol braidd. Wrth i bodd. A ti'n nabod Stuart yn dda iawn? Yn ffrind agos ac mae wedi bod edrych mlaen yn fawr iawn at y swydd sydd gennym fo heddiw a dydd Iau. Ai dyma'i brofiad cynta yn beirniadu yn y sioe? Na, fi oedd o yn beirniadu y cydymffurfiad yn yr adran ec tancyfrwy rhyw cwpl o flynyddoedd yn ôl. Ac yn erbyn hyn ac yn neud y mewn llaw ac yn heiddiannol iawn hefyd. Yn heiddiannol iawn. Wel, Jordan Sainsbury sydd gennym ni fan hyn yn dangos ar rhan Nelson Fuller. Matsfield Legacy yn mynd â hi allan o'r march Coastal Royal Edition a'r gaseg Matsfield Lady May. Newydd derbyn y riban glas oedd Trefel Creed gyda Michael Cobley. Ac yn trydydd Welena King Charles. Wrth gwrs,
oedd yn drydydd. Felly dyma ni ar y brig ar hyn o bryd. Matsfield Legacy. I'r ebol dyflwydd ddod gyda'r adran ec. Ac yn batrwm arbennig o dda gyda'r adran yma, achos dyma yr un wyt ti yn ei fagu. Yndw, a dwi'n meddwl mae'r ddau gyntaf yna yn eitha debyg mewn taip. Dwi'n meddwl falle yr un sydd wedi ennill y mwy at Dan Stewart falle yn yr ail, ond sy'n byd llawer yn ddi, sy'n ni'n deud. Beth yw ti'n credu sydd wedi cipio o edrych yn hyn nawr? Bach mwy o asgwrn falle, ac jyst wedi symud yn dda yn torri rwan, ond jyst bach mwy o asgwrn yma, falle yn matsio'r ebolis blwydd enillodd hefyd. A Jordan Sainsbury yn dangos. Nid ar ware bach, mae cael gafel ar y wobr gynta yn y sioe fawr. Dyma ni Matsfield Legacy yn dod yn fuddigol ar dderchog, a llongyfarchiadau mowr iawn i Jordan Sainsbury fyny ar ben ei ddigon yn dangos yr ebol dyflwydd ddod gyda'r adran ec. Mae'r rhosglymau a'r cardiau yn dod rif y gwlith, a dyma ni mynd â hi gyda'r ebolesu neu'r adfeirch dyflwydd ddod, y Merlod Mynydd Cymreig adran A. Wel ie, dyma ni Dan Williamson ag Ashley Oldroyd, Danash Angel Eleganza, ac wrth gwrs, mae'r boys wedi cael llwyddiant dros y 2 blynedd diwethaf. 2 blynedd yn ôl yn prif bencampwr y sioe yn yr adran A gyda Ideal Expector. Pencampwr y stoc ifanc llynedd gyda Lynad Dyfenni, ac yn dod nôl eleni i ennill y dosbarth i'r ebolis i 2 flwydd efo ebolis maen nhw wedi magu i hunain. Wrth gwrs, yn wreiddiol am Manceinion, ond erbyn hyn wedi ymgartrefu yn Dolgellau, ac mae'r ddau ohonyn nhw yn gweithio'n galed ac yn frwd iawn ac yn wrth i boddau gyda'r adran A. Ac llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Dan Williamson wrth gwrs sydd yn dangos yr ebolis yma. Ac mae'n dangos pan wyt ti'n buddsoddi ac yn neud y waith ymchwil, mae yn talu ar ei ganfed. Yndi, ac maen nhw'n sicr wedi gwneud hynna. Mae yna batrwm pan wyt ti'n gweld y cynta ail y trydydd wrth ochr ei gilydd. Mae yna cysondeb yn wir yn y teip mae Kitty wedi mynd ar ôl, ac yn amlwg bod yr ymddangoswyr hefyd wedi gallu gwerthfawrogi ac adnabod, wel dyma fe fydd Kitty bodlu isio mewn adran A. Mae'r pendroni a'r dyfalu ar ben. Mae'n swyddogol yn ennill dosbarth yr ebolesu neu'r adfeirch dyflwydd ddod gyda'r adran A. Mae Danish Angel Eleganza ac Dan Williams fyna wrth i bodd yn dangos doniau yn creadur arbennig yma. This is number 144, Ashley Oldroyd and Dan Williamson with Danish Angel Eleganza. So that's y cynnyniad yn dosbarth 12 yr ebolis adar 12 yn gyntaf 144, yn ail 138, yn drydydd 143, sy'n pedwerydd 131, yn bumed 146 ac yn chweched 149. So ni'n barod mlaen i symud mlaen i'r dosbarth nesaf, dosbarth 30, so ebol tair. So after conclusion of that class of the 2 road police, let's move on to the 3 codes, and this is class 13.
Well, Dan Williamson of the Danash Stud, this is becoming a little bit of a yearly thing, this is, isn't it? You haven't come to the Royal Welsh yet and not gone without a red rosette, and you've started 2025 off fantastically as well. How have you been doing in the class, and what have you got to come? We've only brought 2 with us. We've brought a yearling filly and a 2-year-old filly, so ideal, yeah. And tell me about this one's father, because I believe there's quite a story here. Well, we were young stock champion with a dad in 2022, and he was young stock male and overall in 2023. This is his first daughter, so... I think he's done a good job. He's done a good job, yeah. Well, many congratulations. I know how much hard work you and Ashley put into the stud. You come here every year and succeed. Good luck with the rest of your week, and hopefully we'll have another interview. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn I chi. Llongyfarchiadau. Dyna chi olygfa hyfryd ar ben ucha y Prif Gylch wrth I ni edrych lawr ar hyd y Prif Gylch. Yn rhan ucha, yr ochr ogleddol, mae'r cobiau Cymreig trwy'r dydd neu cartre nhw, yr adran dy, i'r ebolesu'r adfyrch dyflwydd ddod. Dyma y dosbarth sy o dan ligad Mr John Kirk ar hyn o bryd, y gŵr lleol, fyny ar y chwith. Dyma'n eboles yn chwaer I. Cloddiau Brenhines ddi, hi ag Aled, sydd berchen ar hon, ac mae'n ail ar hyn o bryd wrth y march casgob Deo ddi ac allan ar gaseg eglwys fach Brenhines. Mi oedd hi yn bencampraig y stoc ifenc yn sioe Glenas Llynedd, a heb gael ei arddangos ers hynna tan heddiw, ac yn ail ar hyn o bryd. Mae rai bo hwnna'n destun balchder I ti, David. Mae'n oboles lyflu ac oedden nhw'n meddwl falle fysa'n siwtio y beirniad John Kirk ac ar hyn o bryd maen nhw'n gywir. Felly yn ail, yn siŵr bod nhw'n falch iawn. Mae'n gallu symud yn dda, ond gan I weld sut eithi wan. Tithau mwy tuag at yr adran C, ond y chwar mwy tuag at yr adran D? Ie, mae'n licio'r ec ac mae genod hi wedyn yn jyst yn cael ein anodd I setlo. Yn aled â hi yn magu'r adran dy. Odi hwnna yn gallu creu trafferth pan mae'r ysbryd yn mynd yn bach yn uchel? Dwi'n meddwl, di ddim yn eboles hawdd beth bynnag, ac pan mae'n mynd, mae'n gallu mynd wrth I fewn fel bom yn gynharach. Ond erbyn hyn, falle jyst wedi setlo di blino ac yn chwarae gwmpas, a dwi'n meddwl bod mae yna rhywbeth ynddi, mae yna thân yn ni, ond erbyn hyn yn edrych bod hi'n llon bol. Odi y beirniad yn gallu madde yna, yn gweld hibo yna, neu odi yn cymryd ei ystyried? Yn dibynnu ar y beirniad. John Kirk, dyn ni'n gwybod bod yn licio rhai sy'n symud. Felly dwi'n rhy siŵr sut fydd o'n teimlo am hynna. Mae o eisiau ddyn nhw roi sioe ymlaen ac be ni wedi gweld trwy'r dosbarthiadau yn barod yn y cobiau Cymraeg ydy mae bob un sydd wedi bod yn safleoedd ar y brig, yn y safleoedd cyntaf, y 3 neu 4 cyntaf, I gyd wedi dod mewn a symud yn dda. Felly gawn ni weld. Lee Gafi sydd gen ni fan hyn yn y trydydd safle ac dyma ni Brodora April Rose, the march tymor Top Gun ac allan o Kyle Beck Cariad. I gymharu ar dosbarthiadau cynta, welon ni peth cynta bore yma. Ti'n dechrau gweld datblygiad y cobyn fan hyn yn ddyflwydd ddod? Yn bendant, ydych chi'n gweld sut maen nhw'n aeddfedu mewn ffordd. Ac hyd yn hyn mae John Kirk wedi mynd am patrwm o geffil.
Braf gweld y trinwyr ifenc hefyd. Fe welwn ni Freddie Deacon gynne. Freddie yn dipyn o seren mellynedd yn do fe? Oedd, gatho sioe a hanner. Ac yn dychwelyd i gystadlu eto eleni. Dipyn o pwysau yn y tro yma, ond mae o'n boi dda efo nhw. A mae yna gyfle i drinwyr i ymestyn yn dos ac i ymarfer i crefft. Yn bendant. Dych chi'n dysgu o hyd mewn ffordd. Mae pob ceffyl yn dysgu rhywbeth wahanol i chi. A mae pob un yn unigol o ran sut maen nhw eisiau cael eu trin a beth ydych chi'n gorau wneud efo nhw. Ac mae trinwyr yn dod i nabod hynna. Ti wedi cael y profiad wrth gwrs droion o ddangos yn y Prif Gylch ac ti weithio'n teimlo, na i ddim hynny eto, neu fe na i hynny eto. Yn bendant, ac hyd yn oed efo'r cyffyle ar ôl i chi ddangos nhw. Dych chi'n meddwl, dych chi'n dod i nabod nhw'n dda a mae eisiau gwneud chydig bach o hyn efo hynna, neu nhw eisiau chydig bach o raff, neu mae'n rhaid mynd chydig bach ar yn arafach neu'n gyflymach efo nhw. Hyd yn oed, gyda'r coler maen nhw'n gwisgo weithiau, mae rhai angen chain achos maen nhw'n gryf, rhai ddim yn ymateb i hynna. So, pwysau mesur o hyd. A mewn ffordd ti angen bod yn un ar creadur? Yn bendant. So, mae'n rhaid i chi... Mae'n rhaid balansio nhw hefyd pan ydych chi'n mynd. So. Wel, digon o bwyso mesur o flan. Mr John Kirk fyny yn beirniadu y dosbarth i'r ebolesu ar adfyrch dyflwydd ddod gyda'r adran y cobiau Cymreig. Anwyls Rosinda yn eiddo i Bill Anderson. Allan o'r march Horeb High Stepping Gambler ar gaseg Hillgath Daineries. Newydd weld. 9-4-2, David Florence, penffrydd Welsh model wrth y march Efronarth Welsh Lion. Gallen o'r gaseg Trefalion Elas y Last. I dy liga di nawr, beth yw'r argraffiadau o'r adran ar un sydd o flan di ar hyn o bryd? Mae hon yn ebolus neis iawn. Wedi magu'n dda. Wrth gwrs, teulu Florence o Gogledd Cymru yn frwd frydig iawn ac wedi bod yn cefnogwyr dda o'r bryd yma. Gwni weld sut mae'n symud rwan. Mae'n gwyro, dwi? Mae'r ysteddle weithiau neu hynna. So, mae yna sŵn, mae yna wargylch, a ydych chi'n gweld ambell un just tynnu ffwr o'r eisteddle. A dyna sy'n bwysig i wneud y gwaith paratoi hefyd. Mae rhai, wrth gwrs mae'n ei feid yn wahanol, ond mae lot o rhaid i cael ei ddangos fel ebolion blwydd falle wedi gweld yr eisteddle o'r blaen. Fi'n gweld y mwng fan hyn. Mae'n eitha syth yn diwy, achos pan wyt ti yn paratoi y mwng a'r cynffon ar gyfer cael ei dangos, mae fod mor naturiol a sy'n bosib yn dweud, mae'r ffordd mae'n cael ei dorri yn bwysig. Yndi, a ydych chi'n gallu newid golwg ceffyl wrth y siap ydych chi'n rhoi'r mwng neu'r cynffon. So weithiau, os ys gennych chi un a gwrdd o mwy byrach, neu ydych chi eisiau iddo fo weld neu edrych bod gyda fo gwddw hir, ydych chi'n gallu tynnu'r mwng mewn ffordd a bod yn uchel yn y top ac a do lawr fatha layers mewn ffordd. So hairdresser fan hyn, dal sy'n sŵn. Ond a rhai wedyn, ydych chi'n neud pethau, just touches bach yn wahanol, a mae'n anodd egluro, ond mae hynny'n gallu neud gwahaniaeth wedyn, a mae hwnna'n yn creff sydd, dim just dangos y ceffyl, ond y ffordd maen nhw'n trimio ac yn gweithio nhw a cael nhw'n symud yn rhan o'r pecyn gyfan. Y triciau bach na sy'n gallu mynd yn bell iawn. Yn bendant. A mae'r goreuon wedyn
ar y cynhyrchu. Maen nhw'n gwybod y trics yma. 9-5-1. Watling Seren. Yn berchnogaeth Ralph Shepherd. Wrth y Brynsyr Mab y Brennig allan o Birchmore's Super Lady. O'n i'n trafod gyda Rob Gynne ynglyn â dewis enwau a'r gwahanol arferion sydd gyda gwahanol frydfeydd o ddewis enw. Lliwiau yw e gyda Rob yn aml. Lliwiau? Ie. Dwi'n meddwl y mwyaf cyffredin ydy'r llythyren. Felly os bod na gaseg yr enw Rhoswen Heledd Cynwal. Neis. Ie, neis. Un gaseg. Ac fydd popeth wedyn sydd yn dod allan o'ch yna yn dechrau gyda H. Ie. So, ydych chi'n gallu adnabod wedyn y teuluoedd, neu mae rhai yn ei thema, neu, mae lot, mae brydfa eierth fel arfer, mae deulu o fatha Greek mythology, a wedyn mae teulu o fatha planhigion, water pepper a cordelia, Beth o fi gyda chi? Llythrennau yn bennaf. Felly, yw gyda ni teulu gyda ruz a guz a ec, a maen nhw'n tueddol o dilyn rheini. Os da ti enghreifftiau? O, Heledd Cynwal. Mae teulu sydd gen ni, sy'n neud y gorau sy'n ei ddeud, ydy'r ec, felly mae'r hen gaseg. Blaen Cilla, gwrs wedi cael ei magu gan y beirniad heddiw, Arabella, ond Silla maen nhw'n galw hi, adre. So mae popeth sydd yn dod, neu yn dod â llinell yna yn cychwyn gyda ec, so wedi Cara, Charm, Crusader, just enwau gyd, So... Ond maen nhw yn gallu bod yn greadigol yn... Mae rhai o'r enwau ma'n hyfryd. Yn ni'n mynd trwy'r catalog bob blwyddyn a just cael gwein bach. Ie.
cyfle ni fynd tuag at ganolfan yr aelodau, achos yn rhan yna o'r cylch mae'r adran ec, ac i ni'n edrych ar hyn o bryd ar ddosbarth yr ebolesu a'r adferch dyflwydd ddod. Ac Stuart Morgan yn beirniadu, a mae yna drefen ar hyn o bryd hefyd. Oes, felly mae wedi tynnu nhw i fewn yn y drefn ganolynol. Yn gyntaf yn y dosbarth yma, mae'r gasig fach melyn yma, Menai Lady Catalina, wrth y march Twyford Cola, ac allan o'r gaseg Menai Lady Catkin, ac wedi bod yn glyfar iawn i ddewis yr ebolis yma, dwi'n meddwl, ar gyfer Stuart, y teip sy'n ni'n rhagweld fysa Stuart yn edrych amdano fo. Stuart yn mwynhau paned heddiannol iawn. Gwni weld dros y deuddydd fydd Stuart yn beirniadu, mae Stuart yn gallu tynnu wep yn well na neb arall yn y byd. Hollol transparent yn sut mae o'n teimlo wrth iddo feirniadu. Ac dwi'n siŵr bod wedi cael, mae Claire y wraig wedi cael ambell i air efo fo bore yma. Tria cuddiad y dimladau fe. Ie, o'r gwyr wrth gwrs. I do faces. Claire wedi deud, ond so... Dyna ni, Stuart. Torri syched. Na ni, ydy mae'n craffu. Ti bron o bod yn gweld siw mae'n meddwl. Poker face. I think not, yn de, eto. Ond, so Stuart, wrth gwrs, wedi bod yn magu yn adran ec ers blynydde. Dath y ddiddordeb yn yr adran ec pan oedd yn bachgen ifanc yn tyfu fyny yn Tregwyr. Oedd eisiau merlen bach am I ben blwyddo. Ac prynodd ei dad gasig fach Palomino wrth y march oedd wedi cyfrestru wrth y march enwog Lincoln Coed, a dyna sut oedd y ddiddordeb yna yn y ceffylau. Wedi cydio, a tithau yn magu adranec hefyd, ac yn abod Stuart yn arbennig o dda. Oeddech chi'n rannu syniadau? I fod yn onest, dwi'n hynod ddiolchgar i Stuart, achos mae wedi helpu fi lot dros y blynydde. Rhyw 15 mlynedd yn ôl, gofynes i benthyg march gyda fo. O'n i'n abod Stuart, o'n i'n bod wedi gweld yn y sioe, wedi gweld y cyffylau, wedi bod yn fan fawr ohonyn nhw, ac o'n i'n nerfus iawn bachgen ifanc, ffonio i ddeud, os gennych chi march allai benthyg, a dwi'n cofio ffonio fo, ac yn dweud, David Oliver o Llafagreinion, sy'n siarad, oedd ar ateb, pwy? Anyway, ges i cael benthyg y march, ac ges i y march am 2 flynedd, y march Blaencil Afon Heddwr, ac tad Rosfen Gadsman oedd Supreme yn y sioe yma yn 2014, dyna oedd y canlyniad. So mae Stuart wedi helpu ni lot, ac yn y gaseg adre, sydd y gaseg gore, Blaencil Arabella, a mae popeth yn wedi cael llwyddiant efo yn dod o'r llinach sydd efo Stuart. So, dwi'n dibynnu arno fo lot, ac yn gofyn lot iddo fo, a mae o'n help mawr i fi. Ti'n ddiledus iawn iddo fe. Beth yw am yr adran ec sydd di dal dy galon di gyment? Pan oedden ni'n blant, oedden ni'n a diddordeb mawr yn cyffelau cobiau, oedden ni'n taid yn cadw adre, ond y dad yn teimlo pan oedden ni'n ifanc iawn bod nhw'n rhy fawr i ni. Ac meddwl bod yr adran ec yn opsiwn yn debyg i'r cob, ond seis well i ni fel plant, ac just wedi syrthio mewn cariad efo nhw. Fan hyn, wy'n credu, o'n i'n nabod Rhys Davies fyny, Rhyd Ddi Carmen sydd yn ei fan hyn, ie? Ie. So, Rhyd Ddi Carmen. A Rhys, wrth gwrs, o bryd fe Rhyd Ddi, yn neud yn dda iawn. Wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynydde. Da yn berchnogaeth y chwaer, Catrin Davies Jerfed. Wrth y march Glimyn Gift of the Gab ac allan ar Rhyd Ddi Cariad. A wy'n gwybod bod tad Rhys wedi cael y cyfle i feirniadu yn y Prif Gylch. Yr adran ec a'r adran da. Ond Stuart Morgan o'r Gwyr sydd a'i waith o'i flanau ar hyn o bryd yn rhan ddeheuol y Prif Gylch gyda'r Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec i'r ebolesu yr adferch dyflwydd ddod.
Yn rhan ogleddol, yn rhan ogleddol y Prif Gylch, mae'r cobiau Cymreig, y dosbarthu ebolesu neu adferch deiflwydd oed. Ac Rob Jones sy'n gwylio'r dosbarthiadau gyda fi, y bore yma yn y blwch sylwebu. A Rob, dyn ni bron a dyn ni ben i'r dosbarth yma, ond John Kirk, y beirniad, yn edrych yn smart iawn heddiw, wedi cael siwt sy'n neud yn arbennig, fel dwi'n deall? Ddwy siwt. Dyna ni. A rhyw 4 fitting yn Llundain wedi all, so pob parch dyma fe, dyma'r cynta. Wel, mae'r teip yn dechrau datblygu fan hyn. Dyn ni'n gweld y teip mae John yn edrych amdano fo yn bendant yn y dosbarthiadau. O'n i'n meddwl bod ti'n siarad am teip i wisgo am funed fyna. Gewn ni gymaru'r siwt fori. Odyn, fi'n credu mae John yn taro fi yn edrych am rhywbeth sydd... Mae fe wedi gweud mae moyn part ôl da, tra da, cos da. Wrth gwrs mae gyrru a pethach a gwaith yn y teulu yn dos e. O John yn dod o Llundain, wrth gwrs a'r teulu yn gwerthu ffrwythau a pethach fel yna. Ond wi'n meddwl bod e'n mynd am rhywbeth a ni fel da, rhywbeth sy'n patrwm bach poni. Ti'n gallu gweld y poni yna fe, nhw ti dim gormod o'r ceffil mewn ffordd. John yn magu adran cyfyd, mae'r hynna'n poni trw a trw yn dyn nhw. Mae'n dod trwyddo nawr i'r adran nesaf, adran dy. Dod i ben, wy'n dod i diwedd beirniadu'r dosbarth hyn, yr dosbarth am yr ebolesu, neu adferch 2 flwydd. Ac ar hyn o bryd, David, yn credu i teulu'r Charmans, yn credu geiler tywysoges Cymru. Sydd yn gyntaf ac yn ail, Sara'r chwaer ac Aled, gyda cloddiau Brenhines Ddu. Beth wyt ti'n meddwl am i ddewis e? Dwi'n gweld yn bendant y patrwm a sut byswn nicio'r boles yn gyntaf. Ac i fod yn deg, dwi'n gweld yma'n hyn bod chi'n gallu dilyn be mae o'n neud. A beth sy'n dda am John, pan nath yr adran Eplen ydyn ôl, camodd o'r llinell o'na dwywaith i wneud yn siŵr bod pawb wedi cael yr un, ac doedd o ddim ag ofn symud rhywbeth o'r res ôl. Hyd yn oed os fyny un safle neu ddau sef bod pawb yn cael beirniadu. Adran y cobiau Cymreig, ebolesu neu adferch 2 flwydd oed, sydd dan ei sylw nhw, y beirniad John Kirk yn camu i'r canol, ac wedi gofyn i'r ebolesu yma cerdded allan unwaith eto. Rob Jones, os yna newid yn mynd i fod be? Mae fe wedi newid. Mae e wedi yn y dosbarthu cynt yn dywe, ond newn ni weld. Jyst i atgoffa ni rwan, yn gyntaf mae'r boles gen teulu Charman, geler tywysoges Cymru, yn yr ail safle'r y boles Ddu, cloddiau Brenhines Ddu, ac yn drydydd Brodora April Rose, gyda Lee ac Amanda Gafi. Fe oedd John digon clir yn dod e, oedd e moyn ceffil i ddod i'r cylch. Oedd yn barod i fod yn y cylch. Mae rhaid bod yr berchynog wedi troi'r cyffyle hyn mas yn dda, a mae'n dangos, mae gran. Just fel fe, John yn ei siwt, mae bob ceffil yn disgleirio, a mae'r corff a popeth yn disgwyl yn reit yn dweud. Oedd e digon clir, rhywbeth ceffil da, oedd ddim yn disgwyl reit ar y diwrnod bydd e ddim yn ennill. Wel, y cynta, geler tywysoges Cymru wedi ddod i fewn i'r safle cynta. Dwi'n meddwl bod y trydydd wedi symud i fyny i'r ail safle. Gar ni weld. Na. Aros. Y 3 cynta wedi aros fel y gymau nhw. So gen ail oedd cloddiau Brenhines Ddu. Ond drych ar y cynta, ar y chwith yna. Mae ar dan yn dwi. A mae boles 2 flwydd, ddim yn rhwydd i baratoi o rhywbeth 2 flwydd, ydy we? Ac yn edrych fel cobyn hefyd. O, mae'n perchen yr cylch yma. Heiddi y woberin wedyn ni. A fel o ti'n gweud, David, mae ar ôl penderfynu ar y gwpl cyntaf, mae fe'n camu a camu yn dweud. Jyst i'n ei siŵr bod bob yn ifel yn y cylch yn y spot rate. A dwi'n gwybod, mi fydd y cystadleuwyr yn gwerthfawrogi hynna'n fawr iawn. Ie. O'n i'n trafod yn gynharach un beth o mae G. John, bydd yn onest, am bydd e. Bydd. I bob un.
Oes rhyw hanes am giler tywysoges Cymru? Ydy wedi bod mas yn cael ei ddangos? Gath hi ddangos yn sioe Glanesg. Na, fi'n clwyd Llambed mi oedd hi. Ac wrth y teulu Siaman yn prynu dipyn gen Prif Gylch. Mae nhw'n dipyn o ffrindiau ac yn... mi oedd hi'n gyntaf yn sioe Feich Llambed. Mi oedd hi dam hi Gerer Loti yn cyn enillydd Cwpan Siôr Tywysog Cymru. Ac mi oedd hi dad i wedyn Gerer Spartacus yn dipyn o enillwr yn llwyddiannus iawn. Yn ennill fan hyn y dosbarthu ebolion blwydd sawl blynedd yn ôl. Felly mae yna llwyddiant yn y teulu. Ydy, mae'r het wedi diosg. Mae John i weld yn ymlacio tyma bach, a mae'r gardyn goch ar ei ffordd. Wel, Tom Fuller yn derbyn y wobr ar rhan teulu'r Siaman, gyda'r eboles buddigol yn dosbarth i'r ebolesu'n arbed 2 oed, Geler Tywysoges Cymru. Heb gweld dosbarthu sydd i ddod, wrth gwrs. Mae hon yn mynd i fod yn anodd i giro gyda ni, fel mae'r diwrnod yn mynd mlaen. Odi, mae yn batrwn fel hen ffasiwn dyma bach yn dywi. A teip fysych chi'n gweld John yn ei ddangos. Ie. A mae'n fyw ar y diwrnod yn dywi. Ti'n gallu gweld bydd hon yn para. Bydd hi'n para'r diwrnod. Ydych mlaen i weld i'n cystadlu yn campwriaeth ar cyffyle ifanc yn yr adran o copiau Cymraeg. Many congratulations to the Charm family with Geler Tywysoges. Y mab sy'n dangos? Mab Tom Fuller, Tom Acerri, Brydfa Shankly. Wrth gwrs, ei dad oedd wedi bod yn dangos i'r Shamans dros y blynydde. A sbio ar golwg yna, pitch. Yn diwy, ti'n gwybod, a popeth mae John wedi gweud, trad, costa, penol, mae digon o hyd yn y partol yr eboles ifanc hyn. Oes. A fel wyt ti'n gweud, mae'n sefyll fyna'n gweud, wi mab oes, edrychwch yn o fi. Fifth prize goes to exhibit 942, David Florence with Pen Welsh novel. And sixth prize this morning goes to exhibit 948, Nathan Minnes with Legal Camera Tide. Felly, llofruchiadau mawr. Many congratulations to all the winners. Exhibit 936 also picks up the John and Carol Riley Special Award for the Best 2-year-old filly. And if you'd like to show your appreciation as they pass the glass down, many congratulations to exhibit 936. Geler Tywysoges Cymru enillydd y dosbarth i'r ebolesu 10 oed yma yn y sioe frenhinol yn adran y cofiau Cymraeg. Llongyfarchiadau mawr i teulu Siaman ac wrth gwrs yr arddangoswr Tom Fuller. So there's a line back in dosbarth 3. Ebolion tair yma. So we move on to class 83 triple the 3-year-old horse. Well, Tommy Fuller, 17 years old, and you're winning at the Royal Welsh. Apart from out of breath, how are you feeling? Unbelievable, I can't believe it, to be fair. Very proud of this filly. Having won Lamp at Arkland, Usk and now the Royal Welsh. It's a dream come true.
She's done the Triple Crown. Dad was behind me whilst you were in the class, very nervous, could barely watch. Tell us how much it means to you as a family, because you're the next generation now coming through, taking over. It means the world. Like the amount of work and graft goes into the horses, and when they pay off, yeah, it's the best feeling. Well, huge well done. Many congratulations. Good luck in the championship, and go and get your breath back. Thank you. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, mae'r beirniad Stuart Morgan, brydfa Blaen Cilla wedi wneud penderfyniad. Mae'r het wedi diosg ac yn gynta i'w Prif 638 Menai Lady Catalina. Wrth gwrs wrth y march Twyfr Cowla ac allan o'r gateg Menai Lady Catkin oedd yn prif bencampwr yr adran yma nôl yn 2016 dwi'n meddwl, pan oedd Jeremy Davies yn wirniadu. Mae'r cof di'n dda, ond wrth gwrs adran diwedd yn dyfe. Ac yn ail wrth gwrs i Joe Mason, Joe Mas, She's a Miracle. Wrth y march Savoy Pearly Blinder. Ac allan o'r gaseg Taicwm Zita. Yn drydydd, dan bechnoedd Catrin Davies Jefford o brydfa Rhydi Carmen. Wrth gwrs y brawd Rhys yn ei arddangos. Wrth y march Glynwyn Giptydd y Gab ac allan o'r gaseg Rhydi Cariad. Ac yn bedwerydd, just yn gornel y shot, mae Lowry Reid yn dangos ar rhan Dawn Gant, Rhoswen Gemma. Lowry'n cael dod bach digon da o'r rhaid credu. Wedi cael trydydd a pedwerydd nawr. Os fi'n cofio'n iawn, fe gath i ail yn cylch yr adran A fyd. So, da iawn Lowry. Pob chwarae teg, mae Lowry yn brysur yn arddangos. Ac yn cael dipyn o lwyddiant hefyd. Wel, yn y bylysu deiflwydd yn yr adran ec. Gyda i weld wrth i'r dosbarthiadau yma datblygu. Dwi'n siŵr bod ni'n cael taip Stuart Morgan yn dod i'r amlwg. O'n i'n mynd i weid, mae digon clir tamponi mae'n edrych am yn dife. Dim ond fel yr cobyn Cymraeg. Maen nhw'n gallu mynd falle tyma bach tuag at y ceffil, ond oedd e digon clir yn cael sgwrs beth oedd e'n edrych am. Beth gyntaf wedodd e, rhywbeth sy'n dangos poni tyma bach o'r A, yr adran A. Ie, yn bendant, ac Stuart wrth gwrs eisiau poni, ond poni gyda'r asgwr a chydig bach o maint hefyd. Y substance na. Blaen Cilla wrth gwrs yn magu yn neud yn dda o dan gyfrwng. Dyn nhw wedi cael cwpl o geffylau o'i enwau nhw i fyny i sioe ceffil y flwyddyn. A'r wraig yn marchogaeth fyd yn Do, wedi wneud yn dda iawn gyda Blaen Cilla Almond, wedi cymhwyso dwywaith i sioe ceffil y flwyddyn. Abi Bowen erbyn hyn yn wneud yn dda efo Blaen Cilla Penny, ac wrth gwrs mi oedd enillydd sioe ceffil y flwyddyn, cwpl o flynyddoedd yn ôl, Blaen Cilla Rodri yn 4 mlwydd oed yn ennill yn Birmingham. Menai Lady Catalina. Enillydd y dosbarth i'r eboles neu arfer deiflwydd oed yn adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob. In second, 636. In third, in judging, 629. And bedwerydd in fourth, 631. Fifth, in bymed, 632. And in sixth, in chweched, 630. Dyn ni symud ymlaen yn gyflym reit i ganol y Prif Gylch, yr adran A y Merlod Mynydd.
yr ebolion tair mlwydd oed. Ac Julian Williams sydd ar y Sydd yn arwen, ie, a mae'r het wedi dod off, odi, a dyma, wel, dim yn dod off yn, gyda Kitty, ond yr het special na wedi bod a wedi gadael y garden goch i'r enillydd y dosbarth. Yr ebol gorau tair blwyddyn i ar enillydd oedd i'r perchynog John Eggleton, Tolly Never Say Never. Cwmhir Wildfire, march i dad, ac hob nwiad. Oedd yr gaseg ac yn ail i Cath Owen Lilly, fi'n deall, Cowtoms Jubilee. Sydd wedi magu fe, wedi dod yn ail yn y dosbarth bach cryf yma, ac tad hwn. Yn drydydd wedyn yma, oedd Alun Hughes yn dangos ar rhan Lisa Baswm, Lisa Rob Baswm Allen, ac Ascendens Levictus. Dosbarth bach, dosbarth cryf. Ond mi'n gweld y ceffil bach hyn, yr ebol tair blwydd gorau, Tolly Never Say Never. Wy'n gallu gweld pam bydde Kitty wedi dewis hwn. Ac ennill y llynedd hefyd, dosbarth deiflwydd, dan Rhydian Davies. Llongyfarchiadau mawr i Joan Eggleton gyda Tolly Never Say Never yn ennill y dosbarth i ebolion tair mlwydd oed. Cael ei ddangos gen Julian Williams. Tolly Never Say Never, shown there by Julian Williams. Followed on with 161 in second. Captain Jubilee, third is the Ascendens Victus, fourth is Central Marius, fifth is Pickle to Oliver, and sixth was Cava Fox Imperial. So that's it, dosbarth. Yn y bod tair yn ddod i ben. A dyna sy'n am y dosbarth diwetha o cyfle iau yn y Feron Gymraeg. A dyna dosbarth cyfoddig. On the bonus, so we're moving on now to the last class in the section, the junior section of the Welsh Mountain Ponies this morning. This is class 14, and this will be a Fury of Gelvin to be enrolled. Well, Julian Williams are joining me now after running around that ring. But you have run out with a red rosette on behalf of Joan Eggleton. How are you feeling? Well, it's fantastic because it's the third time he's won the Royal Welsh. He was champion foal with my wife. Then he won again last year, and I couldn't show him because I was in the other ring. So I've eventually been able to show him and win with him. So it's lovely. Well, I'd say this horse is doing very well. He is. He's on a roll. Yeah, he's doing very well, yeah. So what have we got now more to come with him today? It'll just be the Young Stock Championship now after this class, and then we can put him away then and, yeah, see where we go from there. I was going to say, what are the plans for the future for this one, do you think? Don't know. Hopefully we'll be able to use him as a stud stallion, and maybe he'll have a season or two under saddle. Who knows? Well, we may well see him winning more red rosettes here in future years. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Thank you very much. Thank you. Yn adran y cobiau Cymreig, dosbarth i'r ebolion tair mlwydd oed. Dwi'n siŵr falle bod chi'n clywed y sŵn a'r bloeddio.
Mae fe dipyn o sioe fan hyn yn does, Rob? Wel oes, ond wrth gwrs does dim siow heb y dyn bwnheddwr hyn, beth yw enw fe, Freddie Deacon, ynddi fe? Fe welon ni ddigon o fe blwyddyn diwetha'n clyro popeth mas o'r cylch a'r cerdiau. Wrth gwrs yn dangos ar ran Sonia Smith, Trefallion S. Zeus. Yr efo yma, naw, taith dim. Jonas Mr T. Smith's stud. Brydfar Smiths. Ti'n bach yn ysgafn ar y diwrnod yn credu nhw dde. Aled Trw yn dangos ar ran Eirigeinon. Hatterol y Jack Flash. Wrth y march Llanad Fiery Jack ac allan o Penstrumbly yn Made in Wales. Nesaf i fynd i John Townsend, Creu Valley Brynmor. Fe ar ebol coch yma. Gwenllan Brynmor ac allan o Trefallion Princess Megan. Parc Dylan Thomas nesa. Grace Bates. Wrth y march dan o'i Harry ac allan o Parc Bore Mai. A dyna ni, y cwbl lot wedi cael cyfle i rhedeg. John Kirk yw'r gŵr yn y siwt a'r het. O yw'r beiriad. Wrth gwrs John Kirk yn lleol iawn i faes y sioe. Fferm Pen Meiarth jyst uwch ben y dre. Ie, dim bell i fynd. Brydfa Donis. Wrth gwrs wedi beirniadu'r adran F nôl yn 2014. Wrthi ar y copiau Cymreig eleni. Ni'n sôn, mae John wedi cael cwpl o ddiwrnodau digon llwyddiannus yn barod. Oedd Donis Dig Turpin fe fagon o adran march o adran C. Fe illo fe o dan gyfrwy yn y Prif Gylch ddo, ond y fe. Rhywbeth bydde wedi plesio i'w wraig, Jackie Kirk. O, wrth gwrs. Ond y cobyn Cymraeg yw yr gwaith heddi. John wedi gwneud yr un peth yn bob un o'r dosbarthiadau. Wedi cael gweld dwi'n symud. Ar wasgod felyn a mae hwnna yn dalan ligad i. Mae'r rhaid gweud oedd hwnna'n un dath i'r cylch a fe oedd ar dan wed. Llanath Moses Jones, fi'n credu fe? Na, Pride of Wales. Pride of Wales. Ie. Llanath Moses Jones hefyd wedi entro, ond ddim yma heddiw. Aha. Te. Penderfyniad i wneud pwy fydd yn cael ei galw fewn. I'r dosbarth yma. A wedi bod eitha pwrpasol yn diwedd. Dyw e ddim angen bwyty lot. Reid i feddwl, ond wedyn ar ôl gweud ni, dyw e ddim yn erbyn newid pethach ar y diwedd. Ni wedi gweld na cwpl o weithiau, dyn ni. So mae'r meddwl yn cadw fynd am yr dosbarth i gyd. A na beth yw'r gwaith, ynddo fe? I gymaru a pwyso a mesur, ti'n gweld o'r pellter ar hyn o bryd, ond wrth gwrs pan gewn o linell fach, a gewn o mas i gael ei gweld. Mae'r pwyntau mewn. Jesse a Picella yn dangos, dwi'n meddwl, ar ran ffrind hi, Jodie Sillett. Casgob Welsh Magic. So, Casgob Welsh Magic ar y brig ar hyn o bryd, ond gwrdd i weld geiff i aros yna.
hyn o bryd i Stuart Watkins. Cwmffwrnais Gerallt. Wrth y march Gener Liwc ac allan o cwmffwrnais Gwawr. Yn drydydd 996. Simon Pring. Pentre fach The Last Kingdom. Ac yn bedwerydd, Freddie Deacon yn dangos ar ran Sonia Smith, Rydfa Trefalien. Trefalien S. Zeus. Dyna ni yn olygfa o'r blwch sylwebu. John Kerr gyfeiriad. Yn camu'r llinell. Jyst i cadarnhau bod yn hapus efo sut maen nhw wedi cael ei dynnu fewn. Wrth gwrs wedi bod digon llwyddiannus, fe byrnodd i gaseg gyntaf fe, synod Glory B. Sbel fach yn ôl. Wrth gwrs, ni wedi sôn o'n barod bod brydfa fe, Donis, ac eiriau synod Backward yn fe. Ie. Dyna'r parch sydd gyda fe am Doreen ac Ardyn Jones, brydfa synod. Tipyn o wreiddiant ar gwad na. Yn yr adran ec y Merl Cymreig Teip Cob, y dosbarth i ebolion tair mlwydd oed, ac Joe Mason fan hyn yn rhedeg yn dda chwarae teg iddo fo. 6-5-3. A mae yn rhedeg fyd Joe, da iawn ti. Joe Mas, Demolition Man, yw'r ebol tair blwydd hyn. Wrth y march syfoi Peaky Blinder ac allan o'r Time Combs i ta. Wrth gwrs, y chwaer llawn i'r ebol yma yn ail yn y dosbarth blaenorol. Granger a Mitchell, dau cot distinctif. Wrth y march Pentrefelen Little Joe ac allan o'r gaseg dau cot Classy Lady. Trefilin dda. Lynwyn Valegro. Gareth Lapping. Wrth y march Gleidiel Ding Dong ac allan o'r gaseg Glynwyn Vespa. Josh Murray, Haverhill against all odds. Wrth y march Ellington Flashjack ac allan o Gwynfaes Gwynedd. O'n i'n sôn, David, mae'r beirniad Stuart Morgan just chance bod e wedi cael adran C, poni adran C fel blentyn yn dyfe. Wel ie, wrth gwrs, gaseg fach Palomino, merch Ilin Cwm Coed. Reit. Ac gath gofyn i gael un amdolig.
Ac aeth nhw prynu gaseg y fach iddo fo, ac yna papurau, fel cyfrestru gyda'r gymdeithas, a dyna sut. Dachrau y diwedd, de. Ie. Sophie McEnroe, Coverdale, Arthur Shelby. Dyna dwytha i gael. Trot, tu flan, Stewart. Gwrs, Stewart Morgan o'r gwyr. Yn dipyn o athletwr yn ei amser. Wedi chwarae i'r Scarlets. A wedi played cricket i Gymru fel yn ei harddegau. Ac fo ei chwaer yn dipyn, yn ei dipyn efo gymnasteg hefyd. Blynydde nôl. Wy'n hoff iawn o glywed bod Stewart ddim yn berniadu gormod. Wy'n cofio bod yn Australia gyda fe, am so ddim yn berniadu. Ond heb ni, wi ddim yn credu Glanysg, wy'n credu y sioe Glanysg ar y maes hyn. Dechrau'r flwyddyn, mae fe wedi berniadu fyna. A'r sioe eia ar y maes hyn, ond heb lawn ni, wyt ti ddim yn gweld gormod o fe'n berniadu. Wyt ti'n mwyn a beth da? Dwi'n meddwl bod yn cymryd lot na i chwaith. Mae o'n brysur hefyd gyda'r cwn, lle mae Stewart yn hyfforddi cwn i treialu, fatha working dogs, Springer Spaniels, ac yn cael ei adnabod fel un o'r goreion yn y byd yna. Wedi beirniadu dros y byd i gyd gyda'r cwn. Ni ddim yn gwybod ni, ar rhai gweud. Wedi wneud, wedi trydio'r y pencampwriaethau Prydeinig ar ddwy achlysur, sef yn y byd y ceffylau ydy'r equivalent i'r Cadi. Ac wedi bod yn Iwerddon yn wneud y pencampwriaethau yna ac yn isildiroedd i wneud y National Championships y fannu hefyd. Ac just o siawns fi oedd o'n tyfu fyny mewn pentre bach yn Tregwyr ac yn wneud dipyn efo dyn o'r enw Cyril Gwyn. Oedd yn un o'r goreion gyda'r cwn, gyda'r Spaniels, ac jyst wedi cael hyfforddiant dda y bachgen ifanc. Ti'n dysgu'r beth pob dydd yn beth rhywun. Odi, tipyn o brofiad i gael berniadu yn y sioe fawr hyn. Bod e ddim wedi gwneud gormod, ond mae weld i fod yn mwynhau'r gwaith. Ac eto yn bwrpasol. Felly, 17 o ebolion wedi cyfrestru gystadlu, ac mae yna dipyn ohonyn nhw wedi dod yn ei flaenau hefyd, Rob. Os, mae rhyw 16, fi'n credu, dim ond wedi colli un bach, fi'n deall. Odi, pob parch i Stewart. A fel teulu, oedden nhw magu lot o'r adranca, neu dim gormod? Dim o ryw 5 gaseg sydd gen nhw. 4 neu 5 gaseg. Wrth gwrs, y gaseg yn y mwyaf yn nhw, y Senedd Anna. Di magu ambell i enillwyr fan hyn yn y sioe brenhinol. Ac fi o'n nhw wedyn yn... Dyma ni... Joanne Nicholson wedi gyda ni fewn yn gynta. Crossfield Dynamo yn cael ei berchen gen Roland Williams wrth gwrs y Greenlands. Yn ail safle Popsters Guest Star gyda Iowan yn trydydd Joe Mas Demolition Man. Ac yn bedwerydd, Gethin Turner, Sangwyn Enzo. Stuart Morgan yn pendroni, tynnu'r ebolion 3 mlwydd oed i fewn yn yr adran yma. Wrth gwrs, Del Simons y Steward. Wedi bod yn brysur reit bore yma.
Rob, mae'n braf cael gweld, oedden ni'n dweud, bod yna tri gymaint o rhain wedi dod yn ei flaen i fy achos dyn ni'n gweld yn aml iawn, so bod yna llwyth wedi entro. A dim neb yn dod. Ie, na, wyt ti'n rhaid, wrth gwrs. Y dosbarth yw'r ebol, tair blwydd. A mae yna batrwn, mae bobl yn dewis yn dda yn y gadi am y beirniad hyn. Wyt ti'n gallu gweld digon o'r boni. Oedd e digon clir, oedd e moyn boni dim cob. Ac wi ddim yn gweld lot o'r cobyn Cymraeg yn y cylch. So, bydd y dewis yn bleser, ond falle ddim yr wydd. Yn geiriau Stewart, poni ddim cob, a rhywbeth efo digon o pwer hefyd. Digon o'n erth, ie. A mae fe'n gweud, y geiriau arall fi'n cofio fe'n gweud, mae fe eisiau rhywbeth Cymraeg. Ac eto, gallen ni glebran y bwyd i hynd, mor trwy dydd yn dyfe beth yw Cymraeg yn yr adrannau yma, ond ti'n bod, wi o hyd yn meddwl, rhywbeth sy'n at yma bach yn naturiol o drwch, ac wrth gwrs mynd nôl i'r twtio Arab sydd wedi mynd mewn yr adrannau ni gyd i gael tyma bach melys yn bwyty nhw'n y fe. Clust bach, llygad mawr. Coch, lliw coch, mae nhw'n fel arfer y magu yn y fe. Mae na beth yw i llinellau nhw, ond o sgwaniaeth. Lot o'n nhw, lot o'n nhw'n ar ei felyn. Melyn a coch, ond mae yna deuluoedd yna sydd yn, mae rhai sy'n mynd nôl i'r llinell hyn sy'n adan yna. Mae nhw'n deuddol o bod yn felyn, a rhai coch wedyn. A fi'n disgwyl serious iawn yn dwi. Ond gwen bach wrth gwrs, mae'n fusnes serious, ond neis i weld gwen bach ar ei wyneb e. Ar ôl y penderfyniad cyntaf yn y dosbarth, ar ebol gorau tair blwydd. Beth ymlaen yn fuan i weld nhw'n agosach un ar ôl y llall. Fi atgofio, dyma'r dewis cynta yn y dosbarth. Hynny yw Crossfield Dynamo. Crossfield Dynamo, yr ebol tair blwydd oed sydd yn gyntaf ar hyn o bryd yn y dosbarth yn y Merlod Cymreig teip cob Joanne Nicholson yn dangos ar ran Roland Williams. Wrth gwrs yr ebol yma yn illodd Sylwebaeth Llambed wrth y marc Crossfield Danny Boy ac allan o Crossfield Eilona. Gael ei fagu wrth gwrs, Jimmy Dykes. Popsters Gestad, y merchnogaeth Ceri Fell. O'n i'n pyslo pwy oedd yn perchen yna. Ie, Mrs Ceri Fell, Brydfa Bryn Sion, merchnog yr anifel sy'n ail ar hyn o bryd, Popsters Gestad, wrth y march Star Lansefol ac allan o Pafadine Red Dahlia. Wedi cael ei baratoi gyda Brydfa Islin wedyn ni yn dyfe wrth y gŵr bonheddwr. Bonheddwr sy'n trafod gŵr Dora yn dyfe. Wrth gwrs, ie, Iowan. Wrth gwrs, fam yr ebol yma, Pafadine Red Dahlia wedi bod yn llwyddiannus iawn i Brifo Popsters, yn fam i'r teulu sydd ar enw star yn yr enw 5-star, superstar. Yn nefoedd. Ie, wrth gwrs.
gael y baratoi'n berffaith yn dweud grand ar y ceffil dina. 6-5-3 Joe Mason. Joe wedi, mae'n cael rhyddiad o'r rhedeg am mewn foment. Joe Mas Demolition Man. Y march syfoi Piggy Blinder ac allan o'r tain Com Zita. Yn drydydd ar hyn o bryd. Hwn i faint mae Stewart yn cerdded trwy'r diwrnodau nesaf. Ti'n gweld gan bo bob anifel yn o mas i ti gael pip, wyt ti'n gyfod cerdded cilch rownd y ceffil yn wyt ti. Diddorol gwybod faint o filltirodd mae fe mynd i wneud a bob beirniad yn dy fe trwy'r wythnos. Mae Stewart gethau i fygwth bore yma gen Claire i wneud yn siŵr bod i botwm top ar gai. Ar gai, a ti'n gweld bod diolch yn hapus o gwbl. O, diw e ddim. Mae eisiau rhyddhau. Gewn ni weld fori. Wel, Joe Mas, Demolition Man, sydd yn drydydd yn y dosbarth yma, ac fe ddwn ni nôl i weld mwy o'r dosbarth yma i weld pwy fydd yn cipio'r wobr gyntaf. San Gwyn Enzo gyda Gethin Turner o'r Rhuthun. Lee Bronze, The Silver Guardsman. Yw tad hwn y march ac allan o gaseg yn maes llwch calon lan. Pwysig bod bob anifel yn dangos y cam cerdded. Holl bwysig. Wrth gwrs bydd Stewart yn edrych i wneud siŵr o'r blaen, a fel mae'r anifel yn troi a mynd wrtho fe o tu ôl bod yr camau yna yn syth. Dim byd yn wath, wrth gwrs, na gael ceffil. Unrhyw geffil, dim just ceffil Cymraeg, neu bonni Cymraeg. Mae goesau yn taro i gilydd a achosi problemach. Glynwyn Valegro gyda Gareth Lapping. Y march Glibdale Ding Dong ac allan o gaseg wedi ennill yma yn y gorffennol, Glynwyn Vespa. Wedi weld cwpl wrth y march Glibdale Ding Dong yn dyn ni yn yr adran C, a wrth gwrs Kitty Bodley sy'n berniad i'r A sy'n wedi magu fe. Mae'r berniad hyn yn cadw fe yn y teulu, dyn nhw? Chwarae teg. Ie, Glynwyn Valegro wrth y march Glibdale Ding Dong ac allan o Glynwyn Vespa. Wel, mae rhaid gweud am beth oedd yn edrych am digon o'r poni yn y cylch yn dweud. O, sy'n ni'n tybio. Sy'n ni'n tybio bod o'r reit hapus efo'r... efo'r rais wedi dod i flaen. 6-4-6. Sef Newgap Persuasion, dybrachnogaeth Christine Clegg wrth y march Popsters Rocketman. Gallen y Newgap April Dawn. Cael ei ddangos gen Josh Hampson.
Dyma ni, nôl i'r gogledd, i ymuno eto gyda'r Cobyn Cymraeg a'r dosbarth, yr ebol tair blwydd gorau. John Kirk yn ei siwt las, o fi'n gweld, nawr, dyma bach o fel manylion. Mae'r wasgod na fel double breasted, yn dwi? Ydy chwarae teg. Ia. Meddwl caled wedi mynd mewn i'r outfit hyn. Edrych mlaen i weld beth bydd e'n gwisgo fori. Ond Lambert y Miallt, just tu allan i'r dre, fferm Mawrth, ond yn reiddiol o Linden. Ydy wedi priodi Jackie Kirk, wrth gwrs, i wraig a symud lawr rhyw 20 mlynedd yn ôl i Gymru. I Sir Brecnog i ddechrau a wedi'n dod i Llanfair y Miallt yn fwy ddiweddar. O'n i'n gweud yn gynharach, David, mae John a Jackie yn ddoi berson ffein. Dyna ni'n dwlu cael nhw'n byw dros nesaf, fe newn nhw ffefryn i rywun, ond wrth gwrs, yn farn ni, yn y cylch, wi ddim yn credu gei di lot o ffafr wrth John, bydd e'n onest iawn. Wel, dyma ni casgob o Welsh Magic, sydd yn gynta ar hyn o bryd. Jesse Apicella. Gynta Cwmffwrnais Gerallt. Yn ail, ac yn trydydd pentre fach The Last Kingdom gyda Simon Pring. Ie, John Kirk eto yn un fel Stuart Morgan yn cylch yr adran y C. Oedd e digon clir bod e'n edrych am tyma bach o boni yn y cobyn yn diwedd. A mae ambell i ddewis mwy at y ceffil yn y dosbarth hyn fyd. A mae fe wedi bod yn glir yn dewis. Wedyn ni, David, os wedi'n cytuno y tri cynta, mae nhw wel adran C fwy o seis yn dyn nhw. Digon rhwydd i ddilyn beth mae'r wr Bonheddegyn yn edrych am. A fel arfer, gofyn i'r linell gynta i gerdded mas, i gael atgofio mewn ffordd, a pwyso a mesur ac amharu cyn goffod ni penderfyniad. A mae digon rhwydd i John. Jesse wedi cael ei dynnu fewn yn gynta. Gyda casgo Welsh Magic, dy berchnogaeth Jody Silito. Fel y tri casgob Welsh Magic sydd ar y brig, a'r het wedi diosg yn adran y Cobyn Cymraeg. Dyma'r ebolion tair mlwydd oed. Jesse yn dangos ar ran ffrind agos iawn iddi Jody Silit. Ac dwi'n siŵr bod hi'n hynod falch bod yr ebol yma symud yn dda iawn wrth ddod o fewn yn gynharach Rob ac... A cadw symud yn dda fyd. Mae hwnna'n bwysig i John, wrth gwrs. Fe oedd ei digon clir am y symud. Wrth e'n gweud bod rhaid nhw gadw i symud, i gadw i ligad trwy dosbarth yn dyfa. Dyma John yn cyflwyno'r hosglwm. Welsh Magic wedi cael ei fagu wrth y march, llan Morlais Star ac allan o caseg o enw casgob Welsh Doll. Ac wrth gwrs wedi cael ei magu gan Philippa Owens, brydfa casgob. Yn yr ail safle, Stuart Watkin gyda Cwmffwrnais Gerallt. A Simon Pring, pentre fach The Last Kingdom yn drydydd. Cymedwerydd Freddie Deacon yn dangos ar ran Sonia Smith, trefalien S. Zeus. Dywogeth Freddie wrth gwrs y llwyddiant sgubol llynedd yn ennill sawl dosbarth yma yn adran y Cobyn Cymraeg ac Jesse lawr yn Essex yn byw ac yn gweithio'n hynod galed. Ddaru ni dilyn nhw fewn ar bore dydd Sadwrn i'r sioe ac yna llwyth o loriau, cerbydau, wrth gwrs fydd hi'n cystadlu yn y gyrru. Ar wythnos yma hefyd mae'r teulu ac oedd o fel harîm o bobl a tîm enfawr. Wrth gwrs
Dim ond waith ysgafn o gwbl paratoi rhai'r gyrru i gael y cerbydau, y tac, y staff i fyny hefyd. Lot o waith ydi. Felly dyna ni efo canlyniad ar gyfer dosbarth Casgob y Welsh y Magic. Cyfarchogaeth Jody Sillett sydd yn cipio'r wobr gyntaf fan hyn yn yr adran cofiau Cymreig. Dyma ni yr ebol 3 mlwydd oed. Property of Jody Sillett. Yn ail, second line of Elizabeth 974. Stuart Watkins with point or nice Welsh. Third point is Elizabeth 966. Simon Prin with Petrolard of the last period. Fifth point is Elizabeth 958. Declan Davis with Steppers Love Island Baby. And sixth point this morning goes to Elizabeth. Well, Jessie, you've just told me I need a drink. I'm sure you do, not just one to celebrate, but also to get your breath back. Many congratulations. The breeders were just behind me, but I believe you're showing this on behalf of a good friend. I am. I'm showing this on behalf of some really good friends of mine. It was sort of a, please buy this colt, he's wonderful. We're going to have so much fun, and we have. He's brilliant. Certainly having fun today. What's on the cards now for the rest of the day? Oh, rest of the day, show wagons, yes. So you're going to be driving later on. You've got the championship, the Young Stock Championship with this one. Yep. Can't wait. I can tell when you get your breath back. Well, as I say, it was a real family affair with loads of people here. We had the breeders, the owners, and yourself. Huge congratulations. Good luck with everything you've got left to do. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Felly symud ymlaen fyddwn ni felly i ddosbarth 84, rwy'n on task 84, rwy'n Philly o Melbourne 3-year-old. Felly, efo esi 3 oed neu arall. Oh, yeah. Merlod Cymreig teip gob sydd yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, ac dyn ni'n dod i diwedd y dosbarth i'r ebolion 3 mlwydd oed. Stuart Morgan, y beirniad sydd ar y sgrin. Yn cael cip bach olwg eto ar yr ebolion yma, a Rob, sawl un wedi dal llyged yn y dosbarth yma. Mae yna batrwm poni. Beth oedd Stuart yn edrych am o'n i atgofio cyn iddo fe ddewis. Crossfield Dynamo oedd gynta, ac chwith y llun, a wedyn yn ail ar hyn o bryd, ond dim ond y dewis gyntaf oedd ni, Popsters Guest Star. Wel, mae'n debyg bod George Mitchell wedi dod fyny cwbl o safleoedd i'r 6 neu'r 5 safle o'r 7 safle. Oeddi pleser gweld ni, ond oeddi hwnna meddwl bod y cyntaf yn ei aros, ti'n credu? Gawn ni weld. Wel, golwg bach arall ar y cyntaf a'r ail. Ydy. Stuart yn bwrpasol iawn, a llawer i hip ar ffon y mynd a... Stance y teapot. Wel, o'n i ddim yn mynd i wedi, ond ie, Camry. Wel, ar het wedi diosg. Crossfield Dynamo sydd yn mynd â hi. Ie, i J.N.R. Williams, wrth gwrs. Crossfield Danny Boy yw'r march, ac allan o gaseg Crossfield
Helo na. Dipyn o emosiwn Joanne, wrth gwrs, y gŵr partner Derek sydd wedi magu'r ebol yma. Ac mae yna dipyn o emosiwn. Andros. Mae'n bles. Yn amlwg yn meddwl lot i Joanne. A ti'n i feddwl, mae hi wedi carthu'r ceffil i mas trwy'r flwyddyn. Wel, wedi edrych ar ôl as arwynebol. Oedd hi'n cael job roed hosg ymlaen, oedd hi'n crynu. Felly, mae'n braf cael gweld gymaint mae'n feddwl i Joanne. Trech ar y gwyneb. Beth da bod Ellis Simons a Stewart ar ei ochr i gadw trefan ond oedd hi. Wrth gwrs yn ffres o ennill yn Llambed. Ac dwi'n meddwl bod ni wedi gweld yr ebol yma ers hynna. Felly... A dwi'n ffres. A ffres mae'n disgwyl fyd, yn diwe. 660. Crossfield Dynamo, property of J.R. Williams. A mae'n anodd yn dweud i fi, os wyt ti'n ennill, a wedyn mae rhaid cael y llun. Mae rhaid cael y llun i atgofio y foment. In third and juggled, 653. Ar y gwaith i fydden ni gael y ceffil i sefyll yn iawn i gael y llun perffaith na. Holl bwysig, ond dim ar rwydd. Sandwyn Enzo, property of Gethin Turner. Byned, fifth, 648, Dicot Distinctive, property of C and GP Granger and Mitchell. And in sixth and quickhead, 654, Coverdale Arthur Shelby, property of Sophie McAvoy. Felly, canlyniadau dosbarth 57 yn gyntaf 6-6 yn ail 6-4-7 yn trydydd 6-5-3 yn bedwerydd 6-5-9 yn bumed 6-4-8 a'n chweched. Crossfield Dynamo yn ennill y dosbarth eborion tair blwydd oed yn adran ec. Joanne Nicholson yn dangos ar ran y perchenog Roland Williams. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Golygu gymaint iddyn nhw. Mae'n amlwg. Dosbarth 57, Crossfield Dynamo yn eiddo i J.R. Williams 6-5-10. Byddwn ni nawr yn symud ymlaen i dosbarth 58 yn yr adran ec, y bolesi tair mlwydd oed. We'll now be moving on to class 58 in the section C ring with the 3-year-old fillies.
Well, I'm joined by not only Joanne, who's slightly emotional and out of breath, but also Derek as well, your partner. Many congratulations. I will ask how you're feeling, because I want to hear the emotion. Well, when you do all the hard work up in the stables and then you've got to think about having to handle them as well. I'm a bit emotional as well. It's our own bred as well, but it's owned by Roland Greenland. So, Derek, how much preparation does go in at home, and you let Joanne lead this one? To be honest, there's a lot of work goes in at home. A lot of work. A lot of people don't see it, but with a colt this like he is, there's a lot of work goes into it. And Joanne, why is it so amazing and emotional to win here at the Royal Welsh? I'm never usually on the end of it. He is. So you can win today. He's the handler, not me usually. Why weren't you handling him today, Derek? I was in the 3-year-old cob colt. All right, we'll forgive you. You were already busy. I can't split myself in half. No, you can't. But luckily, you've got a very good serve. Yes. Well, many congratulations, guys, and good luck later on. Thank you very much. Thank you. Dyma ni nôl I ganol y Prif Gylch I weld Kitty Bodley y beirniad o'r adran A y flwyddyn hyn. Y dosbarth wrth gwrs, ebolysu neu adferch tair blwydd, ac yn ni'n gweld Jenna Dart. Yn arwen, llafar absolutely fabulous. Tu blaen y beirniad. Boles hyn wrth y march Pennech What's Wanted ac allan o llafar Bethan Ni. Ddosbarth cryf o beth ni'n gallu gweld fan hyn, rhyw 29. Na, mwy na ni. Llais, ond wedyn ni rhywbeth fel 20 tu flan i'r beirniad Kitty Bodley. Yn dangos bod parch am ei barn ni. Nes ymlas, Leslie Garner a mae'r drwyd Lyra. Mae'r drwyd Cassini y march ac allan o mae'r drwyd Sorceress y gaseg. A fel yn bob adran, mae Kitty'n cael gweld bob anifel tu flan iddi'n agos I gael golwg ar y manyliau y ceffil ac cerdded wrthi am drot nôl ati a paso hi iddi fod yn siŵr bod yr symud bod y coesau yn symud yn syth. Adam Fletcher tu flan I ni nesaf. I Roland Williams, wrth gwrs, a perchynog enillydd y dosbarth diwetha. Ac tro hyn, mae Adam yn dangos dargeil baby doll. Wedi cael ei fagu gyda A&G Jeffries, ac allan o wrth y march dargeil aristocrat, ac allan o dargeil Bess. Mrs Jeffries, bydd fy dad wedi magu lot o merlod mynydd Cymreig o ansawdd a safon uchel. Ma nhw, a'n un farn ni, yn ligad I, ma nhw'n Gymraeg fyd. Ma nhw'n sgrichen bod nhw'n Gymraeg. Os wyt ti'n cytuno, mae hon, mae rhywbeth Cymraeg amdani yn os e. Oedd yn hyfryd cael gweld pan oedd hi'n dod i'r arwerthiannau I Fair Oaks. Oedd rhai dagil yn y collecting ring wastad cymffonau fyny yn symud wrth oedd hi'n rhedeg nhw rownd yn y werth I weld. Naturiol a dyma chod dan yn dweud.
Kitty Bodley. Beirniad yr adran A. Wedi bod yn gyson gyda'r teip Rob, mae wedi ffafrio trwy'r bore. Ydy, mae Glebdale. Ti'n nabod Pony Glebdale yn wyt ti, tyma bach o hyd, tyma bach o uchder, rhywbeth am y cyfrwy yna. Fi'n cytuno David, mae wedi bod digon clir yn dewis yn gwmws ni. Angela Jordan, Lacey Angel, Angel wedyn ni. Mae wedi cael ei fagu wrth y march, Nant Dywyll Pennoeg ac allan o gaseg o enw Lacey Jess. 176, blaenau y Vivacious Glow. Y march, Pemboeth Vegas ac allan o blaenau Vivacious. Un peth ni ddim wedi gweud, a fe wedaf fe blwyddyn hyn to, pleser gweld bobl ifanc yn dod i'r cylch yn dywe. Mae yna sawl gwyneb, wi ddim yn nabod agor, a mae hwnna'n beth da, fyd bod bobl newydd yn dod mewn. Pobl fresh yn dod fewn. Ond, tymod, y bobl ifanc sy'n bwysig yn y fe, a ni wedi gweld digon yn bob cylch. Gaethon ni sgwrs eitha debyg adre ar ôl sioe Glanes gyda oedd yn dweud, so braf o gweld gyfaint o wynebau newydd yn dangos yn y cylchoedd. Ie, yr plant yn dod trwyddo yn dyfe. A cadw'r diddordeb fyd os wyt ti'n magu ceffylau. Os does dim neb i gadw'r gwad i fynd a'r magu i fynd, wel, dim y bach yn trist, ond dyna fi. Oeddi, mae hon yn trafod yr eboles hyn yn dda, ynddi fi. Y dosbarthu wrth gwrs, eboles neu adfarch tair blwydd. 7-6 blaenau Vivacious Glow. A wi o hyd wyt ti'n barnu, nhw ti David, ti'n gwybod, mae'r partyn o'r beirniadu yn bwysig iawn, achos hyd nawr ti wedi gweld nhw'n yn y pellter mewn ffordd yn dyfe, ond dim ond amser wyt ti'n cael fynd yn agos i'r cyffylau, gallu di weld rhywbeth yn dyfe. A hyd yn oed, ydych chi'n gweld mwy na'r rhai sydd yn y rhes blaen, a fan hyn yn eisteddfod, so ydych chi'n feddwl bod chi digon agos atyn nhw, ond ydych chi'n gweld dim, really? Na, dim, nes bod ti ar y llawr yn erbyn nhw. Ar gweld rhai o'r handlers yn trafod y gyffylau mor dda, mae rhaid gweud. 1-6-4 i Shannon Allam, Lacey Jemima. Un arall wrth Nant Dywyll Pennoeg. Ac allan o Lacey J a gaseg. Dyma ni Chris Harris yn arddangos ar Anni Famos, yn i'n dweud. Bryn Gwentli Elin Wen. Wrth wedi magu gen beirniad yr adran A llynedd. Rhyd y felyn, Starmaker yw'r tad ac allan o Bryn Gwentli Elin Mai. Gerdded yn holl bwysig. Yn sicr i'r beirniad hyn wedyn ni sy'n edrych am rhywbeth sy'n gallu trefelu ar bob cam o dan gyfrwy. Gwentli Elin Wen. A dyma un arall sydd ddim bell i fy'n gydrefyd yn dyfe. Joe Shield, wrth gwrs. Lacey Rainby, un arall Nant Dywyll Pennoeg. A'r gaseg y fam Lacey Sugarbee.
Gwrs yna'n dywyll Pennaig, oedd march Joe Shield cyn iddi symud i America. O'n i'n mynd i weid wrth gwrs fe symudol y teulu i'r America, a dethon nhw'n ôl yn dyfe, so gothodd y gyffyle y ponis ar Adranag, a gathon nhw werthu rhan fwyaf yn dyfe. Do. A pleser gweld Joe wedi pigo ambell un. Nôl yn do, chwarae teg iddi, o'r un gwaed, ac oedd nhw'n sicr iawn pan nathon nhw symud i America, te Colin Tibby oedd i fod gael Pennaig. O'i fe? A gath i fe? Do. Felly dyma, sy'n sgynny ni gymaint o'r rai leisi yma yn epil i Pennaig. Wy'n meddwl gath i ddim y march nôl. Fe farwodd e, neu oedd still yn fyw a gath i ddim? Mae o dal yn fyw, dwi'n meddwl. Dal efo Colin. Oedd Colin ddim yn rhoi yn ôl, e? Na, ddim yn fod yn o gwbl. Gas yn ti Colin. Lacy Rain B. Nawr yn gliro'r dewis. Diolch am nal, David. Mae'n deall mwy. Am Joe Shield. 186. Llethon nhw Candy Girl. Denise Shaw. Wrth march wedyn derys Charlie Fox ac allan o Llen Tho Tibby. Wedi gael ei magu gen Kim Olman, ochr allan Andras. Wy'n siŵr, ar lliw hyn y Palomino, fe fydd ddosbarth neu ddoi arall i'r poni bach hyn i wneud trwy'r wythnos. Yn taro fi, pwy mor broffesiynol mae bobl diwrnod hyn yn dangos at bob gam yn diwedd. Mae bobl nawr yn deall bod e'n bwysig, dim ond y trot sydd oed i'r ceffil neu cobyn Cymreig. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod y dangos falle wedi ddod yn eitha broffesiynol, bod rhai o'r trinwyr mae'r producers yn neud bywoliaeth allan o fo. Mae'n rhaid i'r rhai sydd yn neud fel hobi. Dyna land yn nhw. Yn bendant. Gystadlu. Gystadlu. Os Peter Dorad nesa, Zona Waide, Molly. Mae enwau Peter yn arfer bod yn lot hyrach. O'n i'n ges i siom yna bod e'n benni da Molly. Zona Waide, Molly. Lonash Cockatoo yw'r tad ac allan o Zona Waide, Martinique. Peter wedi magu fe. Peter yn byw ger 500. Un yn symud yn rhydd, David, yn dwi? Ydy mae'n symud a chwarae teg. Yna ddoi bach i weld o dan llygad y beirniad. Kitty Bodily. Cyn bod hi'n dechrau derfynu. 169, Tamara Davies-Belk, Holyfields, Elainia. Mae'n gad i fagu gyda TN Davies-Bell y teulu wedyn ni. Ac wrth y march Bryn Soion Masin ac allan o Dargeil y Maioni. Mae'r hat na'n cael effaith wedyn ni. Mae'r poni wedi sboto'r dail yna. Y pli yna. Yr hat special. Glywes ti David, oedd hi'n gweithio pawb cyn ar y ffordd mewn y Gylch Kitty nawr y beirniad. Oedd yr hat wedi dod o rhywun o'r fenni yn rhywle sy'n gwisgo yr teulu frenhinol. Yn addas iawn, Sal. Kitty yn frenhinol i hunain, chwarae teg iddi. Byddai'n gweud bod ti wedi gweud ni. Wel, bydd ni'n clywed ei hunan siwr o fod. Mae'n het smart, ar ei gweud. Llun i'r yn ola i gael ei bernadu yma yn y dosbarth ydi Tryfel y Golden Gem dan bychnogaeth Lisa Norris wrth march Cromwell Blue Diego ac allan o Citra Tempest Air. Ie, a dyma'r dosbarth diwetha i'r beirniad, Kitty Bodily.
am y bore, ond cyn benni wrth gwrs bydd cystadlu am bencampwriaeth yr adran A, yr anifeiliaid ifanc. A mae hynny i ddod o'i blaen i eto. Yn adran Merlod Mynydd Cymreig, y dosbarthu ebolesu neu Abertair mlwydd oed, sydd dan sylw Kitty Bodley o'r fenni. Y beirniad ac Rob, gan i weld fan hyn, y cynta'r ail ar hyn o bryd, dyn ni'n gweld ar y sgrin, sef... Ffroeli Fendi, yr ceffil tywys sy'n dod mas o'r llinell nawr, fel ni'n gweud mae Kitty fel arfer yn hala. Y llinell gyntaf, falle? Ar ei hon symud yn dda iawn. Mae'n gallu symud. Odi, mae hon wedi cael tipyn o lwyddiant yn yn sioe Llambed flwyddyn hyn. Fe enillodd hi. Odi, a wedi gweld hi'n symud ar y maes na. Dyles i ddim yn symud fan hyn. Nath hi'n dda, do fe? Ddoth hi fewn yn dda. Ac eto, drych ar siapi, mae digon o sgop, digon o uchder. Ti'n gallu gweld plentyn ar eich fenni. Ti'n gallu gweld pam bydd hon yn plesio Kitty yn rwy ti. Teulu Kilby, o na. Gemma Morris, dwi'n meddwl. Gemma, ie, dyma fi, Gemma Morris. Gafel ar beth yw'r ceffil. Ond ar hyn o bryd, y dewis cynta i Kitty Bodley oedd Ffroeri Fendi i'r perchynog Anne Jones. Gelen ni siom i weld Kitty yn newid y drefn o'r ceffil cynta, ond dyna fe beth yw dangos. Wyt ti ddim yn gwybod beth mae wedi gweld amser gath i golwg yn agos at yr eboles ta'r blwydd na. Gwrs, enillodd Ffroeri Fendi yma llynedd, ac oedd hi'n isbencampwraig o stoc ifanc hefyd. Odi, a mae'n parch i'r perchynog ma i feddwl bod i ennill fan hyn fel 2 flwydd a wedyn eboles 3 blwydd. Mae'n disgwyl yn berffaith bob blwyddyn yn dywi. Tipyn bach o waith neu falle lwc bod hi'n yn nifel da ac yn tyfu yn syml fel. Dyma ni'r ebolesu yn yr adran yma yn cael cerddediad. Yr un ola sy'n ni a Rob yn tybio yn y dosbarth yma. Ac wrth gwrs mae yna ambell i adfarch yn y dosbarth. Mor bwysig bod nhw'n cael cystadlu fyd. Nhw'n sy'n gwneud fwy o'r gwaith o dan gyfrwyn y fe, dim ond magu fel gall eboles. Yn credu mae Kitty wedi penderfynu. Cael sgwrs gyda'r steward yn y jaced goch. Lot o gerdded ac mae'n siŵr bod Kitty yn ei weld bod hi'n chwilio am ceffil. Pwy sydd yn mynd â hi? Ffroeli Fendi. Ffroeli Fendi sy'n cael ei dynnu fewn yn gynta yn y dosbarth yma, a'r cynta a'r ail hefyd yn aros yr un peth o beth ni'n gweld fan hyn o'r blwch sylwebu.
So, dosbarth i'r Merlod Mynydd Cymreig, yr ebolesu neu adfer 3 mlwydd oed sydd gyda ni. Ac yn ail, mae Paul Brightwell gyda Cosford Florence yn cael ei arddangos gen Gemma Morris. Ond dyna'r enillydd. Thomas Jones yn dangos ar rhan i famo, Ffraeli Fendi. Wedi heiddi ni. Wyt ti'n cytuno, David? Eboles neis iawn, mae rhai ddeud. Mewn cyflwr dda hefyd, ac wedi symud yn hynod dda. Ac yn sicr i'r beirniad hyn. A pleser gweld, wrth gwrs, Paul Brightwell yn cael ceffil i'r cylch fyd ag cael yr ail wobr fyd. Ni'n gweld siwd oedd hwnna wedi magu, wrth gwrs, Sun Willow King Lake yw tad yr ail a Cosford Llywela yw i mam. Tra bod ni'n trafod ni, David, welly ni sŵn am yr enillydd fyd, ynddo fe? Ffraeli Fendi yn dod nôl i sefyll yn gynta wrth y march Ffraeli Sensation ac allan o Ffraeli Height of Fashion. Mi'n siŵr bydd Ann yn cael tipyn o bleser. Oedd hi'n emosiynol iawn yn fel welon ni flwyddyn diwetha. Llongyfarchiadau mawr i ti, Ann. Wel, dyma'n yr ebolesu sydd wedi dod i'r brig ac maen nhw'n bictiwr chwarae teg. Kitty Bodley yn amlwg wedi mynd ar ôl patrwm penodol. Dyna'r gair o'n i'n meddwl, y patrwn, ynddo fe. Mae yna batrwn i gael a bod parchu Kitty, bod e'n rhwydd i weld ni. Wel, mae'r het wedi dios, Cet y Steward. Lly Ffraeli Fendi sydd yn mynd ar y wobr gyntaf. Lawri yn cael pedwerydd yn credu na fe, Lawri Reid sydd yn ffrind mawr i ni Sylwebi. Result of the final class of the Oxford National Police. Hwn i yw'n anodd i Kitty ddim gweud gormod. Beth wyt ti'n meddwl, David? Wel, Wi'n siŵr bydd Kitty cael ebran a enjoyo conc. Gallen ni hala lot fwy amser yn cael glonc am y cyffle yma, ond dim digon amser iddi. Ffraeli Fendi, Ian Jones yn harfu from Thundersail, shown by Thomas Jones. Second was 166. A dyma ni, David, mae Kitty wedi gwneud gwaith digon rhwydd o berniadu'r adran A blwyddyn hyn, a dyma'r dosbarth diwetha. Ffraeli Fendi yn ei coroni fel y gorau o'r ebolesu 3 blwydd. Wrth gwrs, fe fydd diddordeb yn cael y llun holl bwysig na. Cael y coesau'n iawn. Wedyn fe eith yr adran mlaen i bencampwriaeth yr anifeiliaid ifanc. Gwaith diwetha Kitty Bodley heddi. So felly cyfyniad yn y dosbarth yn ebolesu 3 blwydd. Yn gyntaf, yn ni Tilly Jones a Thundersail, Thomas Jones a dangos 1,750. Fydd Ffraeli Fendi yn ail, 1,66. Cosford Florence, a technogen Paul Brightwell. Yn drydydd, 1,88. Benchford Berry, a technogen Jen Stamp. Yn bedwerydd, 1,80. A top bank frigate, a technogen Royce Morgan, a gael ddangos gael wan. Yn pummed, 1,83. Yn ennill am yr ail flwyddyn yn olynol, Ffraeli Fendi gan berchnogaeth Ann Jones sydd yn mynd ar dosbarth i'r ebolesu neu adfer 3 mlwydd oed yn adran y Merlod Mynydd. Tilly Jones a Thundersail, efo Ffraeli Fendi. So congratulations to the Jones family from Thundersail. Thomas Jones showing Ffraeli Fendi on winning the 3-year-old class.
So felly, swydd ymlaen, i'r pencampwriaeth ceffylau iau. So we will be moving on now to the Youngstocks champion in the Welsh County section. So this will include the winners from this women's classes, the yellow filly, the yellow coat, the 2-year-old coat, the 2-year-old filly, the 3-year-old coat, and the 2-year-old filly. So felly, byddwn ni'n symud nawr i'r pencampwriaeth ceffylau iau. Yr eol drwy gwrw, yr eboles drwy, yr ebol drwy, yr eboles drwy, yr eol tair ac eboles tair. A bydd hwn am y gyfer y darian y George Webley a hefyd medal y Cymdeithas Melon Cymreig, fel medal air y Melon Cymdeithas Melon a Chofod Cymreig. So we will be competing for the gold medal, the Welsh County Cup side gold medal, and also the George Webley Professional Trophy. Wel, Thomas Jones o Frydfra Menai a Friarley yn dangos ar ran dy fam wedi ennill am yr ail flwyddyn yn olynol. Sut ti'n teimlo? Heblaw gloff wedi notice o? Ie, arbennig. Mae fe'n ostan deimlo'n arbennig i ennill yn sioe frenhinol. Hwn i fel pinnacle i ni fel arddangoswyr y ceffylau Cymraeg. A ie, ar ben y byd. A sio mae mam yn teimlo? Wedi clywed bod i yn y grandstand yn yr eisteddau yn gwylio chi? Ie, hwnna ar ola fi'n credu. Oedd hi'n cael bach o brec heddi, lle bod lan yn y stable yn paratoi nhw, gath i fynd i'r grandstand i joio fe o'r ochr draw hens. Na di, wel llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Thomas, a welwn i chi wedyn. Ie, diolch yn fawr hwnna. So as you see, regular over here, the Youngstock Championship in the Welsh County Pony. So these were prize winners from the women's classes. So that the relative to that now y canol y Prif Gylch. Mae pencampwriaeth y ceffylau iau. A ceffylau sydd wedi ennill yn erod sydd wedi ennill y bore yma sydd yn cystadlu yn y gysylltu yma.
I ni'n canolbwyntio ar ganol y Prif Gylch ar hyn o bryd, achos i ni'n edrych ar bencampwriaeth ifanc, yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Wedi bod wrthi drwy'r dydd, mae Kitty Bodley yn beirniadu o Frydfa Glebdale. Ac Owen, y stiwardiad hefyd, mae rhaid i camol nhw ar gwaith ardderchog maen nhw'n wneud. Ac amal iawn, mae'n anodd gweld y gwahaniaeth rhwng y stiwardiad a'r beirniad bellach yn dos. Ie, mae hynny'n wir. Ni wedi sôn am hynny drwy'r bore yn dyn ni. Mae'r stiwardiad mor smart a'r beirniad. Ni'n gweld y dynion yn ei siwts a'i hetiau bowler. A mae'r menywod yn debyg iawn hefyd gyda'i hetiau. A mae werth falle ni atgoffa o bwy sydd yn erbyn i gilydd fan hyn yn y bencampwriaeth o'r wahanol ddosbarthiadau. A dyna beth ni'n gweld ochr yn ochr a'i gilydd fan hyn, y goreion o ddosbarthiadau'r dydd. Ie, dyma ni bencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r adran A. Mae modd i'r rhai sydd wedi ennill a'r rhai sydd dod yn ail gysadlu am y bencampwriaeth yma, oherwydd mae'n bosib fydd y cil bencampwr yn ail yn ei ddosbarth. Felly ni'n gweld y cynta a'r ail. Mae'n ambell i geffil ddim wedi dod ger bron Kitty. Dwi'n ddim yn gallu gweld yr ebol blwydd ar hyn o bryd, o'n i ddim pam. Ond mae yn cymwyso i'r dosbarth yma, ond yn amlwg ddim wedi dod ger i bron hi. A dyna beth sydd yn rhoi ychydig bach mwy o gyffro i bencampwriaeth, achos gelle fod yr cil bencampwr mewn un ddod yn fuddigol, yn dyfe? Ie, mae hynny'n hollol wir. Yn y gorffennol, ni wedi gweld yr un sydd yn cael ail yn mynd ar bencampwriaeth, oherwydd mae Kitty nawr yn beirniadu yn seiliedig ar yr hyn sy'n blaen i ar hyn o bryd. Felly dyna ni yn cael y golwg manylach gan gofio bod Kitty wedi gweld nhw yn ystod y dydd. Felly mae yna rhyw flas o'r hyn yn ei meddwl. Ond pan ych chi'n gweld hi wedyn ni yn edrych arnyn nhw ochr yn ochr ei gilydd, mae bron a bod yn dechrau'r dechrau eto. Ie, mae'r llechen yn glir eto, ond fel rheol, y rhai sydd wedi ennill yn ei dosbarthiadau sydd yn mynd ar bencampwriaeth, ond ambell i dro ni'n gweld yr un sy'n ail yn mynd ar bencampwriaeth, ond mae hynny ddim yn aml iawn. Os na un, neu falle mwy nag un yn mynd â ligad i am reswm. Felly, i ni heb gweld nhw'n wneud y sioe unigol eto, bydd hi'n ddiddorol gweld hynny, i weld be bydd Kitty'n gweld hefyd, oherwydd fel nes i sôn mae'r llechen yn lan eto. Fedrith unrhyw un o'r cyffel yma mynd ar bencampwriaeth, a mae'n dibynnu'n llwyr ar eu perfformiad nhw ar hyn o bryd. Felly, tan bod nhw'n gwneud y perfformiad, mae'n anodd iawn gweud. Dwi ddim yn siŵr os ydyn nhw dal i aros o bosib am rhai cyffylau ddod lawr. Dyna yw'r oedi o bosib. Felly, dyma'r eboles, Danash Angel Elangaza, fi'n meddwl. Eleganza, sori, mae'n ddrwg dy fi. Mae'r enwau yma'n ddiddorol yn aml iawn yn dyn nhw. Ac yn gweld nhw mae tro cynta'n aml iawn hefyd. Y tad wedyn Idyllic Spectre, nath ennill yma'r brif bencampwriaeth rhai blynyddoedd yn ôl. A'r fam wedyn Idyllic Angel of Music. Yn y gyfle nawr yn nhw gerdded rownd. Fel yr arfer o flan Kitty. A'r symudiad yr un mor bwysig a'r olwg hefyd yn dos. Felly'r eboles ddwyflwydd. Eiddo i Ashley a Dan o Dolgellau. Wrth i ni edrych ar hein, i ni yn aml yn gweld ac yn clywed am cymdeithas y Cobyn a'r Merlod Cymreig, a phwysigrwydd cael cymdeithas i warchod, a hefyd parchu'r traddodiadau, ond oes na ddatblygu hefyd? Ie, dwi'n meddwl un o'r brif resymau yw sicrhau bod y bryd yn cael ei gadw'n byr, oherwydd gyda'r brydiau yma ni'n gweld gar ein bron ar hyn o bryd, mae'n fryd pyr, felly wyt ti ond yn gallu croesi gyda un arall o'r un bryd mwyn cael yr adran A. Pe bydde yna ddim cymdeithas, fydde modd unrhyw un daflu unrhyw wad mewn i'r cylch, felly ti cael bryd Arab, unrhyw beth. Felly mae'n bwysig iawn i gadw'r traddodiad ac i gadw'r bryd yn fyw hefyd.
cyfle iddyn nhw gerdded o gwmpas cyn bod nhw wedyn ni mynd i gael. Fydd na feirniadu unigol eto, ti'n credu? Mae'n dibynnu ar y beirniad. O bosib fydd hi'n gofyn i nhw wneud rhediad o flaen y Prif Gylch. O bosib fydd hi ddim yn gofyn i nhw wneud tro unigol wedyn, ond fel arfer fyddwn ni'n gweld nhw yn gwneud o leia un rhediad o flaen yr eisteddle. Fydd hi wedyn yn ei tynnu nhw mewn unrhyw order, mewn i linell, a wedyn fydd hi'n cerdded lawr y llinell hynny. Bosib mae'n gwybod yn barod pwy mae eisiau mynd am, ond mae'r foment yma yn codi diddordeb ac yn cadw pawb ar flaenau eu trad. Yn ogystal â bod yn gystadleuaeth, mae'n sioe wych yn dwi bobl sydd wedi dod yma i weld y cystadlu. Ac y Kitty Bodley, ni'n gweld hi fyny yn y llwyd yn beirniadu'r gystadleuaeth, ond wedi bod wrthi trwy'r bore a wedi bod yn eitha pendant ac yn eitha chwym i beirniadaeth. Ie, wedi mynd trwy'r dosbarthiadau yma'n reit gyflym. Wedi gwastraffu dim amser, oherwydd os wyt ti'n cymaru beirniadu Kitty gyda'r gweddill, mae hi wedi cyrraedd y bencampwriaeth, lle mae'r adran ec a'r cobiau Cymreig yn dal i fynd trwy dosbarthiadau. Yng nghanol y Prif Gylch, canol y Prif Gylch, dyna lle mae'n sylw a'n canolbwyntio bellach. I ni wedi cyrraedd penllanw'r cystadlu gyda'r adran A heddi, ac yn gorffen gyda pencampwriaeth y stoc ifanc. Dyma lle mae'r beirniad yn gwahodd pob un sydd wedi ennill a chael y gul bencampwr ym mhob un o'i dosbarthiadau i ddod nôl i gystadlu yn erbyn i gilydd, i weld pwy fydd yn bencampwr ar ddiwedd cwrs y bore. Yn beirniadu mae Kitty Bodley o Frydfa Glebdale yn ochrau y Fenni yn Shir Fynwy. Ac o'n i'n sôn o'r blaen Owen, mae hon yn gallu bod yn gyffroes gan bod croeso i'r ddoi o bob un dosbarth i ddod nôl, a ti byth yn gwybod falle byddai rhywun sydd wedi ennill y cul bencampwriaeth, ennill yr holl beth pan mae'n dod i ddiwedd y dydd, dibynnu ar safon y gwahanol ddosbarthiadau. Ydy, mae hynny'n hollol wir oherwydd y ceffyl yma ar y sgrin ar hyn o bryd, mi oedd e'n ail yn ei ddosbarth, ond beth sy'n rhaid cofio yw, mae modd i'r ceffyl yma fynd yn gul bencampwr ar ddiwedd y dydd. Felly'r ebol tair mlwydd oed ydy hwn, dwi'n meddwl. Felly y ceffyl yma, Joan Eggleton, Totally Never Say Never. Felly'r ebol tair mlwydd oed. O'r march Cwm Hir Wildfire a'r gaseg Hope Nuga. Eboles dair, dwi'n meddwl yw hon, eiddo Paul Brightwell, Cosford, Florence. Mi oedd hi'n ail yn ei dosbarth yn gynharach. Ie, allan o'r march St Willow Kinglake a'r gaseg Cosford Flowella. Felly, enillydd yr eboles dair mlwydd oed, Friarly Fendi. Ydy mae yn olygfa wych pan y ti'n cyrraedd diwedd y cystadlu a gweld y goreion ochr yn ochr ei gilydd. A Kitty Bodley, sydd yn beirniadu'r gystadleuaeth, wedi bod yn neud gyda'i mham mewn golwg hefyd, fel rhyw fath o ddiolch iddi hi am ddysgu y garwriaeth yma a'r diddordeb mewn ceffylau. Ie, i mam yn dipyn o gymeriad hefyd, Jill Williams. Mae Kitty yn gymeriad, ond mae mam yn fwy. Ti eisiau ymelaethu ar hwnna? Felly dyma ni, maen nhw wedi gwneud sioe unigol. Mae yna drin a thrafod rhwng y beirniad a'r stiwardiad.
Mae'n gofyn nhw droi ar ei ochr, a mae hynny yn beth cyffredin, i ni'n gweld hyn yn aml, i galluogi'r beirniad wedyn i weld y cyffylau ochr yn ochr. Wyt ti'n gweld mae'n lun ar ferchog yn dweud pan wyt ti'n gweld nhw ochr yn ochr ei gilydd o'r ochr? O fan hyn, wyt ti'n mynd i fentro gweud pyn sy'n mynd â dylega di? Mae'n gystadleuaeth anodd iawn. Dwi yn hoffi'r ebol dwyflwydd. Yr ebol Foxhill Farm Prince Cartier. Iddo i Melanie Olford. Mae e'n tynnu sylw yn sicr. Am ba reswm? Wel, mae yna conflict fan hyn oherwydd fi sydd wedi magu dad ond dwi'n hoffi'r teip yn amlwg, a mi oedd brawd iddo fe yn enillydd y dosbarth cyntaf, mi oedd chwaer wedyn yn drydydd mewn dosbarth arall, felly dwi'n gwybod bod Kitty yn hoffi'r teip yma, ond gewn ni weld. Diolch am dynestrwydd. Wrth i ni weld y stoc ifanc ochr yn ochr a'i gilydd, mae hwnna'n glew ble ni wedi cyrraedd. Mae Kitty Bodley wedi bod yn cystadlu drwy gydol y bore. Wrth i ni weld y creaduried ochr yn ochr a'i gilydd, dyma ni y stoc ifanc gyda'r adran A, ac i ni wedi cyrraedd pencampwriaeth y stoc ifanc. Kitty Bodley wedi bod yn cael golwg ola arnyn nhw i gyd. Ac wrth i ti roi nhw ochr yn ochr a'i gilydd, Owen, mae'n gyfle arferchog i gymharu. A ti'n rhoi'r cyfle gorau posib? Ydy, a mae wedi tynnu 4 i mlaen y rhes. Mae gyda ni'r eboles dwyflwydd, mae gyda ni'r ebol dwyflwydd, yr eboles dair a'r eboles flwydd. I le ele ti? Wel, dwi wedi gweud unwaith yn barod, Teled. Foxhill Farm Prince Cartier o bosib yw'r ffefryn gyda fi, ond gewn ni weld. Ych ni gyfle, mae hwnna yn lun effeithiol iawn. Ond i ble neu Kitty Bodley bwyntio. Dyna ni. Mae'n cadw ni ar flaenau yn trad, ynddo wi? Ac wyt ti yn mynd i fynd am Foxglove, wyt ti? Foxhill Farm Prince Cartier, dwi'n meddwl, ond diwrnod Kitty yw i heddi, nid un fi. Ond diddorol fydd gweld lle mae'n mynd. Mae yna drafodaeth rhwng Kitty a'r stiwardied. Mi'n siŵr glywn ni cyn bo hir i ble eiff y garden goch ar gyfer stoc ifanc y pencampwr gyda'r adran A. Mae'n danfon o'n nôl i'r cefn eto. Ni ddim yn gweld hyn fel arfer, so ddim yn siŵr iawn beth yw'r hyn mae'n gwneud ar hyn o bryd. Methu wneud penderfyniad? Mae hynny'n bosib. Oeddi hwnna wedyn ni'n dangos safon y bencampwriaeth bod i mor agos? Ie, o bosib. Het i ddiosg? Wedi diosg. Felly, dyma ni, yr un sy'n mynd ar bencampwriaeth, y stoc ifanc eleni, Friarly Fendi, eiddo Ann Jones, sef yr eboles 3 mlwydd oed. A'r gil bencampwriaeth wedyn yn mynd i'r eboles, flwydd, Popsters, Jelly Tots, eiddo i Rebecca France. Mae'n eiliad bwysig iawn yn dwi. Ac un i'w chofio ar gyfer yr heini ac yn atgof o'r gwaith tîm sy'n ticefen i'r magu y paratoi a wedyn ni y dangos. Ie, mae hynny'n wir. Mae yna flynyddau o paratoi wedi mynd mewn i ambell i linach gyda'r cyffyle yma. Mae nhw wedi bod yn rhai o'r teuluoedd wedi bod yn magu ers blynyddau maith. Bydd rhaid gael y llun wrth bwysig hefyd. A gwerth atgoffa o'r gwaith gwych mae Cymdeithas y Cobiau a'r Merlod Gymreig yn ei wneud i warchod
y bryd arbennig yma. Ie, mae hynny'n hollol wir. Cynnal y bryd yn dweud i'r dyfodol, sicrhau bod y bryd yn cadw'n byr. Sgwrs fach rhwng y beirniad. A Kitty Bodley wedi bod yn effeithiol iawn fel beirniad yn do, ac yn chwym iawn. Joanne Hewitt with nice manners to Wysogys Ursula. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Many congratulations to you all. There will be a young stock champion symud ymlaen with ni nesaf ar gyfer y pencampwriaeth y Storm Bank, where the Geraint and Mary Jones Neville Stowe Memorial Award will be presented. Felly symud ymlaen felly ar gyfer pencampwriaeth y stoc ifanc. We'll move on to the Young Stock Championship now in the Section Ds, the Welsh Cobs. After those results coming in now quickly, we just say we've had a wonderful entries here, so the national team ponies in the junior section, climaxed with the Young Stock Championship. The Young Stock Championship event here is the 3 Philly, which is number 74. The George family from Cumberland, Thomas George Priory Henry. So the Young Stock Champion and Welcome Conference gold medal winner is number 174, Priory Henry, and reserve went to the Yearling Philly, who was the Yearling champion, and this is Popsters Jelly Pops, and the property Rebecca France in Cheshire. That is number 84. So that is another guy or cwbl o iau yn y sôn Lenny ac gael ymarfer ail cyfeithas Mawrth Sylwebaeth Gymraeg a mae hynny yn i'r Prif Gylch ac yn y sir efo Mawrth Sylwebaeth Gymraeg ac yn ei ddangos gan Thomas Jones ac yn gil o blino o Mawrth Sylwebaeth pedwar Popster Jerry Potts a Tefnod Rebecca France o Sydd Gael. So felly, cynnygiadau i'r tîmi a wy'n siŵr fel am fyna'n rhedeg, Prif Gylch. Profiad hynod o felys I unrhyw gystadleuedd yw codi i'r brig yn y Prif Gylch a llongyfarchiadau gwresog a'r ffraeli Fendi yn ennill pencampwr y stoc ifanc fan hyn gyda'r adran A yn 2025. In the ring race. So that concludes the Welsh Mountain Ponies House Day, which is the junior section. Tomorrow we will start again at 8 o'clock in the morning. Those will be the senior classes, which will be the Blue Bears, the Barnet, and the Stallions. So put your hands together now. So the Young Stock Championship in the Welsh Mountain Ponies section, Prairie Fendi, the George family from Cumberland, shown there by Thomas Jones. So if you come up there, Profiad hynod o felys I unrhyw gystadleuedd yw codi i'r brig yn y Prif Gylch. Llongyfarchiadau gwresog a ffraeli Fendi yn cipio y wobr gynta heddi a pencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r adran A. So I'd like to take this opportunity to thank the City Movement for choosing this sports classes. I'm sure we are looking forward to tomorrow to judging the mares and the stallions. So if you look at the Tangabar, the area, City Movement after Benny, and Barney, the stock down Gorma, and the Syrian, the stock Newborn, the Tessie, and the Nakon. And we do that, and we still go forward.
Mae di bod yn olygfa pen i gamp yn y Prif Gylch drwy gydol y bore ac i ni yn cyrraedd y pen llanw mewn gwirionedd gyda y pencampwriaethau. Mae'r bencampwriaeth y tro yma yn rhan ogleddol y Prif Gylch. Dyma ni stoc ifanc a pencampwriaeth y cobiau Cymreig. Ac Owen, y o'r gore yn dod nôl ochr yn ochr a'i gilydd ac unwaith eto y cynta a'r ail o bob dosbarth yn cael gwahoddiad i ddod nôl. Ie, mae hynny'n wir, mae modd i'r rhai sy'n ail ddod nôl i'r gysylltiaeth yma hefyd. Dyn nhw'n bob tro yn gwneud, ond maen nhw'n cymhwyso i gysadlu. Yn gyffredinol o edrych yn ôl ar gwrs y bore, beth ydych chi'n gweud am safon y dosbarthiadau sydd wedi bod o flaen y llygen ni? Ie, mae'r niferoedd wedi bod yn fawr iawn o flaen y beirniad. Mr John Kirk, beirniad y cobiau Cymreig eleni. Mae wedi mynd drwyddi, wedi bwrw drwyddi yn reit dda, ond fel sy'n sôn, mae e'n cyrraedd pen llanw'r cysadlu y bore yma gyda'r bencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r cobiau Cymreig. Ie, yr ebol blwydd, yr eboles, yr adfarch, blwydd, y dyflwydd a'r tair blwydd o'd. Pob un ohonyn nhw yn dod nôl. Teulu'r atrodd fyny, ar Danaway. Ac oedd hi'n braf cael rhyw hoi fach gynne i gerdded o gwmpas o maes a cael y cyfle i fynd lan i weld le mae'r ceffyle'n cael ei cadw. A ti'n gweld wedyn ni y daith maen nhw'n neud o y stable lawr mewn i'r cylch casglu cyn dod i'r Prif Gylch. Ie, maen nhw'n dod lawr y cylch, i'r cylch. A'r het i ffwrdd? Mae'r het i ffwrdd ydi. Aled y steward, dwi'n meddwl mae'r ebol blwydd Llamorlais sy'n mynd â hi, Christian Harris. Nath John Kirk y beirniad ddim har yn biti bore yma. A mae yna benderfyniad wedi dod ac i ni wedi gweld pencampwr y stoc ifanc gyda'r adran dy, y cobiau Cymreig. Ie, yn mynd ar bencampwriaeth y stoc ifanc teulu Charman, Geler, Tywysoges Cymru o ochrau Aberystwyth, ond yn cael ei berchen gan deulu Charman. Felly yn mynd nôl i ochrau Aberystwyth. Wel, gynta. Brydfa Geler, Wela Wendy Lloyd, sydd wedi magu'r ceffyl yma, ond cael ei berchen gan deulu Charman erbyn hyn. Ar gil bencampwriaeth? Ie, dwi'n meddwl mae'r ebol blwydd, Mark Swiston, Llanmorlais Temptation, o'r gwyr, Christian Harris yn arddangos. Felly, yr eboles dwy flwydd yn mynd ar bencampwriaeth a'r ebol blwydd y gil bencampwriaeth. Beth wyt ti'n credu ath ar llygad John Kirk gyda'r eboles ddath i'r brig? Felly mae'r eboles yma, yr eboles Geler, mae hi yn sicr yn dal llygad. Mae thad ei Spartacus wedi ennill yma yn y gorffennol ar fam Geler Lotti, felly mae'r gwad yma wedi cael ei brofi droion a throion yn y cylch yma ac wedi dod i'r brig yn aml iawn. Mae'n eboles sy'n dangos ei hunan yn dda iawn. Mae'r ddau yma yn debyg iawn o ran i golwg. Maen nhw'n benychel iawn yn dyn nhw. Digwydd bod yr un lliw, ond dyw hynny ddim yn cael dim ymhariaeth ar y beirniadu wrth gwrs. So mae'r eboles yma yn eboles sy'n dal llygad. Mae'n Gymraeg iawn ac yn draddodiadol yn ei golwg. Yndi, ti'n gweld wrth y pen yn dweud. Felly llon gyfarchedau mowr iawn i deulu'r Charman a Geler Tywysoges Cymru yn ennill pencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r cobiau Cymreig. Gael diolch i'r beirniad am ei waith, and thank the judge for his work this morning, to the stewards, and the members of the pony club who are also assisting in the main ring. Diolch yn fawr iawn i am y gwaith. Dyn ni'n edrych ymlaen nawr ar gyfer Mori.
Lle fu nerfe bellach magorfoledd a geler tywysoges Cymru yn cipio y wobr gynta heddi. Newyddion gwych i deulu y Chaman a'r ferchog. So we look forward to seeing you tomorrow for the judging of the senior classes. Mi fydd y beirniadu cychwyn eto bore fory am 8 o'r gloch. Ac felly byddwn ni'n edrych ymlaen i weld pawb yn ôl y fory. Na chi o'r sydd wedi bod wrthi ers 8 o'r gloch bore yma yn y canol yn edrych yn hynod o smart. Stuart Morgan o'r Gwyr, ochre Abertawe, yn beirniadu yr adran ec a wedi cyrraedd y lan bron y bod wrth edrych ar bencampwriaeth y Merlod Cymreig Tape Cob. A dyma ni y stoc ifanc. Cyfle i bob un ohonyn nhw sydd wedi dod yn gynta ac yn ail ym mhob un o'r dosbarthiadau i ddod nôl i gystadlu yn erbyn ei gilydd ar gyfer y bencampwriaeth. Ac Owen, mae pob un gwobr wyt ti'n dderbyn, wyt ti'n dringo'r ysgol fel petai, yn dwyt ti, a mae rai bod hwnna yn neud rhywbeth i'r frydfa ei hunan o ran yr enw? Mae hynny'n sicr wir. A gyda'r cystadlu, wyt ti'n sôn am fyny'r ladder, mae gyda ti dosbarthiadau'r soc ifanc heddi, fyddan nhw wedyn yn dod nôl ddydd Iau i gystadlu am y brif bencampwriaeth. Lle Stuart Morgan yn cael cipolwg ola nawr wrth fynd lawr y linell. Ac oedd David yn gweud gynne bod Stuart, wyt ti'n gallu darllen i feddwl e bron, mae'n eitha agored fel mae'n dimlo ar ei wyneb. Fi'n credu bod hwnna'n wir i ni'n gweld ambell i edrychiad ar ei wyneb. Mae'r het yn cael ei diosg. Mae'n chwarae. Chwarae gyda ni'n diwe. Ond i le ti'n credu eitha hi? Mae'n anodd iawn dweud. Ni'r hedl bant Owen. Stan fi ddim clem i fod yn osti. Tria. Dim syniad. Lawr y gwylod. Lle dyma ni. Geithon ni'r ateb wrth Stuart. Do'n wir, dwi'n meddwl mae Nelson Fuller, Matsfield Legacy yw'r ebol 2 flwydd yma. A wedyn yr ebol blwydd wedyn yn mynd ar gil bencampwriaeth eiddo Kelly a Scott Gibbons, Glynwyn Austin Powers. A mae'n bwysig tanlinellu bod y gil wobr yn bwysig hefyd yn dywe ac yn... Bydde ti'n gweud bod dod yn gynta ac yn ail yn y bencampwriaeth yn ychwanegu at y diddordeb yn y bryd a'r brydfa arbennig? Ydy, mae ennill yn y sioefer yn hun, mae hyd yn oed y dosbarth yn dda i enw dy frydfa di, ond mae'n mynd ar bencampwriaeth neu'r gil bencampwriaeth yn adio at hynny wedyn eto, ond mae bob un o'r rhain yn enillwyr ac yn heiddiannol iawn o hynny hefyd. Wyt ti'n gallu gweld y patrwm pam bydde Stuart wedi dewis Matsfield Legacy sydd o'n blaen i fan hyn fel y pencampwr? Ie, mae di mynd am debydd y cryf ydyn ni'n dweud, ond ar yr un pryd mae'r ansawdd y poni na yn amlwg iawn ynddyn nhw hefyd. Ond diwrnod yr ebolion gwrw yw i eleni gyda'r adran ec. Gyda Matsfield Legacy, eiddo Nelson Fuller a Glynwyn Austin Powers, Kelly Gibbons yn mynd ar gil bencampwriaeth. A rhannu gwen, a rhannu gair bach.
Mae'r holl waith paratoi a'r ymdrech wedi talu ar ei ganfed, a Matsfield Legacy yn sicrhau y wobr gynta yn y Prif Gylch heddi. Dyma ni, enillydd y stoc ifanc y bencampwriaeth Merlod Cymreig Tape Cob yn mynd i'r ebol dyflwydd. 562 Glynwyr Austin Powers, property of Kelly Gibbons. Rwy'n cymeradwyr i enillydd y pencampwriaeth yn yr adran ac bydd 6-2 Matsfield Legacy eiddo i Nelson Fuller ac yn y Cil Wobr 5-2 Glynwyr Austin Powers eiddo i Kelly Gibbons. And thank you very much to Stuart Morgan on the gallows competition in Section C's this morning. Hope you have a lovely morning with the lovely services put forward. Diolch yn fawr iawn i Stuart Morgan o'r Bwyr am beirniadu yn adran bore yma. Rwy'n wedi cael bore Preselis yn beirniadu. We'll be returning with the Welsh Section C's on Thursday with the senior classes. Ni'n dychwelyd nôl i'r adran bore dyddiau gyda dosbarthiau cysur amlwg. Okay, we now move on to the light trade turnout. This is the first of the driving competitions today. We're mynd ymlaen nawr i'r ymddangosiad masnach ysgafn. And in the middle of the ring, we have our judge, Mr. Richard Lamy, all the way from Perth in Scotland. He's been judging for 40 years. He was the former British Driving Society Vice Chairman, Chairman, finance person, and he actually was leading a team of Getterlanders last week in Woburn, where he said he got very, very wet. He's also the international board member for the Atage. So we welcome Richard Lamy to be with us. He's 40 years of experience of driving, so he's the man we need. And also alongside him, supporting him, is Archie Edwards. Archie plays the coaching horn, and he's been doing that for 9 years. So he will summon to the drivers of the vehicles which way they need to do. With Archie Edwards yn cysawu i'r chwarae'r corn, yn ganol y cae, yr hyfforddi ac y dweud o'r gyrwyr beth i'w wneud. Now then, they've been prejudged in the horse ring earlier on, and what you've got here is Edwardian and Victorian deliveries. I'm sure many of us have a little white van to take up outside our homes during the week, from Amazon or anything else that sells any to us. But during the time of the Victorians and Edwardian period, you didn't have a little white van, you'd have one of these to deliver your
with horses, a variety of vehicles. And if you look at the vehicles, it gives you a good idea of what use they have. There are some four-wheel vehicles with general dealers, customers, so basically they will be just delivering fresh fruit, corn, or other things. And then you have some of the speedsters then, where they want to deliver fresh materials to your home. And you can see from these carts going around, these vehicles going around, there will be somebody delivering milk, possibly a butcher, or someone delivering fish. So, daily delivered. There's also a variety of horses here. These are traditional driving horses. You have, I'm sure you can pick out some Welsh cob type horses, and you also probably look at some coloured cob type horses. But I also can see outside there hackney. I wonder if you can decide which is the coloured cobs, which are the Welsh cobs, which are the hackneys, and also which are the smaller Welsh cobs on display. And that can be shown by the action. Now when you ask me, how does this horse pull the carriage? You notice around his neck it has a harness that's traditionally made from leather, stuffed with straw with metal palings running from it. From that collar, strips of leather run down the side of the horse attached with it. And when the driver of the horse says move forward, the horse pulls into the collar and then pulls the vehicle along. Okay, now we've got going. How do we stop the vehicle? If you look behind the horse, they all have straps across the back end. Now what happens is, when the horse gets instruction, it usually sits into those straps and slows the vehicle down. Three things are important with driving: giving commands to the horse. How do you do it? Voice commands are very important. Very soft hands are very important. And also, you can see all drivers have an elevated whip. Now that's traditionally from Holly, and that is stroked along the side of the horse to instruct it, or also to show other road users which direction to go. Now then, Sir Archie Edwards, to the command of the judge, Croeso nôl ato ni i'r Prif Gylch. Mae'r cystadlu mewn llaw wedi dod i ben am y dydd, ond fel ych chi'n gweld, mae yna olygfa ardderchog o'n blaenau ni fan hyn. Mae wir yn sioe pan ych chi'n dod i eistedd yn y brif eisteddle yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Ac ar hyn o bryd, ni'n edrych ar ymddangosiad masnach ysgafn. A dyma lle ni'n gweld y ceffyle yn tynnu yr gwahanol gerbydau ysgafn ac yn rhyw fath o edrych yn ôl ar yr oes a fi. Y beirniadu'r cystadleuaeth yma, mae Mr Richard Lanny o Southwards Perth. Wrth yn ochr i mae Owen Griffiths, di bod yn gwmni yn ystod y bore, a mae hon yn drawiadol fel dosbarth, ydw i. Ydy, mae'n drawiadol, tu hwnt yn dwi newid cyfri, mae yna 9 yn y dosbarth yma, felly mae'n dosbarth cryf. Mae angen y Prif Gylch i gyd arnyn nhw, oherwydd mae'r cerbydau mae'n cael ei tynnu o amgylch y cylch, a mae'n llenwi'r llygad yn diwe, a fel ti'n sôn, mae'n mynd ati nôl i'r gorffennol, i'r oes a fi, ond braf i gweld y diddordeb yma yn parhau. Mae'n draddodiad yn diwe. A mae'n fuddsoddiad hefyd, meddwl i'r holl waith sy'n mynd mewn, nid yn unig i edrych ar ôl y ceffyle a'i paratoi nhw, ond i gadw y cerbydau yma drwy gydol y flwyddyn a'i paratoi nhw yn barod i gael ei ddangos yn y sioe fawr. Ie, mae hynny'n wir, ond beth sy'n rhaid i gofio hefyd, mae nid yn unig y ceffyl i ni edrych arno fan hyn, i ni edrych ar y cerbyd hefyd, yn ogystal â'r ffordd mae'r pobl wedi gwisgo, sicrhau bod y cerbyd yn ddiogel, bod y cerbyd yn edrych ar ei orau,
A yn ogystal â hynny wedyn bod y ceffyl yn tynnu'r cerbyd hynny yn ddiogel. Felly, dwi'n meddwl cerbyd llath ydy hwn. Malw on Thames ar yr ochr. A'r chyrn llath. Ydy yr oes a fi. Ond na, mae hon yn dipyn o olygfa. Dwi'n meddwl bod yna benderfyniad wedi cael ei gwneud. A mae'r bencampwriaeth wedi cael ei rhoi. Nath e benderfyniad iddo chwim hefyd yn do? Chwim tu hwnt. Bron iddo ddala ni mas hwnna. Mi oedd e mor gloi. A mae'r dosbarthiadau yma yn pwysleisio ar siwt mae'r ceffyl nid yn unig yn ymddangos, ond yn ymddwyn, y perfformiad, a pa mor addas yw e hefyd i dynnu cerbyd ysgafn, i edrych yn ôl pa mor ymarferol bydde fe'i geffyl. Ie, wyt ti'n edrych ar y pictiwr yn gyfan gyda'r gysylltiaeth yma. Wyt ti'n edrych ar y cerbyd fel nes i sôn, y ceffyl, sicrhau bod y ceffyl yn ddigon cryf i dynnu'r cerbyd hefyd, a bod popeth yn ei le, a popeth yn ddiogel. Y gwir yma, a blodyn hyd yn oed ar ei siaced. Yr manylion a'r cyffyrddiadau bach yna yn neud cymaint o wahaniaeth. A wy'n gwybod bod y beirniad, sef Mr Richard Lanny, fydd e'n edrych am geffyl neu poni, bydde yn gallu sicrhau i fod yn iawn ar gyfer y swydd ac yn addas i dynnu'r cerbyd ysgafn. Meddwl di yr ymdrech sy'n mynd mewn i lanhau y cerbyd hefyd? Ie, wnaethon ni gweld chyrn lath ar un yn gynta, a ti'n gweld y chyrn, dwi'n meddwl mae bras o bosib yw'r chyrn, a mae'n sgleinio, ond dwi'n meddwl mae yna oriau wedi mynd mewn i gael y chyrnau i ddisgleirio fel yna. O edrych ar yr harnes, fi'n credu mai harnes eitha syml a fflaen sydd angen, nid bod i wedi cael ei gorchuddio'n ormodol. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mi oedd na bwrpas i'r cyffel yma, mi oedd na swydd ymherth iddyn nhw, felly nid certi i fynd â pobl i briodasau bydde hyn, ond certi gwaith. Mi fydda'r cerbydau yma'n cael ei defnyddio i dynnu llefrith, i fynd a cig o amgylch hefyd. Ond mae yna enillydd. Give a big round of applause, followed by 207, 206, 201, and the field is one. So which one is the con? Which one is the happy? Felly'r enillydd, C. McDermott, gold top, gyda'r John Henry White yn arddangos y ceffyl gold top. Dwi'n meddwl mai John White sydd yn y cerbyd. A gold top gan gofio y llath yn un hynod o addas. Addas iawn y ceffyl ar cerbyd. A ddiw y ceffyl hefyd yn dwi wair. Ac yn teithio'n hyfryd fel ceffyl hefyd. Ie, mae'n mynd yn ddidor yn dwi, mae'n mynd yn hamddenol, mae'n i weld yn geffyl sydd yn brofiadol iawn, wedi fwy na thebyg yn gyfarwydd iawn a chynulleidfa mawr. A ni wedi gweld fel mae'r ceffyl yma wedi ennill heddi. Edrych yn geffyl dibynadwy lle ti ymddiried yna fe? Ie, mae hynny'n hollol wir a mae'n hamddenol iawn yn dwi yn ei ffordd. Ond pan wyt ti'n tynnu cerbyd i fynd â llefrith, wyt ti eisiau geffyl sy'n ddibynadwy wrth gwrs, yn geffyl sy'n dawel ac yn geffyl fydd yn sicrhau bod y siwrne ni'n diogel. Felly'r ceffyl yma wedyn yn edrych fel hacni fi. Ti'n gweld y symudiad yn wahanol, ti'n gweld y benglin yn uchel iawn.
mae hwn yn nodweddiadol o'r Hackney, ynddo e? Yn sicr, Dark Side Defiance, James Howell yw'r ceffyl yma, eiddo James Howell. Ond y ceffyl Hackney, ceffyl lliw wedyn, gyda ni fan hyn, gyda Bettles ar yr ochr. Felly mae'r pictiwr yn wahanol iawn yn dwy i'r un cynt. Ydy, mae yna amrywiaeth o geffylau yn dos. Ie, a Dallas, eiddo Lisa Ames, di hwn. Gyda Gareth Kelly. This is surely something that many of you A dyna beth sy'n gwneud y dosbarth yma mor amrywiol, yw'r amrywiaeth o geffylau sydd i'w gweld yn tynnu y cerbydau. Yr Hackney fan hyn eto, ti'n credu? Na, dwi'n meddwl mae Hackney yw'r ceffyl yma, mae hwn yn geffyl fwy trwm, wyt ti'n gweld y symudiad cweit yr un fath. Gyda Hackney wyt ti'n gweld y benglin dipyn yn uwch na'r ceffyl yma, wyt ti'n gweld y pen llinyn yn wahanol hefyd, wyt ti'n gweld y pen yn fwy uchel o bosib, ond ie, ni wedi gweld ceffylau trwm, ni wedi gweld y ceffylau lliw, a hefyd cofiau Cymreig yn ogystal â'r Hackney yn gystadlu yn y dosbarth yma. Yna chi Westwick Secret Beauty yn gadael nawr yn eiddo i Chris Bellaby. O'r march Westwick Major a'r gaseg Westwick Secret ac yn ddiweddglo ar arddangosfa hyfryd iawn. Of course, here at the Royal Welsh, we have our displays this afternoon and this evening, which include the Ukrainian Cossacks. I saw them yesterday. Some of you saw those. They were fantastic, and it's great to see them back with us. And then for those who enjoy a little bit of adrenaline, the Bulldog FMX will be with us as well. And we'll also have something slightly different in the ring. We'll be giving the tractors and the machinery an opportunity as we have a parade of the Gold Medal Award winners within the machinery section. Felly digon i'ch dydanu chi, plenty here for you to stay with us in the main ring. The weather is kind, so please do stay with us. But now it gives me great pleasure to see, as you can see, some of the riders have made their way into the ring. It gives me great pleasure to begin with to introduce our judge. Mae'n rhaid pleser mwyaf i fi cael cyflwyno'r beirniad ar gyfer y gystadleuaeth yma. We thank our judge, Katie Downing, who's travelled to be with us from Northampton. In fact, Katie wasn't originally going to be with us, but she has stood in due to Ginny Oakley being unwell. So we are very grateful. Diolch yn fawr iawn to Katie. A croeso cynnes iawn trwy'n gael, croeso Cymreig i chi. A very warm Welsh welcome to you here to the Royal Welsh Show. So Katie tells me earlier that she's probably been on a horse before she could walk. So horses is a way of life for Katie. Couldn't ask for anybody better to be with us. So Katie has always shown the mountain and moorland type of horses and has always ridden side saddle on a native. It all began with Katie, the interest in the side saddle, when she was involved in the native pony display show, the Royal Show. And next to the stand was the Side Saddle Association, and from the next day onwards, she's been riding side saddle. Katie was telling me that... Golygfa gosgeiddig iawn o'n blaen ni nawr yn y Prif Gylch, wrth i ni edrych ar arddangosfa gosgeiddig, ar marchogaeth, ar y cyfrwy unti. Deuddeg yn y dosbarth yma, Owen, ac o'n i'n trafod gynne bod y dosbarthiadau'n llewyrchus nifer wedi dod, nifer mwy na'r disgwyl wedi dod ar y dornod. Ie, os ydych chi'n edrych ar y nifer sydd wedi cofrestru yn y catalog, bosib bod y nifer hynny lawr, ond dwi'n meddwl bod hi'n hollol gywir. Mae'r nifer sydd wedi dod ger bron y beirniad wedyn yn uwch nag arfer. Dwi'n cofio'r gystadleuaeth yma yn y gorffennol. Dwi'n cofio gweld nifer mor fawr a hyn yn y dosbarth yma yn y gorffennol. A maen nhw'n mynd ar cylch i gyd, maen nhw'n cymryd drosto'r cylch i gyd oherwydd y nifer 12 o ti'n gweud sy'n cysadlu. Katie Downing wedyn yw'r beirniad eleni. Felly'r dosbarth y ceffylau gosgeiddig, sef y Concours Dolagons.
A Katie wedi teithio o Loegr, yn byw Northampton, gyda'i gŵr Matt a'i mherch a'i ci. Katie fyny yn y canol yn yr het binc. Yn cael golwg manwl ar y deuddeg sydd wedi dod yma. Felly, beth sy'n neud y cyffyle yma a'r rheini sy'n marchogaeth yn unigryw, bod ti'n gweld y ddwy gos ar yr un ochr, ynddo fe? A felly, dyna sy'n gwneud y gystadleuaeth yma mor unigryw. Ni'n gweld yn y llun nawr rhai ifanc, rhai hŷn. A gyda'r brydiau yma, mae pob bryd, pob lliw a bob llun. I ti'n gweld yn aml y net mewn ffordd o flaen y wyneb, a mae hwnna am reswm ymarferol yn dweud pan nhw allan yn marchogaeth flynydde maith yn ôl, bys hwnnw yn arbed y cler a'r mwd i fynd i wyneb y ferch o fynd marchogaeth y ceffyl. Ia'n wir, a'r unig beth sydd yn gwneud y dosbarth yma yw bod yr edrychiad yn un osgeiddig. Felly mae angen i'r ceffyl yn ogystal ar un sydd yn y cyfrwy edrych yn osgeiddig, a ni edrych ar y pictiwr yn gyfan. Felly mae'n bwysig bod yna harmoni yn perthyn rhwng y ceffyl a'r person. Felly, os yw'r ceffyl yn un bach o bosib, mae'n well bod yna blentyn yn marchogaeth wedyn, fel ni'n gweld gyda rhai o'r cystadleuwyr yma. I ni'n gweld cwbl o blant yn y Prif Gylch gyda'r cyfrwy inti sydd yn arwydd bod na ddyfodol a bod na ddiddordeb yn y math yma farchogaeth. Ie, mae'n gystadleuaeth diddorol yn dywyd, mae'n wahanol iawn i'r dosbarthiadau dan gyfrwy. Mae'r cerddediad yn fwy hamddenol. Wyt ti ddim yn gweld nhw yn mynd ar draws y Prif Gylch ar gyflymder. Mae fel wnaethon ni sôn yn gynharach, yr hyn sy'n gwneud y gystadleuaeth yma yw y ffaith maen nhw'n edrych yn osgeiddig. A ni'n gweld dyn yn y canol gyda corn, yndyn ni? A dwi'n meddwl bod yn canu'r corn pan mae'n gwneud i'r ceffylau wneud sioe unigol. Dyma ni. Edrych yn osgeiddig iawn hefyd. Mae rhaid gweud, plien yn ei het. Mi fydd e hefyd gyda yr ceffylau a'r masnach ysgafn gyda. Y llun mewn gwirionedd sydd yn bwysig fan hyn hefyd, fel o ti'n gweud. Y person sydd yn marchogaeth yn un gyda'r ceffyl, yr wisg, mae pob peth. Ac eto fel y masnach ysgafn, mae yna rhywbeth o edrych yn ôl gyda'r dosbarth yma, dos. Ie, eto, ni'n cael yn taflu nôl i'r gorffennol fel ni'n gweld yn y masnach ysgafn yn gynharach. Gyda'r gystadleuaeth yma, mae'n rhywbeth o'r gorffennol yn diwedd. Dwi'n mynd rhywbeth oedden ni'n gweld yn arferol dyddi yma, ond braf i gweld y traddodiad yn parhau. Mae un sydd yn fwy osgeiddig i chi. So elegance is the key word here. It will be interesting to see how many of you and what your opinions are. Side saddle is becoming increasingly popular. But one of the drawbacks is the shortage of saddles as they have Corn yn cael ei chwarae eto. specific saddles to be able to ride side saddle. It's rather difficult, they tell me. Lly Katie Downing yn edrych ar yr arddangosfa sy'n o'i blaen, wedi cael y cyfle i gerdded, nawr yn mynd at y drot. A mae eisiau cydbwysedd, mae'n siŵr, yn yr adran yma, yn dos, gan gofio siwr wyt ti yn eistedd ar y cyfrwy. Ie, fel ti'n gallu gweld, mae'r cyffylau yma, mae'r rhai sy'n y cyfrwy wedyn, a'r ddwy gos ar yr un ochr, felly wyt ti ddim yn gallu mynd ar gyflymder mawr, felly mae'n bwysig bod y cyffylau yma yn rhai sy'n hamddenol ac yn rhai sydd yn dawel hefyd, neu fel arall fyddi di oddi ar y ceffyl.
Ni'n gweld ambell i blentyn yn marchogaeth hefyd. Ac yn edrych yn gwbl gysurus. Yn wir ydyn. The riders today are wearing the style of Felly, beth wyt ti'n gweld? Ti'n gweld y ddwy gos ar yr un ochr, felly mae yna un gos wedyn yn dala'r person yn y cyfrwy. As you can see, the riders are wearing bowler hats. A collar and tie should be worn also. Felly, ni'n gallu gweld fan hyn, Heledd, y ddwy gos ar yr un ochr. Ni'n gweld un gos yn hongian lawr a'r gos arall wedyn yn dala mlaen i'r cyfrwy. Is a stock and the horse must be ridden in a double rider. The judge now is inviting individual exhibitors forward. I'm sure this is their opportunity to ask a few questions and to look at the rider and the turnout of both the rider and the horse in detail. Edrych ar y cyfrwy, mae'r merched yn marchogaeth arnyn nhw. Mae rhain yn aml iawn yn eitha drud, a nifer ohonyn nhw yn eitha hen o achos ac o achos hynny yn eitha drud yn gallu talu hyd at 2,000 o bunnau am un o'r cyfrwyon. Ie, mae hynny'n hollol wir, a ti'n gweld rhai sy'n y cyfrwy wedyn yn gwisgo beth mae'n galw'n habits. Eto, mae'r gwisgoedd yma'n wisgoedd hen ac yn wisgoedd sydd yn costi dipyn o arian hefyd, felly bosib bod hon yn gystadleuaeth sydd yn un drud iawn i gysadlu ynddo. Ond ar yr un pryd, mae'n gwneud pictiwr arbennig iawn yma yn y Prif Gylch. Mae'n pictiwr unigryw iawn yn diwe. Ac yn wych bod nhw'n agor y Prif Gylch hefyd yn gyfan gwbl fel bod nhw'n cael y lle i ddangos ac yn brofiad arbennig iddyn nhw. Ie, mae hynny'n wir, ond mae rhaid cofio hefyd, mae yna 12 yn y gystadleuaeth yma, felly mae angen y cylch cyfan arnyn nhw oherwydd y nifer sydd ger bron y beirniad. Gyda, ar hyn o bryd, ni'n gweld nhw yn newid ochr y cyfrwy. Ni'n gweld nhw mynd i fyny'r canol ac wedyn dod rownd ffordd arall. Yn y canol wedyn, does na ddim disgwyl i'r rhai mwyaf ifanc wneud hyn, a dyna pam ni'n gweld y ferch ifanc yn y canol. Felly mae dim angen i nhw newid ochr. Cyfle i weld y rhai ifanca yn y dosbarth yn cael tro. Siŵr bod rhain yn trwyddi calonnau pawb sy'n y gynulleidfa. Yn wir, mae ceffyl bach di oedd yn mynd nerth i drad yn oedd fyna gyda'r person ifanc, y ceffyl bach coeswyn a'r ferch ifanc yn y cyfrwy. Katie Downing, sydd yn Katie beirniadu y gystadleuaeth yma, y cyfrwy Inti. Katie i hun. Yn dipyn o berson heini. Di bod yn marchogaeth y cyfrwy Inti ers blynyddoedd lawer. Ond i hun wedi rhedeg 2 fardd yn Owen. 2 hanner Ironman, 1 Ironman llawn, ag yn caru chwaraeon yn ei geiriau hi hun. Mae hwnna'n dipyn o gamp yn diwe. Felly maen nhw'n cael eu tynnu mewn unrhyw order ar y bryd. Ac o'n i'n gweld hefyd gaethon nhw gyfle
i fynd ar draws y Prif Gylch yn do. Felly oedd hynny i weld bod nhw'n gallu cyfeirio'r ceffyl i gyfeiriad arall. Maen nhw'n galw yn change the rain, felly gofyn i'r ceffyl fynd ffordd gwahanol o amgylch y cylch. Dwi'n meddwl mae'r beirniad yn y cylch yw'r un yn y pinc, mae gyda hi clipboard, a bosib bod hi'n rhoi marciau lawr i bob un o'r ceffylau yma. Yn y pinc gyda'r het wen. Gyda'r clipboard yn ei llaw. Felly dyma ni, yn yr het binc a'r siaced glas tywyll. Dyna chi y beirniad. Yn beirniadu y cyfrwy inti Katie Downing. Mae hon yn gyfle arbennig eto i ni gael ein hatgoffa o'r gwahanol geffylau a'r heini sy'n marchogaeth i weld. Mae yna rhywbeth annwyl iawn yn weld plentyn. Yn wir. Marchogaeth y cyfrwy inti. Felly ni'n gweld y beirniad wedi gofyn y rhai mwyaf ifanc i gwneud sioe unigol. Bosib bod nhw'n mynd yn fwy araf na fydd y rhai fyddwn ni'n gweld yn y man. Felly mae wedi dethol y rhai ifanca o'r llinell ac yn gofyn i nhw wneud y sioe unigol. Y tri gyda'i gilydd. Felly newid yr ochr yn gwneud y ffigur o feit. Y ceffyl bach di yma mynd nerth i drad yn dweud. Ydyn ni'n sylwi ar y ceffyl yma yn gynharach. Beth sy'n ddiddorol i gweld lliw y ceffyl a lliw y siaced hefyd gyda'r ferch ifanc yma yn plethu'n dda, yn gwneud priodas dda ac yn rhan o'r pictiwr hynny. Ond y ceffyl bach yma wedi cael gwres i drad bore yma ac wedi mynd, wel, welais i'r sylwed. Ond mae hi'n bles iawn. Yn wir. Dyma'r beirniad. Ac o'n i'n sôn bod Katie Downing yn berson hynod y heini di rhedeg sawl marathon, cyflawni Ironman. Ac wedi dechrau marchogaeth, ceffyl a chyfrwy inti blynyddodd lawer yn ôl. A fe nath ei gydio hi yn syth bin, meddai hi. Wedi cael un wers yn y cylch casglu, a dyna ni. Hooked, fel maen nhw'n gweud. Felly ni wedi gweld y rhai ifanca yn gwneud isio unigol. Mi yfynodd hi i nhw'n cael tri, dwi'n meddwl, tri ifanca. Dwi'n meddwl bod ni'n tynnu nhw ymlaen yn unigol nawr. A bys ti'n gweud bod na ddim un ceffyl yn fwy addas nag un arall ar gyfer y math mewn gyfrwy? Na, mae'n dibynnu ar y person, mae'n dibynnu ar y wisg hefyd. Yr hyn sy'n bwysig yn y gysylltiaeth yma yw'r pictiwr, y ffordd mae'n edrych yn dyfe. Mae'n rhaid bod popeth yn plethu a bod y ceffyl yn siwto'r person a'r wisg hefyd. Ti di marchogaeth cyfrwy inti eriod? Na, eriod. So yn draddodiadol i fenywod mae wrth gwrs. Felly, o bosib heledd, welwn ni di y flwyddyn nesaf yn y gysylltiaeth yma. Mae'n taro rhywun yn anoddach. Dwi'n meddwl bod yn rhywbeth gwahanol yn dywe, ond mae fel pob un cysylltiaeth, unwaith wyt ti'n gyfarwydd ag mae'n dod yn normal wedyn yn dywe. Yn ail natur y bron. Dyma ni'r wobr, dwi'n meddwl. Yn cael ei guddio fyny, ond mae rhaid cael y lluniau yn y se. Os mae yna ôl meddwl y tu ôl i'r llun cyflawn yn dose. A'r paratoi fan hyn. Gwych gweld cymaint o gynulleidfa wedi casglu o gwmpas y Prif Gylch hefyd. Mae'r brif eisteddau'n llawn. A'r bryn gyferbyn yn ei fyny hefyd yn llenwi. Ond wrth i ni edrych ymlaen at fori, dydd Mercher, dornod traddodiadol y cobiau, fydd dim lle i symud na fydd. Mae hynny'n hollol wir.
Bori dydd Mercher yn y sioe frenhinol, mae e'n fyd enwog erbyn hyn. Fyddwn ni am ryw 2:00 yn y prynhawn, fydd y cobiau Cymreig y merch yn dod i'r cylch, a fydd llyged y byd ar y cylch hynny, a mi fydd na bob un gwagle o amgylch y cylch wedi lenwi. Yn aml iawn ti'n gweld hi'n 5 rhes, 10 rhes o bosib o amgylch y cylch. Dyna yw'r apel y cobion Cymreig wrth gwrs. Ti'n timlo fe, bod ni dan do fan hyn yn yr eisteddle, wyt ti'n gallu timlo'r egni? Mae'r awyrgylch yn drydanol yn dwy gyda'r cobiau Cymreig, ond wrth gwrs fori mae'r cobiau Cymreig a diwrnod y concos Dolygons yw i heddi, ond y fori fyddwn ni nôl yn y cylch gyda'r mewn llaw gyda'r adronnau Cymreig. Ceffyl tra gwahanol fan hyn. Ie, mae hwn yn edrych fel ceffyl hunter o bosib. Mae'n anodd iawn gweud, neu yn geffyl chwaraeon o ran golwg. Ond mae modd unrhyw geffyl gysadlu yn y gystadleuaeth yma, gyda bod y cyfrwy fel i ni'n gweld ar yr un ochr. Katie Dowing ar y dde, a'r stiwardiad o'i chwmpas hi. Gwneud yn siŵr bod nhw'n cael y nodiadau yn gywir oddi wrthi. Ceffyl llath a chwrw? Felly, ie, y lliw yma, y lliw llath a cwrw, felly os wyt ti'n meddwl am gymysgu llath a chwrw gyda'i gilydd, wyt ti'n dod ar lliw yma. Weithiau mae yna fwy o gwrw, weithiau mae yna fwy o lath, ond byddwn ni'n gweud bod nhw'n gyfartal iawn o ran y ddoi gyda'r lliw yma. Ie, Halls Lake Nimrod fan hyn yn eiddo'i Erin Hornsey. Allan o'r march, Glenside Rising Star a'r gaseg Broad River Balin. A tipyn o wahaniaeth a gwrthgyferbyniad rhwng y wisg a'r ceffyl fan hyn. Ie, i ni'n gweld gyda rhai o'r cyffel eraill, lliw'r ceffyl yn dywyll a'r hefyd lliw y wisg yn dywyll. I ni'n gweld nawr o bosib y tweed, dwi'n meddwl, gyda'r ferch yma, y bryd wedyn i weld yn fryd Cymraeg, felly eto yn canolbwyntio ar y traddodiad Cymreig hynny, ceffyl Cymreig a'r wisg wedyn yn fwy o bosib yn Gymreig yn ei golwg. Mae'n edrych fan hyn fel se'r gos yn uwch. Felly gyda'r symudiad, neu coes yr un sy'n yn y cyfrwy? Ie. Ie, bosib bod ti'n gywir fyna. Ond mae'r ceffyl yma'n edrych fel bryd Cymreig i fi. Felly'r ceffyl yma llafar Ed Sheeran, a dwi'n meddwl wir fwrw William yw'r tad Pabadine Eloise, felly adronec oedd y ceffyl yna eiddo i J. Louise. Katie Downing yn cael gair bach gyda'r stiward. Y stiwardiad yn gadarn drwy gydol yr wythnos. Ac yn neud i gwaith yn arbennig o gadw'r cylch i fynd ag i amser hefyd, achos mae'n rhaid cofio mae'r amserlen yn para drwy'r dydd. Nid dim ond yr cystadlu, ond gyda'r arddangosfeydd yn ystod y prynhawn hefyd. Ie, mae hynny'n hollol wir oherwydd dwi'n meddwl bod fi'n gallu gweld y cwac-pac yn y cylch ymgasglu yn paratoi ddod mewn, yn gystal ar Cossacks hefyd. Felly mae'n bwysig bod nhw'n rhedeg i amser, a dyna yw pwrpas y stiwardiad yw sicrhau bod yr amserlen yn cael ei gadw ato. A rhaid i camol. Mae'n i Champagne Dominator. Geffyl gwahanol eto yn eiddo i Sarah Tendrup. Ie'r ceffyl yma wedyn yn geffyl trwm, yn geffyl traddodiadol. Wyt ti'n gweld y siwrlen neu'r macsen maen nhw'n galw hefyd ar y gos, ar wylod y cos. Wyt ti'n gweld tipyn o flew i'r ceffyl yma, felly'n geffyl fwy traddodiadol trwm yn diwe. Ac mae wedi bod yn bleser gweld pentre cyffyle trwm am y tro cynta yn y sioe frenhinol eleni. Ac ges i'r cyfle i fynd lan y gynne pan o'n i ar rhyw hoifech. Hyfryd iawn. Ac os gewch chi, os na unrhyw un yn gwrando neu'n gwylio nawr, ac i chi yn dod i'r sioe, wir mae werth mynd draw. Mae yna gyfle i ddod wyneb yn wyneb ar cyffyle trwm. Mae dach chi'r Clydesdale, mae dach chi'r cyffyle gwedd, a'r American Belgian hefyd. Diddorol, ie. Ie, yn fath gwahanol o geffyl trwm. A diolch
i lys-genad y Gymdeithas am eleni Rhys Eifion Griffith. Ac mae fe ei hunan wrth gwrs yn magu ceffylau gwedd, ac o achos ni oedd e am rhoi bri mawr ar y bryd arbennig yma sydd mor agos at ei galon ni. A mae wedi llwyddo hefyd o beth ti'n dweud, Heledd. Oherwydd mae'n denu lot o sylw yn diwe y ceffyl trwm lawr wrth gylch y ceffylau. Ydy. Yn ddaearyddol yn hawdd iawn i ddod o hyd iddo fe, y cylch ceffylau ac i'r dde o hwnnw yng nghanol y peiriannau. Felly dwi'n meddwl bod ni wedi gweld y sioe unigol gyda'r ceffylau yma i gyd erbyn hyn. Mae'r beirniad yn gofyn i nhw fynd a gwneud cylch o'i hamgylch chi. Felly ni'n gweld nhw yn ar y dig yn mynd nôl allan. Felly ni wedi cael y sioe unigol wrth i nhw gyd erbyn hyn. Felly neis ar ei fancad ei gilydd. Ie, a dwi'n meddwl bosib adran A ni'n gweld ar y dde gyda'r ferch a'r het biws. Ond wrth gwrs mae yna bob bryd yn y cylch. A dyna sydd yn cyfrannu at y diddordeb mae'n siŵr yn y gystadleuaeth yma yw'r amrywiaeth o geffylau i chi'n gweld. Hwna'n cynyddu'r apel falle? Ie, a mae'n profi hefyd bod modd i unrhyw geffyl gysadlu yn y gystadleuaeth yma gyda bod wyt ti'n marchogaeth ar yr un ochr. Beth fydd yn wych pan byddwn ni yn darganfod pwy sy'n ennill y gystadleuaeth yma yw cyfle i weld nhw yn carlamu o flaen y brif eisteddle. A mae rhaid i fi weid, mae yn drawiadol a wy'n edmygu rhywun sy'n gallu carlamu mewn cyfrwy inti. Mae yna un wedi tynnu mlaen, dwi'n meddwl. Neu tynnu mlaen? Tynnu mlaen ar hyn o bryd. Erin Hornsey, Horslake Nimrod yw'r ceffyl yma. Ond dyw e ddim yn derfynol? Dim eto, ond mi o'n i'n gweld hi'n rhyw hanner dathlu pan gath hi dynnu mlaen. Ond yw'r rhosglymau heb i rhoi allan eto. A beth sy'n ddifyr yw... Neis. A ni wedi gweld tipyn o'r gyfeillgarwch ar cyd-ddathlu yn ystod y deudddydd diwetha. A beth sy'n ddiddorol i weld, y cynta a'r ail, yw'r cyferbyniad rhwng y wisg a lliw'r ceffyl. Does na ddim un lliw yn ymdoddi mewn i'r llall. Na, mae hynny'n wir, a mae'r ddau cynta hefyd yn geffylau mawr hefyd yn dyn nhw. Wel, mae'r 1, 2, 3, 4, 5 cynta yn geffylau mawr, byddwn ni'n dweud. Ond y gwisgoedd yn debyg iawn yn dyn nhw. Ni'n gweld y 5 yma yn gwisgo gwisg tebyg iawn. Dyma ni, yr un sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Dan dimlad wedi ni. Dwi'n meddwl bosib mae Rachel Fawkings sydd yn y cyfrwy. Ond eiddo Erin Hornsey. A Horslake Nimrod, fel wedys ti. Yw'r ceffyl. Allan o'r march, Glenside Rising Star. A'r gaseg Broad Driver Balin. Katie Downing yn amlwg yn bles iawn a'i dewis a'i phenderfyniad. Wel, dyma ni. Mae'r rhosglwm wedi cael ei gosod. A fe fydd na dlws hefyd. Gaethon ni gipolwg sydyn o'r tlws gynne fach. Y tlws ar olygfa. A dyma ni'r tlws. Ni'n gweld y tlws ar y chwith yn cael ei gyflwyno. Dwi ddim yn siŵr bod na ddigon o bocedig ynddi i roi'r tlws hefyd. Mae'n i weld yn stryglo peth gyda'r rhosglymau yn dwi. Wad y teg bod natur y ceffyl yn gweddi'n iawn. Wel, mae'n cael llon llaw o rhosglymau a dyma ni yn cyflwyno y wobr hefyd. Yn dlws werth i weld. Mae e'n olwg urddasol gosgeiddig. Ydy yn wir. A i ni'n gweld y beirniad yn cyflwyno.
Ond fel ti'n sôn, mae'n olygfa unigryw yn dyw yn olygfa ni'n gweld yn aml iawn. Ni'n gweld digon o bobl yn marchogaeth, ond mae'r olygfa yma yn un unigryw. A dwi'n meddwl bod fi wedi gweld dosbarth mor fawr, yn sicr nid yn y sioe frenhinol. A wy'n gwybod bod na gymdeithas gyda y cyfrwy unti yn hyrwyddo ac yn gobeithio bydd na gynnydd yn y datblygu a'r diddordeb mewn marchogaeth cyfrwy unti. Felly fe fydd hyn yn pleisio'n fawr gweld cyment wedi dod yma ar Brynhawn Ddi Mawrth. Ar gil, wobr yn amlwg yn pleisio'r un faint. Ie, yn golygu cyment ar brif bencampwriaeth fydden ni'n dweud. A trydydd gyda ni ar hyn o bryd. Wyt ti di ennill yn y Prif Gylch? Mae rhaid fi feddwl. Fi di ennill yn y sioe frenhinol, ond dwi'n meddwl mae'n y cylch cyffyle oedd hi, rhai blynyddoedd nôl erbyn hyn. Alla ddychmygu bod y timlad yn wefreiddiol? Ie, mae'n deimlad unigryw yn diwedd, ti'n modd. Wel, na sa'n gwybod. Dwi ddim yn person emosiynol fel arfer, ond mae ennill yn y sioe frenhinol yn creu bach o emosiwn, mae rhai gweud. Mae'n bwysig i'r rhain nawr i safri'r foment yn dwi. Wel, ni'n ti gweld bod nhw dan deimlad nhw'r enillwyr yma. Ie, golygfa gosgeiddig iawn yn y Prif Gylch gyda Hallslake Nimrod yn ennill cystadleuaeth y cyfrwy unti. Ac fe ddaw eiliad gyffroes iawn cyn bo hir pan fydd Rachel Hawkins, sydd yn marchogaeth Hallslake Nimrod ar hyn o bryd, yn mynd amdani ac yn gobeithio rhoi sioe o flan y brif eisteddle. Pan fydd Hallslake Nimrod yn torri mewn i garlam. Wedi cipio calon y beirniad ac yn sicrhau y garden goch llon gyfarchiadau mowr iawn i berchenog Hallslake Nimrod ac Erin Hornsey, a bydden ni'n meddwl eithi amdani nawr. Dyma ni y foment fawr. Yn gwneud tipyn y sioe ohoni. Felly Hallslake Nimrod yn carlamu o flan yr eisteddle. Rhaid e dymugu Rachel Hawkins. Mae'n gystadleuaeth boblogedd. Ie. Yndw i? Boblogedd iawn o ran y nifer yn y cylch, ond hefyd... Gyda'r gynulleidfa? Ie, dyna ni'n mynd i weid mae'r eisteddle yn llawn dop, ond mae yn bictiwr yn dywyd, mae hon yn gystadleuaeth sy'n tynnu sylw, mae yn rhywbeth unigryw yn dywyd, a gweld y plant wedyn. O! Dyma ni, ie, ni'n sôn am y plant. A dyna ni, cystadleuaeth y cyfrwy unti yn cloi cystadlaethau y bore a dechrau'r prynhawn yma ar ail ddornod y sioe yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Diolch i ti, Owen, am dy gwmni.
Na, diolch I ti Heledd am dy gwmni hefyd, fel wnaethon ni sôn gyda'r gorau fel arfer. Diolch yn fawr iawn I Tiffe, a fyddwn ni nôl gyda chi yn gwmni ar y we am 5 munud ar hugen wedi 4. Edrych ymlaen yn fawr iawn at eich cwmni bryd hynny.